generate electricity. We are divers. We are pilots. Also, we are mechanics. Sometimes we even have to climb. We are explorers. In times of need, we serve as firefighters too, and we are developers. We, the Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, are responsible for the power system security of the country, which supports all sectors to enhance Thailand's competitiveness on the global stage under the agenda of Global Community's Green World. For 24 hours a day, 7 days a week, and 365 days a year, EGAT generates electricity from various power plants situated in every region across the country according to the potential of fuel sources. Electricity is transmitted via EGAT transmission lines which stretch across the country to electricity distributors and neighbouring countries to promote energy security within the region. EGAT prioritizes clean energy and incorporates energy innovation to increase the proportion of electricity generation from renewable energy. This includes Lam Takong wind power plant combined with hydrogen, as well as the hydro-floating solar hybrid power plant at Sirinthorn Dam, with 15 projects to be developed. By integrating energy storage system and combining technologies, the technologies enhance the main power plants to become digital, flexible, and highly efficient. The Renewable Energy Forecast Centre has been established to help manage integration of renewable energy into the power grid, ensuring a balanced approach in terms of electricity system security, reasonable cost, and environmental friendliness. According to a survey on the quality of electricity services in Thailand by World Bank, EGAT has always exceeded the target. EGAT aligns its organizational capabilities with the country's roadmap to reduce greenhouse gas emissions. With the policy called EGAT Carbon Neutrality, EGAT aims to achieve the goal by 2050 with the Triple S strategy. Sources transformation, increase renewable energy share in the generation mix. Sink co-creation, absorb more carbon by implementing the participatory 1 million Rai reforestation project and using carbon capture, utilization and storage. Support measures mechanism, promote public participation in the efficient use of electricity, along with the Bio-Circular Green Economy project. EGAT has joined in building an electric vehicle ecosystem and providing new opportunities for Thai business owners to drive Thailand towards sustainable transportation. Moreover, the NZ platform has been developed to support business owners in efficient energy management through websites and mobile applications. It provides convenient and rapid access to information, helping to reduce energy costs and enhance competitiveness. However, as the organization must remain competitive, EGAT has conducted related businesses that align with the main mission, including investments in liquefied natural gas, which is an energy of the future. EGAT operates its business under the good governance principles, placing importance on stakeholders with concerns on society, community, and environment for sustainable quality of life for the Thai people. As a business entity, EGAT's international credit rating stands at BBB+, according to Fitch Ratings, which is equivalent to the credit rating of Thailand. As the organization is responsible for Thailand's electricity system security, EGAT puts maximum effort into ensuring the stability of the electricity system to support Thailand at every step to compete on the green global stage. EGAT also actively
actively participates in the sustainable development of the Thai people's quality of life, guided by the motto of EGAT for all. EGAT belongs to everyone and works for everyone, and driven by the vision of innovation power solutions for a better life. EGAT, power for Thai happiness.
ครับแคนาดาครับ USA ครับแล้วก็ทางด้านของมันจะครับไม่ใช่ฮ่องกงไชน่าหรือเปล่านะครับนี่ครับแคนาดาครับกับ USA ครับเป็นแคนาดาครับในเรือลำหมายเลข2ครับที่กำลังนำอยู่ขณะนี้นะครับคือทางด้านของแคนาดาครับไกลสายตาท่านผู้ชมสุดครับในหมายเลข5นั่นคือด้านของ USA ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเป็นการขับเคี่ยวกันครับในประเภทนี้ครับ Standard Boat ครับระหว่างด้านของทีมแคนาดาแล้วก็ทีม USA หมายเลข2แคนาดาหมายเลข5 USA เป็นแคนาดา USA แคนาดา USA แคนาดาเข้าเป็นอันดับที่1ครับตามด้วย USA ครับอันดับที่2และออสเตรเลียอันดับที่3ครับตามด้วยฮ่องกงไชน่าแล้วก็ Chinese Taipei ครับต้องบอกว่ายังมีโอกาสนะครับพบว่าเขาได้พายอีกครับในรอบต่อไปครับหรืออาจจะเป็นรอบรีฟิชาร์ดครับต้องติดตามชมติดตามเชียร์ท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับแน่นอนครับจากสายตาครับอันดับที่1ครับของรายการนี้ Standard Boat ครับ Senior C Open ครับในระยะ500 เมตรนะครับท่านผู้ชมครับว่าในรายการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับชมครับเพิ่งผ่านพ้นไปครับในประเภทของซีเนียร์ซีครับต้องมีรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับหรืออายุเกิน60 ปีครับถึงจะบรรจุฝีพายนี้อยู่ในเรือนี้ได้ครับในประเภทโอเพ่นด้วยนะโอเพ่นก็คือจะมีชายหรือหญิงก็ได้ครับที่อยู่ในลำเรือครับก็ผ่านพ้นไปครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับที่พาตัวเองครับก็ต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับในรอบต่อไปครับทางแคนาดาครับจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือ USA ครับจะพาเด้งแซงแคนาดาครับมาดูครับในประเภทของ Standard Boat ครับอายุไม่เกิน18 ปีครับหญิงก็เป็นการพบกันครับของเรียกว่า3 มหาอำนาจแห่งเรือยาวมังกรครับก็ทางด้านของออสเตรเลียครับ USA ครับแล้วก็แคนาดาครับออสเตรเลียอยู่ในเรือหมายเลข2ครับแคนาดาอยู่เรือหมายเลข3และ USA ครับอยู่ในหมายเลข4ท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับ Good morning, everyone. Thank you for coming to the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023, and especially thank you to all of those at home online who are watching and cheering on. I know we have a lot of parents watching from abroad for this next race, which is the standard 500-meter U18 women's race. We're going to have in this race in lane number 2, Australia, the Aussies. There's a lot of fans here, but a lot of fans at home. Lane 3 is Canada, and lane number 4 is the United States. And just so you guys know up here, we are getting the pleasure of seeing all the Paradragon athletes gather down in the medal area. So if you are taking pictures or stretching in that area, go ahead and please step away. But so we can see the standard boats getting ready to head out to the starting line. Big shout out. I know Cam Ely's father, Ryan Ely, is watching as well as all our family members.
This race should be starting pretty soon. So thank you again for checking in. ครับผมท่านผู้ชมครับก็อีกสักครู่หนึ่งครับประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายระยะ500 เมตรครับในประเภทนี้ครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับท่านผู้ชมครับเป็นหญิงล้วนครับในเป็นการพายในรอบที่1นะครับท่านผู้ชมครับ So today is the last day of racing here in Thailand, and the athletes, this is definitely a day that they have trained for, but this is a mental day. Everybody's is exhausted. The heat has gotten to everyone, the new foods, the excitement of touring around, but they are not going to let that take away from all the practice and all the weight training and all of the year-long practices that they've done to get to this final world stage. Right now we see the women U18 from Australia putting their dragon head right in the gate. That orange metal thing is a gate in which the dragon head is going to tap in, and this gives an equal start to all the races. Oh, there is my daughter, Cam Ely, sitting in the stroke seat right next to Angeli Salazar of LA County Dragon Boat. It looks like the starter is getting them ready. Even the camera work's a little shaky because they're a little nervous. I'm feeling the nervousness right now as all 3 boats of this U18 500 is sitting on the starting line. They look like they are in position. This first stroke is going to be what matters. These teams practice this first stroke all day long, every day at practice, and off they go. I'm going to be rooting for Team USA, but right now Team USA, Canada, and Australia are right out of the gates all together. They are working on their starts. They're taking their rates up right now. You can see it looks like Canada's rate is actually a little higher than the USA, but this is a long race. This is 500 meters, so we're going to see a different strategy than what we saw yesterday. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ครับผมอาจารย์ปริ้นครับโรภูมิปุรณวิทย์นะครับผู้บรรยายทางภาคภาษาไทยครับทางช่องทางออนไลน์ครับก็อยู่กับทางของคุณลิซ่าอีรี่ครับผู้บรรยายรับเชิญพิเศษครับจาก USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ทางด้านอีกท่านนึงครับคุณอีวานพันเซลครับผมจากเซาท์แอฟริกาครับก็อยู่กับผมด้วยครับแล้วก็ทางด้านสาวเอนจิเนียริ่งครับทางดีเจฤทธิ์ครับชวริตนักเบสครับแล้วก็ทีมภาครุ่นใหญ่ครับคุณพี่อภิชิตศรีชาติครับทีมภาคตัวตึงครับจากสมาคมกีฬาเรือพายครับท่านผู้ชมครับมาดูการแข่งขันประเภทนี้ครับอายุไม่เกิน18 ปีครับระหว่าง3ทีมยักษ์ใหญ่ครับสหรัฐอเมริกาครับจับจ้องอยู่ครับแล้วก็ทางด้านของหมายเลข3นั่นคือด้านของแคนาดาครับสหรัฐอเมริกาอยู่ในเรือลำหมายเลข4ครับและก็ที่ตามมาติดครับคือเรือสีเหลืองครับจากออสเตรเลียท่านผู้ชมครับมาดูครับUSA is right in there. They're in the body of the race. They're getting ready to hit that 200-meter mark, and this is where teams need to strategize if they are going to take a stab at their finish strokes and take these rates up. These girls are racing as hard as they can. They're coming right in front of the crowd. We're hearing USA. We're hearing Canada. Right now, it looks like on screen from that overhead that USA has a slight edge, but it's not enough to call this race. I am rooting for USA, being a mom of that paddler right there. So go Team USA, but Canada is right there. USA in lane number 4. We've got Canada right there, and Australia is not going to give up. It is nose to nose. That angle looks like USA has the edge, but I am looking straight across from them, and they are dead even. ต้องบอกครับในรายการนี้ครับ USA Canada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  Canada USA โอ้โห We are going to have to wait for that และออสเตรเลียครับ finish, but it did look like USA, Canada, Australia to me, but let's wait for those official results, and you can see they are exhausted. They just gave everything they had, and there you have it, a huge applause from the crowd, huge applause, I know at home of every parent and family member watching. Shout out to USA, great race from Canada, and Australia right there in it. I cannot wait to see what these girls give for round number 2. Congratulations. โอเคครับก็ต้องอย่างที่คุณลิซ่าได้แนะนำพวกเราเลยนะครับว่าเนี่ยส่งกำลังใจเนี่ยไปถึงคนทางบ้านด้วยนะไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านครับว่าเนี่ยลูกหลานเขาได้มาทำสิ่งที่ดีครับ
ได้แสดงเห็นถึงความตั้งใจในการฝึกซ้อมครับบอกการพายเรือให้สม่ำเสมอครับการพายเรือให้แข็งแรงครับและการพายเรือให้เป็นทีมอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับต้องอาศัยการฝึกซ้อมอย่างเป็นเวลายาวนานต้องอาศัยการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงนะท่านผู้ชมครับนี่คือภาพรีเพลย์ครับของสักครู่นี้ครับก็เป็นทางด้านของอเมริกาครับที่เร่งแรงแซงหมายเลข3ครับทางด้านของแคนาดาครับในสูสีเลยครับอเมริกาแคนาดาอเมริกาแคนาดาและเป็นทางของ USA ครับอเมริกาครับพาเร่งเข้าไปครับตามมาด้วยของนี่เลยครับเรือลำหมายเลข4ครับฝีพายสาว18 ปีครับจากอเมริกาครับก็ต้องบอกว่าสนุกครับในรายการนี้ครับถัดจากรายการที่เป็นเรือใหญ่เรือยาวจะเป็นเรือเล็ก10ฝีพายบ้างนะครับผมออกมาแล้วครับเรือเล็ก10ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับในประเภทนี้วันนี้ครับเราทำการแข่งในระยะ500 เมตรนะทุกคนนะเมื่อวานครับอาจจะเป็นเร่งเร็วแรงแซงบิดหนีครับในระยะ200 เมตรแต่นี่คือระยะ500 เมตรครับทุกผู้ชมครับ Right now, we're looking at the small men's boat. This is the team from Australia. They have started this race, and right now, Australia is looking extremely strong. They've got a really great pace. They've settled into their race rate, and now they are just trying to chase the rest of the boats down the race course. ก็ต้องมาดูครับว่าในระยะนี้จะเป็นใครครับเพราะมาด้วยกัน4 ลู่ 4 ลำ 4 ชาตินะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้ครับในหมายเลข3และหมายเลข4ครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาและก็ USA นะครับแคนาดาครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินเข้มครับส่วน USA ครับอยู่ในลู่ลำที่4ครับผมต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับส่วนอีก2 ลำที่ประกบข้างมาครับลำสีขาวไกลสลาท่านผู้ชมนั่นคือยูเครนครับและลำสีเหลืองนั่นคือออสเตรเลียท่านผู้ชมครับAnd it looks like there is our home team Thailand who is ขอไปครับเป็นทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับอยู่ในลู่ที่4ครับท่านผู้ชมครับAnd Thailand is taking the lead right here. They have been strong this entire event in this race, but you can see the team dressed in black, China wanting to overtake them. They don't want to give up this race, but Thailand is saying, no way, this is our race. Right now from the overhead shot, it looks like China has taken a brief lead over Thailand, but there is about 150 meters left of this race. These teams will start putting on their finish, and we will see what they have to get to the finish line. But right now it is neck and neck, nose to nose between Thailand and China. Thailand and China. Thailand and China. Thailand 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 China. และเป็นทางด้านทีมชาติไทยครับกำลังเร่งแรงแซงทีมจีนครับตอนนี้ทีมจีนจะแซงจีนจะแซงไชน่าจะแซงไชน่าจะแซงไชน่าแซงไทยไปแล้วท่านผู้ชมครับ China is going crazy out in the crowds as they took that by maybe one nose to Thailand and followed by Ukraine, and the Aussies are going to come up and finish the race. Just like the race before, we were going to wait for that official result, and there you have it. China did take it. I'm sure the judges were looking at a quick photo finish. แล้วก็ต้องบอกว่าในประเภทนี้ครับ small boat ครับ10 ฝีพายในระยะ500 เมตรที่ชิงชัยกันครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีโอเพ่นครับเป็นการพายรอบแรกนะท่านผู้ชมนะเป็นหน้าของทีมชาติจีนครับทำคะแนนได้ดีกว่าทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยมาเป็นอันดับ2ครับท่านผู้ชมครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์ครับและอันดับ3ตามมาด้วยยูเคส่วนอันดับ4คือออสเตรเลียท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับยังพายกันต่อให้เราเห็นอีก2 รอบนะครับในช่วงสายแล้วก็ช่วงบ่ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับติดตามชมติดตามเชียร์ครับลูกหลานทีมชาติไทยครับผมให้กำลังใจพวกเขาด้วยครับเรียกว่าโอ้โหเจอกระดูกชิ้นโตเลยครับในช่วง10 เมตรสุดท้ายครับแม่จริงๆเลยฮะเป็นทางด้านของไชน่าครับที่เร่งแรงแซงทีมชาติไทยครับ There is a replay of the last race we saw, and if you really look at how these paddlers are in sync, it's all about getting that paddle in the water at the same time, releasing it out of the water, and figuring out what the strategy is at the finish. It looks like Thailand actually kept their stroke a little bit longer than China, who was really amping up to take over Thailand at the end of that race by just a nose. These racers will have 2 more races for the rest of the day, and we will find out who gets the gold. Our next race coming up is U24 Women's Standard Boat 500. There'll be 20 paddlers in each of these. It does look like Team USA is going to be in lane 2. I apologize. They will be in lane 3. Australia is going to be in lane 2. Canada in lane 4. India in lane 5.
ครับผมก็ในรายการต่อไปครับเข้าสู่จุดสตาร์ทและปล่อยตัวมานะครับในประเภทของ Standard Boat ครับในรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีครับเป็นประเภทหญิงล้วนนะท่านผู้ชมนะมาดูครับว่า 24 ปีหญิงล้วนครับจะเป็นใครครับในรายการนี้ได้พาตัวเองเข้าที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับเพราะนี่คือรอบของ Time Race ครับหรือการจัดลำดับเวลาครับและสำคัญครับนี่คือการพายรอบแรกในเช้านี้นะครับมาดูครับท่านผู้ชมThis is a huge race. These ladies have been racing each other all week, and it has been Canada, USA taking the top 2 spots in most of the races, and USA wants to beat out Canada. They are, after their start, they're getting their rates together, and there is India who is saying, we are going to get a medal today. So all of these ladies racing down that 500-meter course.ใช่ครับก็ต้องจับตาดูครับท่านผู้ชมครับถ้าให้ผมแนะนำครับจับตาดูในลูกกลางครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับแคนาดาครับเพราะในรายการที่แล้วครับในระยะ200เมตรครับประเภท Standard Boat อายุไม่เกิน24ปีนะครับผมทีมแคนาดาครับคว้าเหรียญทองในรายการนี้ครับนี่ครับน้องหมวกแดง USA ก็มาครับงานนี้ครับต้องมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นใครครับแคนาดาอยู่เรือหมายเลข4ครับส่วน USA ครับอยู่เรือหมายเลข3ครับผม There are the ladies, U24 of the USA. These racers are hit just past that 200-meter mark where mentally they are trying to finish this race with their brains. Their bodies are exhausted. They're feeling the lactic acid in their legs. This becomes a total mental game as that drummer does everything she can do to inspire them. Right now, it's USA and Canada right in the lead, battling it out to the finish line. It looks like Canada has a slight edge over the USA, but there are still plenty of strokes to figure out who is going to take this finish line. ต้องบอกครับท่านผู้ชมครับถ้าระยะใกล้ๆอย่างนี้ครับ500เมตร200เมตรประมาท USA ไม่ได้ครับแคนาดา USA USA is coming through USA แคนาดา USA แคนาดา USA takes second. เลียรี It looks like Canada USA. It's again a อย่าเพิ่ง very เชื่อ close สายตาพวก race. เราครับท่านผู้ชมครับดูผลอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับโอ้โหครับเพราะเมื่อกี้ครับผมกำลังบรรยายไปว่าทางด้านแคนาดาต้องระวัง USA นะเพราะ USA เนี่ยระยะ500กับระยะ200เนี่ย USA เนี่ยทำสถิติและทำรางวัลได้ดีกว่าครับ Yeah, Canada did take that one. We're having a lot of fun here in the booth watching these races as they are neck and neck. But Canada did take a slight edge over the U.S., Australia, and then India. You can see less than a second separating first place and second place. Here they go off the start line again up on the screen. All our spectators actually have big screens around so they can go ahead and watch the replay. This is U24 women. They just finished the race. Canada looking extremely strong off the start. They took the lead early on, and then USA got into their rhythm, but it just was a second shy of beating Canada in this last race. ครับผมก็ทางคุณลิซ่าครับก็พูดถึงว่า US ทางนั้นแคนาดาครับต้องระวัง USA ให้ดีนะครับเพราะ USA ครับมีน้องหมวกแดงไม่ใช่หรอกครับ USA ครับต้องบอกในระยะที่สปีดสปินเนี่ยเขาทำพละกำลังกันมาเขาทำpractice การฝึกซ้อมกันมาค่อนข้างดีครับผมระยะไกลครับถ้าเป็นระยะ 2,000 หรือว่าระยะ 1,000 เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแคนาดานี่คือตัวตึงครับสายแข็งจริงครับแต่ถ้าเกิดเป็นระยะใกล้ครับ500-200 เมตรครับก็ต้องบอกว่า USA ครับมีโอกาสที่จะแรงแซงแคนาดาครับNext up, heading up to the starting line is our standard boat U24 Open 500. This is going to be a race of 6 boats with lane 1, Hong Kong, China, lane 2, Thailand. In lane 3, we have the Philippines, lane 4, Iran, lane 5 is China, and lane 6 will be India. This should be another great race. It's going to be round 1, 500 meters, U24 Open at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships, and our paddlers will be on the lane in just a few seconds. ครับผมก็มาดูครับในรายการนี้ครับสำหรับ10ฝีพายครับ Small Boat ในระยะ500เมตรครับในรุ่นอายุไม่เกิน24ปี Open นะครับในรอบนี้ครับเป็นการรอบที่1ครับเป็นการพายแบบ Time Race ครับก็ใน
หมายเลข 1ครับฮ่องกงไชน่าหมายเลข 2ทีมชาติไทยหมายเลข 3ฟิลิปปินส์หมายเลข 4อิหร่านและหมายเลข 5ครับทีมชาติจีนปิดท้ายหมายเลข 6รายการนี้ด้วยอินเดียครับท่านผู้ชมครับก็ต้องจับตาดูครับในทางด้านของจีนครับแล้วก็ทีมชาติไทยครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ต้องดูครับประมาทไม่ได้คือฟิลิปปินส์ครับต้องบอกว่าในระยะ200 เมตรที่ผ่านมาครับก็เป็นทีมชาติไชน่าครับหรือจีนเนี่ยแหละครับที่คว้าเหรียญเงินมาครับในรายการเดียวกันนี้ครับผมแต่ในระยะ200 เมตรนะครับแล้วก็ส่วนทีมชาติไทยครับได้เหรียญทองแดงครับในระยะ200 เมตรในรายการเดียวกันนี้เช่นเดียวกันครับมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับในวันนี้ครับผมทีมชาติไทยครับปะทะทีมชาติไชน่าหรือจีนครับแต่ตรงกลางที่แทรกเข้ามาคือทางด้านของฟิลิปปินส์ครับเพราะฟิลิปปินส์นี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดในระดับโลกเนี่ยคือม้ามืดครับแต่ถ้าในระดับเอเชียบ้านเราเป็นทีมที่น่าจับตามองและต้องระวังครับผม Under 24 heats 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023 the paddlers ready on the line on screen Philippines in lane 3 Iran looking comfortable on the boat there and China ready to start. All the paddlers now ready to go. And off they go. China off to a very good start, so is Thailand and Iran. They are taking their rates as high as they can right now, if that is their strategy. You can see India right there just trying to get their boat in sync after getting a couple pushes to get their boat going. And now China with an extremely high rate that they're known for, putting their full body into every stroke. And now we're starting to see that they're actually starting to settle into their race pace. Yeah, we have seen that the Asian crews have a slightly higher stroke rate than the European crews, which is just all part of the paddling technique and the strategies that they use. And of course, the 500 meter, you're trying to get that boats up to speed as soon as possible, and then you have to settle into a pace that you can keep for the 500 meters. And then at the last sprint, you can do, like you said, Lindsay, that little kick across the finish line. Absolutely. All these countries have different strategies, and it does depend on the weight of your boat, the height of your boat. The main thing is to get those paddles going in at the same time. But you can see right there that Hong Kong, China is using kind of a big body and throwing it, just like China. They're hinging at the hips, where other teams you'll see a rotation, trying to get big body, keeping the paddle in the water longer. But we're right at that 200-meter mark, where this becomes, again, that mental race. Who can finish strong? Right now, Thailand has the edge over lane 1, Hong Kong, China, and China on the outside is coming in strong. Yeah, at this point, everybody is burning, all the muscles are burning, and it's painful, but it's all about who gets there first. So who's going to dig the deepest and who's going to get across that finish line? We can see that China and Thailand fighting it out on the far side with Iran. China, Iran, and Thailand. ต้องมาดูครับหมายเลข 5 ครับจากไชน่าครับหมายเลข 4 จากอิหร่านครับและหมายเลข 2 จากทีมชาติไทยครับไชน่าอิหร่านไทยแลนด์ไชน่าอิหร่านไทยแลนด์ไชน่าอิหร่านไทยแลนด์ครับผม So China first, Iran came in second, and then Thailand on third. Hong Kong, Philippines closing it up, and on the far side we've got India coming to the line. โอ้ต้องบอกครับท่านผู้ชมครับมังกรแห่งผืนทะเลทรายเตหะรานครับน่าจับตาดูครับเพราะเรียกว่าพายแรงครับเบียดบี้มากับทางด้านของมังกรต้นตำรับจากจีนเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับมังกรแห่งสยามครับเข้ามาเป็นอันดับที่3ครับแต่นี่คือรอบไทม์เลสนะครับเรายังมีวัดอีก2รอบครับในโอกาสถัดไปนี้ครับผมต้องดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะทำสถิติหรือทำอันดับได้ดีขึ้นหรือเปล่าครับเพื่อที่จะลุ้นเหรียญรางวัลครับนี่ก็สามารถลุ้นทองแดงได้แล้วนะแต่ต้องรักษาไว้ครับแต่มีโอกาสไหมครับที่จะนี่ครับพายมาแบบแรงแซงเบียดของทางด้านของทีมชาติจีนครับนั่นคือทางด้านของทีมชาติอิหร่านครับมังกรผืนทรายจากเตหะรานครับ It looks like our next race has already started down the race course, and it looks like we have Australia in the outside lane right there.
coming through strong. And then I believe we have Team USA and Canada. Team Canada coming up in on the lane 4 and then USA in lane 3 and then Australia on the far side. This is a 500-meter race, U24, and it's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We've got USA and Canada fighting hard as they seem to be pushing past the Australian team at the moment, and Canada leading. And there is Team USA coming on strong. Again, this is that body of the race, so every team has a different strategy, so don't count them out. Actually, you can see Team USA is starting to move forward. They're taking one bench at a time. This is a great motivating factor because when you're in that boat and you are overtaking a bench one at a time, you start to get confident and you never know how you're going to finish that race. You just keep moving right through that boat, and Team Canada knows they're coming, so they are giving everything they have. This is going to be another great tight race. Here comes Team USA, ready to take over Team Canada. Canada in lane 4, Team USA in lane 3. They are going head to head. Here comes USA starting their finish. You can see the stroke rate starting to go up. Here we go. Then it's the USA team with the momentum as they come push forward on the Canadian team. Will it be enough, or will Canada hold the lead all the way to the finish line as the USA pushes, Canada holds the lead, takes the victory, and the Australians come to the line. Canada incredibly strong there. USA charging at them from about the 200-meter mark, but they just don't have enough power to get past the Canadian team as Canada the winners of this heat. ก็ต้องมาบอกว่าในรายการนี้ครับ Standard Boat ครับ 20 ฝีพายระยะ 500 เมตรนี่ครับในประเภทของอายุไม่เกิน 24 ปีโอเพ่นครับท่านผู้ชมครับก็บรรจุฝีพายชายกี่คนหญิงกี่คนก็ได้ครับมาในเรือลำนี้ครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับตามด้วย USA ครับเป็นอันดับที่2และก็ออสเตรเลียครับมาเป็นอันดับที่3แต่นี่เป็นเพียง timeless นะครับที่พายกัน3รอบนะครับนี่เพิ่งพายรอบแรกนะครับมาดูครับว่ารอบ2รอบ3จะเป็นใครครับจะมีอันดับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ขับเคี่ยวกันหน้าดูครับระหว่างแคนาดาแล้วก็ USA ครับท่านผู้ชมครับในรุ่นนี้ครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วครับในประเภทของ Standard Boat ครับรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปี Mix นะครับในระยะ 200 เมตรครับก็เป็นทางด้านของอเมริกานะที่เอาโทษทีครับเป็นทางของแคนาดาครับที่เรียกได้ว่าอันดับเนี่ยดีกว่า USA ครับแต่นั่นคือระยะ 200 ครับมาดูครับระยะ 500 จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าครับเพราะระยะสั้นเนี่ยครับประมาททางด้านของ USA ไม่ได้ครับ Coming up on our next race is the standard 500-meter U18 Open. Lane 2 will be Canada, lane 3 is the US. And that last race that we just saw, it was fascinating. That was only a 0.6 seconds. So all those paddlers are going to go back and figure it out. But right now, we're not talking about 0.6 seconds because this U18 race has started for 500-meter races. This is Canada's team U18 standard, and they are hitting that start as hard as they can. Look at that grimacing in bench 9. Look at that breath being taken. They are holding that breath, giving everything they've got, and Team USA in lane 3 is taking the lead right from the start. So it's USA and Canada, and I believe your daughter Cam is in the USA team. ครับผมต้องมาดูครับในรายการนี้ครับมากัน2 ลูก 2 ลำครับเหมือนกับเรือยาวเพลนี้เลยครับในหมายเลข3ครับในหมายเลข3ครับเป็นทางด้านของ USA ครับส่วนเรือลำหมายเลข2ครับเป็นทางของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่าจะเป็นทางด้านของ USA แคนาดา USA หรือแคนาดาครับท่านผู้ชมครับUSA is taking charge. Vince Ha is there at the stroke seat right there, trying to lead his team to this finish line first. Canada and USA off the water, they're making friendships. On the water, they are enemies and they are fighting to the finish line with everything they've got. They are stabbing their blades, sliding it right into the water, pulling it as they push that boat forward. There is Matthew, the steersman, screaming and yelling at his paddlers in a very inspiring
inspiring way to get to the finish line. This again is a dragon head to dragon head race. We cannot call it from here, but it does look like Team USA has a slight edge, but they're going to push through for this last 100 meters. This is all guts at this point. If you guys even got up and tried to run this whole finish while they were going, we couldn't keep up with them. They are going so fast right here, and Team USA now has a half boat link. They are moving through Canada one bench at a time to finish this race. Team USA, Canada behind. Team USA is going across that finish line. Team USA with the win as the crowd erupts, and Canada right behind them. USA showing a very good contingent of under 18 players. Both the girls and the boys very strong at this event. The USA for the 18, and of course, like we said, your daughter in the USA team for the girls. You know, head coach Nathan Salazar has really built the program in the junior program in the United States, inspired by what Canada has done with their program north of us. So it is starting to really become a nice battle between the USA and Canada. And these juniors, we're going to see them grow on the world stage as they move up to the U24s, the premiers. So this is not all we're going to see of these athletes. And then, of course, also at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023, we have the under 16 category, and we've had strong teams from the USA, from Canada, and Australia. And funny enough, the competition between the three countries in the under 16 division is a lot closer to each other than the under 18s. So that just means that the future of dragon boat racing is just going to become more intense, more brutal, and just more nail-biting. It really is, and I love that these coaches are coming together. They obviously want to win. Everyone wants to be at the top of the podium, but they really want to expand this sport. Dragon boat is a very exclusive sport, and if we can start young, look at the level of competition. I was here in the last round, and the level of competition all the way up through Senior C is much better than what we saw at the last event. Yeah, it's truly inspiring inclusivity all around. We've got all ages from under 16 to almost 70 years old here at the IDBF Dragon Boat Championships, and also including this year for the first time ever at the world stage is the Para Dragons, which has been an amazing sight. Next up at the starting line are the U24 women. This is the small boat, 500 meter. So when we just saw the 20-man boats that were longer with 20 paddlers, the 10-man boats is a whole different feel. The boat is lighter, it's a lot harder to move because you only have 10 paddlers, and the boat's a little bit tippier. Right now our water conditions are pretty perfect, so I'm sure the steers people are really focusing on their motivation. Later in the day, as the winds come in, the steers people have to focus a lot more on keeping that boat perfectly straight as the paddlers have to dig in for those final rounds. And at the venue of the past few days, we saw the wind coming predominantly from the west-southwest. Today, a little bit more south, so that would mean a kind of a crosswind for the paddlers coming over their right shoulder as they come down the field. The paddlers getting into the starting blocks. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023, and it's a 500-meter race. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในเช้าวันนี้ครับเป็นเช้าวันที่6ครับของการแข่งขันครับซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเราอยู่กันที่ครับอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับและปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรครับเป็นฝีพายหญิงล้วนครับอายุไม่เกิน24ปีครับเป็นการพายแบบ Timeless ครับในลู่ที่2ครับคือจีนครับจากไชน่าครับลู่ที่3คือทีมชาติไทยครับลู่ที่4คือฮ่องกงไชน่าครับแล้วก็ลู่ที่5คือด้านของอิหร่านครับทีมชาติไทยอยู่ในลู่ที่3ครับตอนนี้เคียงคู่มากับทางด้านของไชน่าครับทีมชาติจีนครับในชุดขาวครับครับผมดูครับ Small Boat ครับในรายการนี้ครับในระยะ500เมตรครับจะเป็นยังไงครับทีมชาติไทยครับจะพายเป็นที่1ที่2ที่3ได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับเรือตัดมาที่เรือลำหมายเลข5ครับในชุดสีแดงเลยครับอิหร่านครับอิหร่านในทีมอายุไม่เกิน18ปีนี่ก็มาในชุดสีแดงเลยครับผู้ชมครับต้องดูครับในเรือลำหมายเลข5ครับผมส่วนนี้ครับ
เป็นทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับฮ่องกงไชน่าอยู่เรือหมายเลข4ครับทีมชาติไทยอยู่เรือหมายเลข3ครับต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับต้องบอกว่าสำหรับผลในระยะ200 เมตรที่ผ่านมาครับทีมชาติไชน่าครับเข้ามาได้เหรียญทองครับในระยะ200 เมตรครับส่วนทีมชาติไทยครับก็พยายามเต็มที่นะครับแต่ได้แค่เหรียญทองโทษทีครับได้เหรียญเงินครับทีมชาติไทยสู้ๆนะเอาใจช่วยครับต้องมาดูครับในรายการนี้ครับระยะ500 เมตรครับเป็นระยะสุดท้ายครับของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรนะครับทีมแคนาดาครับก็มาด้วยครับต้องดูครับระวังให้ดีครับเพราะทีมแคนาดานี่ก็เป็นสุดยอดแรงกิ้งครับที่ดีที่สุดของ IDBF ครับอยู่1 ใน 3ทีมที่ดีที่สุดครับ The small boats right now are going U24 ladies, and in boat 3 is Thailand. On the screen, it looks like Iran has a slight edge over Thailand, but here they go. They are marching right through Iran to the finish line. As they pass in front of us, we can see that Thailand is moving far ahead, and we've got Iran on the far side, and coming in on the inside in lane 2 is Hong Kong, China is right there on that inside lane 2, and lane 5 is Iran, but Thailand, big screen for Thailand, is going to take the win there. Thailand coming across the finish line, China and Iran fighting it out for second position there, and Iran coming just ahead of them as they cross the finish line in second. And Team Canada, there they go, finishing in lane 1. Good job. On screen, your winners, Thailand, of this round. So this is round 1 of 3. It's under 24 women, and it's a 500-meter event. For this round, we had Thailand first, Iran second, and China in third. Unofficial results on the screen now. And just so the spectators know that actually it was a senior C ladies U24 boat that was in lane 1 racing with the U24 there. So that was Canada's senior C small boat. ใช่ครับก็กลับมาดูครับภาพรีเพลย์และภาพช่วงไฮไลท์ครับเป็นทางของทีมชาติไทยครับที่เบียดเคียงคู่มากับหมายเลข5นั่นคือจากทัพอิหร่านครับและหมายเลข2คือทางด้านของทีมชาติจีนนะครับมาในชุดขาวนะครับและเป็นทีมชาติไทยครับที่พาตัวเองเข้ามาเป็นอันดับ1ครับผมในไทม์เรสนี้ก็คือในการพายรอบแรกนี้นะครับผมถ้าเกิดทีมชาติไทยครับรักษาระดับการพายให้อยู่ในระดับนี้ครับและเป็นอันดับ1อีกเพียงรายการครับก็มีโอกาสครับจะลุ้นเหรียญทองได้เลยครับ Senior B women up next. We've got United States, Thailand, and New Zealand, as well as Sweden and China. So it's under 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023 500 meters match. It's a small boat Senior B women round 1 with United States on the inside, Thailand, New Zealand in the middle, Sweden and China on the far side. I know we have a lot of people online rooting for the U.S. at home, so go Team USA. In lane 2 is Thailand, lane 3 New Zealand, lane 4 Sweden, lane 5 China. This 500-meter small boat race is just about to start. Again, they are able to use the cages. Yesterday, we saw a lot of them over tap and the heads come off. Hopefully today, with the calm water, we can get these races started right away. And right off the line is China in lane 5, and New Zealand in lane 3 had a very quick start. So let's see how they go. Here comes China. In lane 5, and coming up is lane 3 New Zealand. So China off to a very, very good start, and then we can see New Zealand there pushing hard, and Sweden in lane 4. From this angle, we cannot see who is leading the race and who not, but by the stroke rate, we can say that the Sweden team, of course, paddling with 2 less paddlers than the rest of the field as well. So they will be coming in first. But of course, it's all about competitive spirit, as the Sweden team will finish this race no matter what. And that really shows you the heat here and some of the food. These teams are dealing with a little bit of heat exhaustion, having to rearrange their rosters that they've practiced all year long with. Team USA was just digging in extremely hard. We have in lane
for it does look like Team USA is right up there, battling it right out with China and New Zealand. Thailand and Sweden are the two boats behind, but right now this is a three-boat race between China, New Zealand, and Team USA. Currently about 2 or 3 seconds separating the paddlers at the moment, and on the far side, China looking incredibly strong. We can see the USA team battling to keep up with the pace that China set, and the USA team in lane 1, Canada in lane, New Zealand in lane 3. And I just saw a shout out for all those paddlers in this boat from Washington from Team USA. These ladies are going as strong as they can. The stroke rates you can see are a little bit lower than what we've seen in the previous younger boats, but that doesn't mean they're not going as fast as they can. They are pushing this boat with a different technique, going long and strong. They are trying to keep a rhythm so they don't lose all the energy at the end of the race. There's excitement at the beginning, but they do want to make sure they have something to give at the finish. And now we're seeing China just kicked in the finish of their race, and here comes Team USA. They're going to try to inch forward as much as they can, and then on this inside lane is the U.S. also kicking in. Team 3, New Zealand, is going to take second right after China. The strategy of China definitely working for them as they take this round, and New Zealand in second and the USA in third. We can see the Thailand team coming to the lane now. They have only 8 paddlers, so 8 paddles in the water for Thailand and 8 paddles in the water for Sweden as they push towards the line. It just shows you that these teams, even though they might have a shortage on a paddler 1 or 2 for whatever the reason might be, they will still continue the competition, and they will race, and they will get to the finish line. It's just all about that competitive spirit and never-ending attitude. Well, we had one of those most remarkable moments a few days ago in the 2,000 meters when we saw the Ukraine boat underwater, and they still were able to finish the race. So there definitely is that competitive spirit. And you come to the world stage, you come to be the best. You don't want to go home saying you did not finish a race at all. So kudos to everybody out there who is battling the heat, the food, the exhaustion, the lack of sleep, and everything else out there. ครับผมท่านผู้ชมครับกลับมาดูภาพช้าในรายการนี้ครับสำหรับในประเภทของซีเนียร์4 Women ครับต้องบรรจุฝีพายหญิงล้วนนะครับในอายุที่ไม่ต่ำกว่า60 ปีครับอยู่ในการพายครับโอ้โหนี่ครับดูครับฝีพายของจีนครับพายดีทีเดียวครับเมื่อกี้ครับทางคุณลิซ่าครับก็ได้พูดถึงว่าเนี่ยถ้าพูดถึงประสบการณ์นะครับก็ต้องยอมรับว่าทางจีนเนี่ยหรือทางไชน่าเนี่ยครับฝีพายแต่ละคนเนี่ยพายเรือพวกนี้มาตั้งแต่เยาว์วัยมาตั้งแต่เล็กๆครับตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นครับส่วนทางด้านของอเมริกาเนี่ยนะก็เป็นนักกีฬาอื่นมาก่อนครับแล้วพอมีอายุอาณาที่มากขึ้นครับก็เปลี่ยนการเล่นกีฬามาเป็นการพายครับดังนั้นประสบการณ์การพายครับของจีนหรือของไชน่าเนี่ยครับก็จะมีความเก๋ากว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับสรุปประมาณนี้ครับผมก็ผ่านพ้นไปครับแต่ต้องบอกว่าในเช้านี้ครับเราจะเห็นว่าเป็นการพายแบบtimeless ครับหรือว่าการพายเก็บคะแนนในแต่ละรอบนะครับผมแล้วจะเอาเวลามารวมกันครับใครที่มีเวลาน้อยที่สุดครับลำนั้นแหละครับจะเป็นผู้ชนะและคว้าเหรียญรางวัลนะครับในตลอดช่วงเช้านี้เลยครับยังไม่มีรอบฮีทนะท่านผู้ชมครับดูกันเรื่อยๆครับผมแต่สนุกแน่นอนครับระยะ500 เมตรนี้ขนฝีพายที่ดีที่สุดในโลกครับมาพายชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรกันครับท่านผู้ชมครับ Lining up right now is Senior B women, the standard boat. Lane 1, Australia. Lane 2 is Canada. Lane 3, the home team, Thailand. Lane 4 is Germany. And lane 5, Team USA. I can see all the paddlers having their paddles in the water. They are getting ready. Right now, they're digging in. They want to make sure every paddle is not moving. No one wants to start this race before the starter, but they do want to be the first ones off the line. And of course, the Thailand announcers, when they do it in Thai, they've got a specific way of announcing the competition. When the paddlers are at the starting line, they would say that these paddlers are getting ready for a fierce battle on the water.
they will use anything they can to find some comparison, like the eagle that the United States have. So they will say that the paddlers are spreading their arms wide, like an eagle will spread their wings, ready to catch their prey as they prepare to take on the line. The kangaroo is flexing its muscles as it's taking on the boxing match, as the boxing kangaroo will charge towards the finish line. And then once the paddlers are off the line right now, they will say that the paddlers are going as fast as I can with splishing and splashing, and the paddles going pip up in the water, and it's just splashing water left and right. The boat is moving, the boat is becoming alive, it's charging through the lane, just splashing the water to the side. It's like dust on a racetrack, the water behind them, the mist flowing up. It's just complete menace and chaos. All the fish in the lake need to take care, the fish, the turtles, even the sharks and the dolphins, because these dragon boats are coming and nothing is stopping them. So I've never been in a boat where the paddle went pip bop, pip bop. It goes cha, cha, cha. And we really can see that right now. They're cha, cha. It's not bip bop, bip bop. Look at that with Canada. Team USA hitting that water hard. Yes, they are pushing that water. They are moving those fish. We've seen some giant fish in this water, but now they're at the 200-meter mark. They're resetting, and they are not bip bopping. They are crushing that blade into the water, sliding it right in, and pushing the boat right forward. So Canada currently leading at the moment. Seems like Canada, and on the far side we've got lane 5. So it's USA and Canada currently leading the race. It's a 2-horse race between USA and Canada as they are coming towards the line. We have on the far side Canada slightly leading, and the USA on the far side, lane 5, and Canada coming on the inside. USA still leading. USA, Canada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 . followed by Canada. And now we've got a battle for third right here between Germany and Australia, followed by Thailand. That was a close race with all 5 boats right there. Thank you. And there are winners. Team USA, they have worked extremely hard to get to this stage. They have 2 more races to try to get to the top of the podium, with Canada and Germany right behind them. ก็ผ่านพ้นไปครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแนะนำนิดนึงครับก็ทางด้านของผู้บรรยายครับในช่วงแรกนะครับตอนช่วงปล่อยเรือนะครับที่ผู้บรรยาย2 คนเนี่ยครับพูดถึงกันครับก็เพราะว่าเป็นสีสันครับเป็นสีสันเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการพายครับการบรรยายของทางประเทศไทยครับว่าเนี่ยคุณอีวานก็คุยกับคุณริซ่าว่าเนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่าในการบรรยายเนี่ยนะของทางประเทศไทยเนี่ยมีสีสันมากมายเพราะว่าเขามีการเปรียบเทียบมีการแสดงสัญลักษณ์มีการแสดงมาสคอตครับอย่างเช่นเขาเลยยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีจุดเด่นที่เป็นประเทศที่สวยงามและมีช้างอุดมสมบูรณ์ประเทศอุดมสมบูรณ์ครับแล้วมีช้างอยู่เยอะเขาเลยเปรียบทีมชาติไทยครับว่าเป็นช้างศึกหรือว่าวอริเออร์อีเลฟเฟนนะครับส่วนเขาบอกก็เช่นเดียวกันครับออสเตรเลียเนี่ยก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าถ้ามีจิงโจ้ที่ต่อยมวยเก่งก็คือบ็อกซิ่งจิงโจ้นั่นเอง I think Prince just said everything that we had said earlier. We said perfectly, and he is now understanding it. Next up is our small 500-meter race, and they are already off the line. It does look like Team USA is on lane 4, lane 3 is Australia, lane 2 is Canada. These small boats are again pushing as hard as they can. ต่อมาดูครับรายการนี้ครับเป็นยังไงครับในประเภทของ10ฝีพายครับ small boat ครับเป็นรุ่นเยาวชนครับท่านผู้ชมครับ There's Canada's steersperson screaming at her paddlers. She saw something. Maybe it was an advantage to take over Team USA there because they did look like they did a power 10 stroke really hard. And now you can see all three boats from the aerial shot are even. And this boat is the
There's Team USA. The steers people are actually kind of yelling back and forth. They're looking around. They want to position themselves as they get to that halfway mark of the race. And there is Australian steers person right on cue yelling at her paddlers. So these steers people are taking charge of this race as they take the youth paddlers down the race course, giving it everything they've got. ครับเรามาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรายการนี้ครับที่จะพาตัวเองเข้าเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ครับดูจากสายตาท่านผู้ชมครับในเรือลำหมายเลข3ครับที่นำอยู่ครับแน่นอนครับเป็นทางด้านของอเมริกาครับ USA ครับอยู่ในเรือหมายเลข4ครับตามติดด้วยเรือหมายเลข2ครับคือด้านของแคนาดาครับนั่นเป็นรุ่นเยาวชนครับ There was Travis Stevenson with the USA at the drum seat. Now he is pushing. They are starting to call for their finishes a little early, but these are our U16s. They are young. They can handle this. There is Aaron Ha at the stroke seat from LA County Dragon Boat. He's got a lot of people online right now cheering him and the rest of Team USA on. And there goes USA taking the lead pretty strong, but they're not going to give up. At any point, someone can surge and come right through. So Team USA not letting off the gas pedal. And look at the Australians go. The Australians coming on the inside and just overtaking Canada as they come through the last 5 to 50 meters of this race. An incredible push by the young Australians there as they've passed the Canadian team just short of the finish line. USA first, Australia in second, and Canada in third. You know, it's pretty amazing. For these U16s, a lot of these paddlers, this is their first time out of the country. So not only are they getting to travel, see the world, but they're representing the USA, their first time getting to go see something overseas. So I'm really proud of them, and they are not giving up. And then the racing so close in this category. What wonderful stuff to see. This is really good competition here. I loved in this race too, because you can see the steers people, like I said, were yelling, but they're communicating with the young drummers. So not only are the paddlers young, but the drummers, they're learning still about what it means to be racing at this level. So the steers people are trying to give direction. You can see Team USA right there, probably giving the drummer a moment to say, give me another power, help get my boat across that finish line. And there is Team USA in that replay taking that finish line. And as all these U16s cross, I love that we now have gotten to know them, and all the parents, all the spectators are pretty much clapping for all of the athletes here, because first, second, or third, you should be extremely proud for representing your country across your chest. Next up is going to be the Senior B Open 500. We've got Hong Kong, China, lane 2. We've got Thailand lining up in lane 3, Canada on 4, and of course Germany in lane 5. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023 here in Pattaya, Thailand. It's a 500-meter standard race, and let's see what happens in this round. ก็กำลังพาเรือครับเข้าสู่จุดปล่อยครับในประเภทของ Standard Boat 20 ฝีพายระยะ 500 เมตร Senior B Open ครับก็คือบรรจุฝีพายครับจะชายหรือหญิงก็ได้ครับในเรือลำนี้ครับแต่ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีท่านผู้ชมครับเป็นพายฮีทแล้วครับต้องมาดูครับในรอบฮีทเนี่ยครับว่าจะเป็นลำไหนครับที่จะพาตัวเองไปสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนกันครับทีมชาติไทยน่าลุ้นครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทีมชาติไทยครับบรรจุฝีพายเก่าจากเรือยาวประเพณีไว้เต็มลำเรือครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับเมื่อกี้ทางทีมชาติไทยครับมีรุ่น 50 ปีเนี่ยครับที่มีทีมเก่าอยู่เต็มลำเรือแต่เมื่อกี้ครับทาง USA ครับคุณลิซ่าพูดถึงว่า USA เริ่มมีพัฒนาการที่ดีที่จะทำเด็กๆให้สนใจกีฬาก็คือให้รวมทีมกันมาพายเรือเมื่อกี้ครับทีม U16 ก็คือ Under 16 ของเขาเนี่ยเขามีการปูรากฐานเป็นอย่างดีครับผมถึงบอกว่าต้องจับตาดูครับเพราะว่าทีมวัยรุ่นของทางด้านทีมหรือทีมยังทีเนเจอร์ของ USA เนี่ยครับเป็นทีมที่น่าจับตาดูครับเพราะเขามีการเตรียมทีมเตรียมความพร้อมอย่างดีตั้งแต่เรื่องของการดูแลอาหารการกินการฝึกซ้อมครับเรียกว่าใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาดูแลครับซึ่งในอนาคตครับถ้าน้องๆอายุ 16 ปีเนี่ยเติบโตขึ้นมาครับโอ้โหไม่อยากนึกเลยครับมาเล่น U24 หรือมาเล่น Open
แน่นอนครับถึงวันที่ผลิดอกออกผลเนี่ยและเรือมังกรนี้ได้ไปอยู่ในโอลิมปิกครับทีม USA จะเป็นทีมที่น่าจับตาดูครับ And this race has taken off. And in lane 2, Thailand took the lead right from that first stroke. They had a very strong 3 first strokes. But in lane 5 is Germany. Lane 4 is Canada. They are all coming down the race course. This is your senior B. This is 50 years and older. These paddlers train with the youth that we just saw. They train with Premier. They train with Senior B. So these guys are ready to take this race. And there is Hong Kong, China looking solid. Thailand looks like they have a higher rate than the rest of the boats in this race. We'll see if they'll be able to keep that pace all the way to the finish line. ต้องดูครับผู้ชมครับหนึ่งในทีมชาติไทยครับที่ต้องบอกว่าบรรจุสุดยอดฝีพายจากเรือยาวประเพณีไว้เต็มอัตราศึกครับไม่รู้ว่าพ่อใครลุงใครน้าใครครับหรือว่าเป็นบ้านใครครับเอาใจช่วยเอาใจชมเอาใจเชียร์ทีมชาติไทยด้วยเด้อพี่น้อง Look at that German boat. They are going long and strong. They are a much bigger boat. It looks like in muscles, in weight than the Thailand. So their stroke rate is a little bit slower and they are trying to really use their muscles to push that boat. Where the Thai paddlers, you can see, have a faster rate and they're just trying to get that paddle in and out of the water and move that boat as fast as they can. And as we can see as they come right in front of us, lane 3, Thailand is just pushing away from the pack. So I think it looks like this is going to be a battle for second place between Canada and Germany. But right now, Thailand with a almost boat lead. Lane 4 is right next to them, Canada. ดังนี้ครับเป็นเรือหมายเลข 3ครับจากทีมชาติไทยครับกำลังพาตัวเองเข้าเส้นชัยครับทีมชาติไทยเข้าเป็นอันดับ 1รายการนี้ตามด้วยแคนาดาครับแล้วก็ตามด้วยฮ่องกงไชน่าครับปิดท้ายกันด้วยเยอรมนีครับดังนั้นครับทีมชาติไทยครับเป็นทีมชาติแรกนะครับที่พาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลไปก่อนนะครับผมรอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมครับส่วนทีมชาติอื่นครับอาจต้องไปวัดเวลาครับแล้วก็ต้องไปพายรอบรีฟิชาร์ต่อไปครับ There are winners, Senior B Open, Thailand, Lane 1. Senior B Open ครับฝีพาย50 ปีครับผมของทีมชาติไทยครับเรียกว่าครับผมก็ต้องบอกว่าทางผู้บรรยายชาวต่างชาติครับก็พยายามครับน่ารักมากครับพยายามจะสื่อสารครับที่บรรดานักพากย์ครับนักพากย์ที่พากย์เรือยาวครับหรือว่าพากย์เป็นไทยสไตล์เนี่ยนะครับเขาพยายามจะอธิบายครับให้คนต่างชาติฟังว่าที่คนไทยเนี่ยพูดเร็วพูดรัวพูดแรงเนี่ยเขาพูดถึงอะไรเขามีการเขารู้ได้ว่าไทยเริ่มเปรียบเทียบนะครับมีการเปรียบเทียบเรือกับอะไรผมก็ได้คุยกับพวกเขาครับว่าเนี่ยบางทีครับคนไทยก็เปรียบเทียบการแข่งเรือเนี่ยเหมือนกับการแข่งมอไซค์เหมือนกับการแข่งวิ่งเหมือนกับมีการโชว์สัญลักษณ์สัตว์ที่เป็นตัวแทนของชาติหรือว่าตัวแทนของเรือลำนั้นครับก็อย่างที่ไทยแทนด้วยช้างครับทางด้านของอเมริกาก็แทนด้วยนกอินทรีหรือนกอีเกิลนะครับผมหรือว่าทางออสเตรเลียครับก็แทนด้วยแกงการูหรือจิงโจ้นั่นเองครับผมจะมีอีกหลายชาติครับที่มีสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ครับด้วยการเปรียบเทียบครับผมก็ทางผู้บรรยายต่างชาติก็อยากจะเข้าใจเพราะเขาเข้าใจถึงความรู้สึกอารมณ์สนุกสนานในการดูเรือของคนไทยนะครับผม There's an aerial shot of our race course. I do love this venue. 4 years ago when we were supposed to be here, we actually did not get to race the World Championships at this venue. We went somewhere else in Thailand. But what I did find out during that drought, this water level went so low that they actually were able to dredge this waterway.
So all of the lanes in this race course are even. I know a lot of times we wonder if there's a faster lane due to the depth of the water. But right now I have been promised by all officials when I was digging in that everything is even, and because of the drought, they really were able to prep this waterway to be a world-class Olympic-style venue for not only dragon boat, but for canoeing, for rowing, for any type of paddling, rowing type of waterway. So we're very lucky to be here at the Royal Navy Thai facility hosting the IDBF World Dragon Boat Racing Championship. So we do have some boats heading out to the start line, and we'll get ready to call this one. It does look like Team USA in 3 is going to be the last dragon head to be in the cage. I do see Australia lining up at lane number 4. And it looks like Canada in lane number 2. This is a standard 20-man open boat. ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นทีมชาติไทยนะครับในประเภทของ Senior B Open ครับใน Standard Boat ครับก็คือ20 ฝีพายครับในอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีครับเป็นทีมชาติไทยครับคว้าตั๋วไปรอบแกรนด์ไฟนอลแล้วนะครับมาดูครับว่าในรายการนี้เป็นฮีทที่2ครับของ Senior B Open ครับว่าจะเป็นใครครับตอนนี้ครับเรือออกมาแล้วครับหมายเลข2ครับคือด้านของไชนีสไทเปครับหมายเลข3คือ USA ครับส่วนหมายเลข4ครับนั่นคือทางด้านของออสเตรเลียมาในชุดสีเหลืองเลยครับท่านผู้ชมครับ We've got Australia on the far side looking very, very good, and then we can see the rest of the lanes coming up now. From this angle, we cannot see who's leading the race, yes, but it's going to be close. We can see lane 3, USA, looking strong. This is your Senior B men open race coming down the line, and I'm actually seeing great catches that front, and I just learned that means tangbat. So tangbat, tangbi. ตั้งบดตั้งบีตั้งไปตั้งกะยีฟุนตลบกรบลำน้ำ โอเคครับมาแล้วครับก็คือทั้งบทพายบทพายบี้พายเสียดพายสีแล้วก็พายกันจนฝุ่นตลบกบลำน้ำครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดได้ยินเสียงสำนวนคุ้นๆนี้ครับทางผู้บรรยายชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับและคุณลิซ่าอีลี่ครับก็ต้องการรู้ความหมายครับผมก็จะพยายามบอกเล่าอธิบายครับเขาก็อยากจะพูดได้อยากจะเข้าใจภาษาไทยเหมือนกันครับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับท่านผู้ชมครับต่อครับมาดูครับเรือตอนนี้ครับ USA ครับกำลังจะเร่งแรงแซงออสเตรเลียครับนั่นคือ USA อยู่ในหมายเลข3ออสเตรเลียหมายเลข4ครับแต่อย่าลืมครับแคนาดาก็มานะ Very, very close racing indeed. We can see in the inside lane in the middle, right in the middle is lane 3 leading the race. That would be USA on the far side. We have Australia pushing strong, and then China coming in on the inside. It's coming closer to the last 50. ครับผมมาดูครับเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับกำลังสูสีคู่ขี้กับด้านของ USA ครับออสเตรเลียหมายเลข4 USA หมายเลข3ครับออสเตรเลีย USA Australia USA Aussie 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 oi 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 USA, USA, Tangbi, Tangbi, USA, Tangbi, USA. That means they're fighting hard against the Aussies. It is lane 3, Tangbi, Tangbi, USA. ออสเตรเลีย And Oh. USA Whoa. with a slight edge over Australia and Hong Kong or Taipei. Chinese Taipei ครับผมเข้ามาเป็นอันดับที่3ท่านผู้ชมครับโอ้โหครับเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับหรือ United States ครับหรือ USA ท่านผู้ชมครับคว้าตั๋วอีก1ใบครับกอดคอทีมชาติไทยเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับผมในรายการนี้ครับปล่อยให้ทางด้านของออสเตรเลีย Chinese Taipei ครับแล้วก็ทางด้านของแคนาดาฮ่องกงและเยอรมนีครับต้องไปลุ้นเวลาครับหรือไปพายต่อครับในรอบรีฟิชาร์ดครับท่านผู้ชมครับจะได้ดูพวกเขาอีกรอบหนึ่งครับในรอบต่อไปครับแต่ทีมชาติไทยครับและอเมริกาครับหรือ USA ครับพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับมันแน่ครับผมท่านผู้ชมต้องบอกว่าผมก็ดีใจนะฮะที่อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เป็นวัฒนธรรมของไทยเนาะในการดูเรือและในการฟังการพากเรือครับผมก็ทางผู้บรรยายชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาครับแล้วก็ทางคุณลิซ่าอีรีครับจากสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับให้ความสนใจครับอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้เหลือเกินว่าเราพูดถึงอะไรกัน
เรามีการคอมเพลหรือว่าเปรียบเทียบเรือต่างๆเหล่านี้กับอะไรกันครับผมแล้วก็มันเป็นเสน่ห์ครับมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะส่งต่อครับผมจากวัฒนธรรมไทยที่เราฟังกันอยู่ครับเห็นอยู่ไปสู่ทั่วโลกครับมาในรายการนี้ครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับในประเภทของ small boat ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับในรายการนี้ครับในประเภทของ small boat ครับเห็นอยู่ขณะนี้ครับหมายเลข4ครับที่กำลังเร่งแรงแซงเพื่อนๆครับเร่งแรงแซงฉีกทุกลำนั่นคือด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนมาในชุดแดงเลยครับผมหรือว่าทางด้านไชน่าครับเร่งแรงแซงทุกลำตอนนี้ครับมาอยู่ในชุดสีแดงครับดูครับว่า4ลูก4ลำนี้จะมีใครครับที่จะเทียบเคียงชนะได้นั่นคือทางด้านของนิวซีแลนด์ครับนิวซีแลนด์ครับก็พยายามครับพยายามที่จะเร่งอยู่ครับนิวซีแลนด์เจ้าของจังหวะอาก้าครับไม่รู้ว่าถ้าติดเหรียญเนี่ยจะได้เห็นโชว์อาก้าหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ครับทางด้านของทีมชาติจีนอยู่ในเรือหมายเลข4ครับเร่งแรงครับแซงอยู่ครับแซงทุกลำครับต้องบอกว่าการแข่งขันรอบนี้ครับจับตาดูให้ดีครับว่าจีนครับมังกรเห็นต้นตำรับครับพังงาดแน่นอนครับแต่ประมาทไม่ได้ครับเพราะด้านของฟิลิปปินส์ครับก็ยังพายแรงครับพยายามจะแซงจีนให้ได้ฟิลิปปินส์ครับเจ้าแห่งมังกรพันเกาะครับก็จะพยายามครับที่จะพายแซงจีนให้ได้ครับต้องมาดูซิว่าทางไชน่าครับจีนจะเอาตัวรอดปลอดภัยในระยะ500 เมตรนี้หรือเปล่าครับประเทศจีน China so China on lane 3 China looking good we've got Singapore lane 5 Philippines lane 2 and then New Zealand on lane 3 so it's New Zealand on lane 3 China is lane 4 currently leading the race and they are looking very strong we've got the Philippines lane 2 New Zealand lane 3 China lane 4 and on the far side Singapore China absolutely looking like a beast here at this event as they are far ahead of the rest of the crew. The fight is on for second position as Singapore takes on New Zealand. It's the Black Dragons versus the Singaporeans in red. On the far side, Singapore, and on the inside, lane 3 is the Black Dragons, New Zealand. Singapore taking on the Black Dragons for second and third. Singapore New Zealand.So Singapore, New Zealand, and then the Philippines across the line. เรียกว่าสูสีกันเลยครับรายการนี้ครับในอันชิงอันดับที่2ครับแต่แน่นอนครับที่คว้าตั๋วเข้าไปก่อนครับสู่รอบแกรนด์ไฟนอลนั่นคือมังกรแดงครับต้นตำรับเรือพายครับเรือยาวมังกรนี้ครับก็คือด้านของจีนครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลไปก่อนครับท่านผู้ชมครับปล่อยให้ลำที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิงคโปร์ครับนิวซีแลนด์แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับไปลุ้นเอาเวลาดีที่สุดครับเพื่อจะคว้าตั๋วอีก1 ใบครับออกแล้วครับท่านผู้ชมครับกับอีก1 รายการครับในประเภทเดียวกันนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ครับทางด้านของจีนครับในประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10 ฝีพายซีเนียร์ครับพาทางด้านของจีนเข้าไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ Lane 5 we've got Japan then in lane 4 we've got Chinese to pay we've got the boat from Thailand in lane 3 and then set to start was Great Britain in lane 2The paddlers are off the line and they are flying 30 seconds into this 500-meter rate. You can see on screen the Thailand team looking strong. This is Heat 2. It's a grand open. It's the Senior B team for Thailand. These are the local teams paddling all over Thailand, coming together to form the national team as they are absolutely blasting through the competition. The Thailand team looking strong as we can see the guys pushing there as hard as they can. On the far side, we've got Japan in lane 5 in blue
still trying to keep up to the pace that the Thai team is setting. Let's see what happens as they come over to the 200-meter mark. Can the Thai team keep up the pace, or will Japan catch up? ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยครับเรียกว่าพาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในประเภทของ Standard Boat ครับ Senior Open ไปแล้วครับมาดูครับประเภท Small Boat ครับแต่เป็น Senior Open เหมือนกันครับทีมชาติไทยจะคว้าตั๋วนี้ได้หรือเปล่าครับ10 ฝีพายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับเรียกว่าสายเก๋าครับจากเรือยาวเพลนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับคุ้นหน้าคุ้นตาใครส่งเสียงเชียร์ด้วยเด้อพี่น้องทางบ้านThailand pushing hard, Thailand looking strong as Thailand currently leading this race. On the far side we've got Japan and then Chinese Taipei on the inside. It's going to be Thailand, then it's going to be Japan, and then it's going to be Chinese Taipei. These teams fairly dominant and fairly strong. They are confident in their positions, keeping their position all across the finish line. Thailand, Japan, and then Chinese Taipei. ก็เป็นหน้าของทีมชาติไทยครับเข้าไปก่อนเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยทีมชาติญี่ปุ่นครับเจแปนครับและอันดับ3ก็คือ Chinese Taipei ครับแล้วก็อีก1ลำครับเป็นทางด้านของ Great Britain ครับจากเครือจักรภพสหราชอาณาจักรครับผมท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทีมชาติไทยครับคว้าอีก1ตัวครับเข้าไปรอรอบแกรนด์ไฟนอลครับผมรอบชิงชนะเลิศครับก็ปล่อยให้ท่านของญี่ปุ่นฮะเจแปนนั่นเองครับต้องไปลุ้นนะต้องไปลุ้นว่าเวลาจะดีกว่าทางด้านของสิงคโปร์ครับหรือเปล่าครับผมเพราะยังเหลือตัวอีก1ใบครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับกอดคอกับทีมชาติจีนครับพากันเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเลยครับ The next event is going to be a standard 500 meters, round 1 for the Para Dragons 2 mixed, United States, Canada, Philippines, United States, Philippines and India. Para Dragons 2 meaning that half of the paddling crew is impaired and the other half is not. So we have 2 teams from the USA, 2 teams from the Philippines and then Canada and India. India of course doing a lot of work in para sports, as we've seen them in the last few years, working with the IDBF, working with the ICF and working with other body institutions to really develop para sport all over the field, from para canoe to para kayak, para rowing, and now in the IDBF, the para dragons as well. What an incredible and wonderful thing to see, the IDBF supporting this, and then from the Indian delegation bringing bringing a team here to perform, and such a strong team as well. The same can be said for the team from the Philippines. The team from the Philippines, I think probably the biggest Para Dragons team in Asia at the moment, and they have been doing it for quite a number of years. Philippines doing a phenomenal job in developing the Para Dragons in the Philippines, and then of course not only developing it within the country, but coming out and joining us at these events. So on screen now and on the water, it's the Para Dragons 2 mixed standard boat 500 meter, USA with 2 teams, Philippines with 2 teams, and Canada and India coming up the middle.
It's the Para Dragons and they are off the line. It's the Philippines, it's the USA and they are flying. We've seen some phenomenal times being run by the Para Dragon crews and it is wonderful to see such a top class competition. It's really world class that we see at the IDBF World Dragon Boat Championships. We can see the Philippines there pushing hard. It's going to be the Philippines and the Canadians and the Indians fighting it out again. It's incredible to see these teams here. We've got USA on the far side there with their team as well. Just look at that Philippine team skiing go. As the Thai people will say, "Tang bot, tang bi, tang pai, tang kayi." That means it's catching the water. The boats are fighting with each other. It's like going this one ahead, then that one ahead, and then it's really tang pai is pulling the paddle through, and then kayi. They are definitely doing tong bot, tong bi, tong pai, tong kai. ใช่เลยครับผมก็นั่นแหละครับก็เป็นภาษาการพากเรือของไทยครับผมท่านผู้ชมครับก็ทางผู้บรรยายชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้แล้วก็ทางของคุณลิซ่าอิวรี่ครับให้ความสนใจครับกับบทนี้มากครับผมเจ๋งฮะมาดูต่อครับในการแข่งขันครับ Last 100 meters and the Philippines really sticking it to the rest of the teams there. We could see three teams coming very close to each other. It's the Philippines fighting it out with the Canadians. Let's see what's going to happen. Lane 2 looking incredibly strong. Lane 5 on the outside. So it's all about lane 2 and lane 5. On the inside we've got Canada, on the outside we've got the Philippines. Who's going to win this round as they're measuring up against each other? It's too close to call. It's either the Canadians or Philippines. It's either Canada or Philippines across the line first. We don't know. And just look at that finish between the two USA teams now. USA and India on the far side. India on the far side with the USA team in 4. And that was a race right between those last two boats as well. So it just shows that none of these boats ever give up. And here comes USA, the final boat of this race. And what a great race that was. We're extremely proud to see that IDBF is supporting the Para Dragons. This is going to really set the tone for all countries to start developing their own programs. So in a few years, it's going to be even bigger and better. And this venue, though, we can't get much better than this. It is definitely, it's our last day of competition, and RCAT Thai is proud to be the host, and they have been extremely welcoming of me, of everybody here at the race site, and this was definitely a highly organized competition at the world level. I'm very proud to be here, be welcomed in to share this event, and it definitely shows the potential that Thailand has set the stage for events like this, and I'm excited that we got to take advantage of this center. It's beautiful here. The next event is going to be Singapore, United States, Germany, Australia, Thailand and Iran. It's a Senior A women's race and it's a small boat, 500 meter, and it's sum of 3 rounds. And then Kelly telling us there, so Lisa telling us there that the venue, the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center here in Thailand is a great venue. And indeed, the Rowing Canoeing Association of Thailand, or as we call the RCAT, the Rowing Canoeing Association of Thailand, proud to host the IDBF World Dragon Boat Championships. And they are also doing the best they can to develop the sports within Asia, within the country, and then supporting all throughout. It's been great. If anything, there's even the RCAT, all the light kind of green shirts. There are so many volunteer and help to assist not only the supporters and the fans organizing us coming in and out, but really giving the support to the paddlers. There's a huge tent that just continually we go up and get water for our paddlers. That's been a huge difference in making sure that we have enough paddlers on the water. And here goes the race. This is race 285 right off the line, and both for Australia look like their first 3 strokes were powerful. Now we're going to see USA try to catch Australia. That is USA in lane 2. This is the Senior A ladies
small boat. I actually see one of my teammates in that boat. It's very exciting. There is lane 6 Iran and lane 5 Thailand. They are all neck and neck. There are the ladies of Iran. I love that blue uniform. It just pops off the water. But now you can see the yellow of Australia. And here is a full race with 6 lanes. There is Thailand. They were working extremely hard over at the Navy Center where they practiced stretching this morning. And now they're going to give it their all. Lane 2, USA. Lane 3 is Germany, and it does look like both those boats have the same race pace as Australia has a little bit higher of a rate, and Iran on that outside lane is taking charge and staying very consistent with their lead. There's Australia right ahead of Thailand. ต้องดูครับชมครับว่าทีมชาติไทยครับในรายการนี้ครับจะมีโอกาสครับที่จะพายอยู่ในอันดับ1หรือ2หรือ3หรือไม่ครับเพราะว่ามาแรงเหลือเกินครับทางด้านของออสเตรเลียครับมาในชุดเหลืองครับในรายการนี้ครับประเภทของ10ฝีพายในรุ่นซีเนียร์ A Women ครับนั่นก็คือเรียกว่าฝีพายหญิงล้วนครับแต่ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นซีเนียร์เนี่ยก็ทางคุณอีวานก็บอกไปแล้วครับว่าจับตาดูเลยครับทางด้านของออสเตรเลียครับ USA อเมริกาครับและก็ทางด้านของแคนาดาครับไม่เป็น2รองใครครับท่านผู้ชมครับมาดูครับ The Australian team looking unstoppable at the moment, and we have the German powerhouse team coming up in second. So it's the Australia's leading the race. Then we've got Germany coming up in second place, and there's a challenger for third. Coming up in third would be the USA. All 3 of these boats that are right in the lead are very close. That means the next seats are going to be even closer. So there's Australia taking first, followed by Germany and Team USA. Here comes Iran and then Singapore and Thailand. This was Heat 1 for the Senior A women. The next is goingปิดท้ายรายการนี้ครับก็เป็นทีมชาติไทยครับเข้าไปแล้วครับต้องบอกว่าทางด้านของออสเตรเลียครับพายแรงแซงทุกลำครับก็เป็นอันดับที่1ครับในรายการนี้ครับ Senior A Women ครับหรือว่าหญิงล้วนครับอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับนี่คืออันดับสถิติเวลาครับผมออสเตรเลียเป็นอันดับ1ตามด้วยเยอรมนีครับและปิดแล้วก็อันดับที่3ครับเป็นด้านของUSA ครับการพายแบบนี้ครับเขาเรียกว่าพายแบบ timeless ครับจับเวลาการพาย3รอบครับมารวมกันครับใครที่เวลาน้อยสุดครับก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ Next up is going to be this Senior A Women Standard Boat. And after watching that last race, the scores popped up on the screen. And what happens now is all the coaches are going to be figuring out what they need to do to make up the difference. But right now we have race 286 has already taken off. We have lane 2 USA, lane 3 Canada, lane 4 China, lane 5 Hong Kong China, and this is Senior A Women 500-meter standard boat. And there are the ladies of USA wearing their white visors, white hats. You can see the steersperson trying to get that boat going as straight as possible. Ultimately, she wants to get her oar out of the water so we can see that boat glide a little bit. And there are the ladies in lane 4 from China trying to push through lane 3 Canada. Right now, it does look like lane 3 Canada has the lead. It looks like it's going to be Canada, China, USA, but it is too early to tell at the 200-meter mark. ต้องบอกว่าระยะนี้ต้องให้เขาครับทางด้านของ USA ครับก็นอกจากว่าภายในระยะใกล้ดีแล้วครับต้องคว้าเหรียญทองมาเป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับทีมแคนาดาครับต้องระวังตัวเลยทีเดียวครับเพราะ USA มาแล้วครับต้องบอกว่าในระยะ200 เมตรที่ผ่านมาก็เป็น USA เนี่ยนะครับที่คว้าเหรียญทองไปครับและตอนนี้ครับที่นำอยู่ครับอ้าวแล้วครับเป็นแคนาดาครับแคนาดาครับหมายเลข3ขึ้นนำนะของ USA หมายเลข2แล้วครับ Leads in a
USA is trying to march right through Canada, but can they do it with half a boat length of benches to get through? It's Canada. USA is making a move. They are going bench by bench, but Canada is too far ahead for the ladies of the USA. So Canada, USA, then China, followed by Hong Kong, China. This is a timed race, so even with Hong Kong, China there, they want to make sure they finish. You never know as the water conditions, the wind conditions change, everything can change in the next heats. So we'll see what happens, but there are our winners, the ladies of Canada. That was the Senior A women. Next up is going to be the Senior A Open. This is your small boat. Lane 1, Germany. Lane 2, China. Lane 3, Thailand. Lane 4, Aussie, the Australians. Lane 5, Singapore. And lane 6 is Japan. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับในเพศของซีเนียร์A Women ครับมาดูกันต่อครับในเพศของ Senior A Open ครับเอาเป็นรอบฮีทเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรครับท่านผู้ชม And this is the first of 2 heats. I know online I just saw someone say, where's USA? They're actually going to be in the next race. They are in heat 2. So again, this is heat 1 of the small boats. And the winners and fastest loser will move on to the grand final. ใช่ครับก็อย่างที่คุณลิซ่าบอกเลยครับคนที่พายดีที่สุดครับหรือเป็นผู้ชนะครับหรือเป็นเดอะวินเนอร์ในรายการนี้ครับจะคว้าตั๋วก่อนเลยครับไปรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับส่วนลำอื่นครับต้องไปวัดว่าเวลาจะดีพอหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดดีไม่พอครับก็ต้องไปพายต่อรอบแก้ตัวครับท่านผู้ชมครับ Germany, China, Thailand, Australia, Singapore, and Japan. แล้วก็ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูครับรายการนี้ครับประเภทของ Senior A Open ครับต้องบรรจุฝีพายครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในประเภทนี้ครับ Small Boat 10ฝีพายครับจะเป็นยังไงครับ Senior A ครับใครจะ Japan looking strong in the Senior A match, and on screen now we can see on the far side we've got Team Thailand fighting with Australia. So it's Australia on screen now, and then Team Thailand just on the inside. Australia, the crew number 4. ก็ต้องมาดูครับว่าใครจะคว้าเป็นอันดับที่1ครับในรายการนี้เพื่อไปต่อครับไปรออยู่ในรอบแกรนด์ไฟนอลครับทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับนี่แหละครับชมหน้าทีมชาติไทยครับเรียกว่าเป็นซีเนียร์ A ครับอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับที่กำลังพายอยู่ขณะนี้ครับโอ้โหเคียงคู่มาครับกับทางด้านของหมายเลข2ครับไชน่านั่นคือจากประเทศจีนครับแล้วก็หมายเลข4ครับไม่ธรรมดานั่นคือทางด้านของออสเตรเลียครับในเสื้อเหลืองครับท่านผู้ชมครับ Incredibly close. Germany, China, Thailand, Australia, and Japan. Just look at how close these paddlers are. They're coming into the last 100 meters. We'll see China currently seeming to lead the race with Thailand to follow. ครับผมต้องมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะมีโอกาสครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศหรือไม่ครับเพราะตอนนี้ครับเรือลำทั้ง3ใบเรือนะครับด้านของจีนครับหมายเลข2ครับไทยหมายเลข3ครับแล้วก็ทางด้านออสเตรเลียหมายเลข4ครับ2 3 4 China Thailand and Australia The teams are passing the grandstands now. Let's get behind our teams and cheer them across the line as this is going to be one hell of a battle. We've got the Australians coming up from the back. We've got Thailand charging hard and China desperately holding on to their lead. So it's Thailand charging hard on the team of China. Is China going to hold on or will Thailand overtake? Thailand pushing hard, picking up the stroke rate. There you go. It's the last 50 meters. China and Thailand. China Thailand. Thailand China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  and Thailand and โอ้โห Australia ออสเตรเลียครับ
ตามด้วยเยอรมนีและก็เจแปนครับผมโอเคครับโอ้โหแน่นอนฮะเป็นทีมชาติไชน่าครับประเทศจีนครับพาตัวเองครับไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลก่อนครับ There were our winners, China in lane 1, Thailand in 2. That was a great race. And I can say sitting in the booth between these guys, this is more exhausting than racing sometimes. It is back and forth, tang ba, tang bi, tang bai, tang gai. It is fast, it is furious, and we're not just talking about the race course. We're talking about the announcer booth. And we already have another race. Looks like it's charging down. I see Hong Kong, China right there in the lane. This is our open heat 2 of Senior A. These guys are going to wind up hopefully battling out the winners of the last race. We just saw an exciting race in Heat 1. Let's see what Heat 2 is going to bring us. We've got Sweden, Iran, Philippines, United States, and Hong Kong, China. On screen now, lane 4, USA. Lane 3, Philippines. Who's going to take the charge against the USA to take the victory in Heat 2? The winner and the faster loser to go through to the grand finals. So let's see who's going to get a spot in the grand finals and who will go to the repechage races. Still coming in a far way out, we've got Iran looking good and ready for a fight. It's Sweden, Iran, Philippines, United States and Hong Kong coming past the 200 meters now. Then they need to start to think, where will the sprint begin? USA and Hong Kong, China on screen now as they are fairly close to each other. All the teams incredibly close. As they come towards the grandstands, get behind your team and really support them across the line. I can hear everyone from the USA starting to cheer them on, and I can tell you, being a paddler, when you hear the yelling, you actually boost a little bit more, and you can see Team USA starting to take that lead from the Philippines and Iran. Philippines still looking strong. Philippines looking strong, USA looking strong, Iran looking strong, all of these two, Hong Kong, China, everybody incredibly strong as they're pushing towards the line. Muscles are burning, but they're not giving up as this is the final stretch to the finish. Lane 2, lane 3, lane 4, Iran, Philippines, and the USA. And everyone wants to win this because the winner of this race will go on to the grand finals while the others go to the rapid charge. And this is a 3-boat race right now between lane 4, 3, and 2. USA. And Iran pushing up the middle. Iran on the outside pushing up. Iran inside and USA, Philippines, and Iran. We're going to have to wait for that final results from the judging booth up front or outside, but it did look like USA did take that by a millisecond. Iran with a big push coming on the inside to take that second position. Was it enough or wasn't it enough? Could they have overtaken the Philippines in the last few meters? No, they could not. It's the USA, Philippines, and Iran on Heat 2. Way to go, Senior A men of the USA. And I can say a lot of these men actually got to train where it was extremely hot and humid in Florida. We're seeing the results on the podium that the training in the US has paid off, and it's really helping our athletes here in this weather. Of course, Thailand being very hot. It's the IDBF World Dragon Boat Championships, and it's brought to you live from the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center right here in Thailand. Of course, the National Federation of Thailand, the Rowing Canoeing Association of Thailand, or RCAT as it's known, is proud to host the IDBF World Dragon Boat Championships. And of course, the support of the Royal Thai Navy has been amazing in the development of the sport within Thailand. It's incredible to see all these people from Thailand working together to host such a wonderful event. That is the Rowing Canoeing Association of Thailand and of course the Royal Thai Navy. This is the IDBF World Dragon Boat Championships, and it is the Senior A Open Standard Boat 500 meters next. Right there on screen is just outside the marshalling area, and that's the docks where the paddlers will go load. It's a floating dock. They get on the boats there and they exit the boats there. And again, it's the RCAT workers and employees and the volunteers really helping to make sure every athlete is able to get in and out of the boat efficiently, effectively, and safely. And then we can also see in the background there, you can see the sponsors, FPT, which is a clothing store. We've got Singer,
which is one of the biggest sponsors in Thailand as well, and then also the NDF and IGAT. NDF, the National Development Fund, and then IGAT is the power in Thailand. It's the power company, and they are also very, very involved in the Thailand sport, and also a big sponsor for the national competitions happening all over Thailand under the National Federation, which is the Rowing and Canoeing Association of Thailand. ประกาศครับสำหรับท่านครับผมก็รายการต่อไปครับใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับ Standard Boat 20 ฝีพายระยะ 500 เมตรครับ Senior A Open เป็นการพายแบบ Timeless นะครับในรอบที่ 1 ครับก็จะมีทางของทีมชาติไทยอยู่ด้วยนะครับในหมายเลข 1 ครับก็แคนาดาไชน่าครับเกรทบริเตนครับยูเนเต็ดสเตทส์ครับแล้วก็สิงคโปร์ท่านผู้ชมครับต้องบอกในรายการที่แล้วครับในระยะ 500 เมตรเช่นเดียวกันครับ Small Boat ครับ 10 ฝีพาย Senior A Open เหมือนกันนะครับก็เป็นท่านของทีมชาติจีนครับไชน่าครับกอดคอกับทางด้านของทีมชาติ USA ครับพากันเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับรอบแกรนด์ไฟนอลแล้วครับซึ่งแน่นอนครับทีมชาติไทยครับต้องมาลุ้นเวลากับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับว่าจะคว้าตั๋วได้หรือไม่ได้ครับซึ่งแน่นอนครับลำอื่นครับเราจะเห็นเขาพายดีครับในรอบริฟิชาร์ดเร็วๆนี้ครับท่านผู้ชมครับ And then of course this IDBF World Dragon Boat Championships, the Rowing Canoeing Association and the IDBF and the organizers at the event has been doing a phenomenal job of providing us with a great live feed. So we've got a live feed, we've got a lot of cameras on the water between the crowds, and also we've seen some incredible drone shots. And of course this all allows us to have a live stream which we are commentating on, and it has been absolutely amazing. And the feedback from the live feed as well, the people commenting and the support coming in from outside. So from myself, Ivan, from our leader Lit, from we, and from Prince, and also Lisa, welcome to the live feed, and we are happy to talk to you for one last day, as this is the final day of the IDBF World Dragon Boat Championships, and there's going to be some tight races in the afternoons once the grand finals start. Right now on that live feed, it actually, if you are able to check into it, looks like we are having a competition of flags. I see a number of USA, Tammy Kim, Desiree, Annie Wong throwing up the USA flags, and then there's Kevin Kwok racing to get the Canadian flag punched in. So it's really great to see the support. I know the athletes, the spectators love seeing the comments from home, and Desiree Simmons every single day from the US has been just nicely saying go Team USA. I think she's our biggest cheerleader online, and Kelly Furman from Go Canada! As well as Beatrice, we've seen her name quite a few times as well. She's been supporting throughout this competition, and the nice thing about the live feed is if you're at work or somewhere else, you can just sneak in, watch a couple of races, and then log out again. And it's just, the racing has been so close and so exciting all the way through. It's been a wonderful few days, a wonderful week here in Pattaya, Thailand at the IDBF World Dragon Boat Championships. I do know in the Pacific region it is Saturday night, so this is the thing to watch. So I'm really hoping that dinner has been wrapped up, the dishes have been done, especially at my house, and that you can start watching as the races are still happening. Today is the 500-meter gender races, so women
and open races. We are still in round one, and this is all of 3 races to get us to those final races at the end of the day. That will be really exciting. The next race, of course, Thailand, Canada, China, Great Britain, United States, and Singapore. โรที่ 1 ประเทศไทยแลนด์ โรที่ 2 แคนาดา โรที่ 3 ภาษาจีน อังกฤษ โรที่ 4 แล้วก็ USA ที่ 5 ที่ 6 สิงคโปร์ เยี่ยมครับคุณอีวานฮะก็คุณอีวานก็มีความน่ารักครับพยายามที่จะหัดพูดภาษาไทยให้ได้นะเพราะมาภาคกับพวกเราก็หลายครั้งแล้วครับส่วนคุณลิซ่าครับก็รู้สึกชื่นชมครับแล้วก็ชื่นชอบบรรยากาศของเมืองไทยครับที่ทั้งบรรยากาศครับมีความอบอุ่นแล้วก็มีมิตรไมตรีครับมีรอยยิ้มให้กับเธอตลอดครับก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เขาทางคุณอีวานก็บอกว่าขอให้ทุกคนครับมีความสุขครับอยู่กับการบรรยายของเราครับขอให้ทุกคนครับเรียกว่าสนุกไปกับพวกเราด้วยในตลอดทุกวันนี้และนี่เป็นวันสุดท้ายครับที่ได้เจอเสียงของพวกเราครับตอนนี้ครับผมครับอาจารย์ปิ้นลุงกภูมิบุรณวิทย์ครับอยู่กับทางด้านของคุณพี่อภิชิตศรีชาตินะครับเป็นรุ่นใหญ่ครับของนักพากย์ทีมสมาคมเรือพายครับแล้วก็ซาวด์เอนจิเนียร์ครับคุณชวริตนักเบสครับที่สำคัญครับอยู่กับผู้บรรยายครับชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้แล้วก็คุณริซ่าอีรี่จาก USA ครับสหรัฐอเมริกาครับผม I love my benchmate Sana just said yes for Team USA. And there was a comment from Lee General just giving a shout out to those safety boats. The IDBF does have officials throughout this whole race, not just at the start and the finish line, but following these boats. They are doing a great job right there, keeping all our athletes safe. As a mom here, I definitely am happy to see that my daughter is going to be safe while racing down the hardest race of her life. So definitely a great shout out, Lee. Thank you for doing that. And Thailand, a wonderful country to be in yesterday since it was Mother's Day. So I've heard you got a few flowers as well. I did. It started with Prince walking in and giving me a nice little flower that smelled so great that made me realize, and then we all got to celebrate, all the supporters here. Since we're in Thailand, I would always take an extra Mother's Day, for sure. And there are teams for the next race. Looks like they're going to the floating dock. We see China in all red. There are the Canadians walking out. It's kind of fun to get this glimpse. This is something that the spectators don't get to see. The marshalling area and the loading area is off limits to everyone except for the athletes. That's really important because athletes are in that focus mode. When you get to that marshalling tent, I know my coach Nathan Salazar, who's also the coach of the juniors, it is don't look anywhere. We are focused on the boat. Once you get out of the tent, sure, go do what you need to do, go take pictures, go high five. But when you are in that marshalling tent getting ready to get in the boat, you are thinking race mode. So keeping this off limits to spectators is important. It's not that they don't want to have us there. It's just for the safety of these paddlers. And it is also in a controlled environment as we need to ensure fairness in competition. So we need to make sure that the guys on the boats are the people on the boats they say they are. So the marshals have to make very sure that the people getting on the boats are the people that belong there and that all the IDs and everything match up. So the marshals having an incredibly important job during this screening phase, as we might say, on when they go onto the pontoons and then embarking before the race. That's actually a really great thing to point out. And the supporters are there. There is a manager or supporter for each team. Every athlete, every spectator here is wearing a badge. Excuse me. And that badge is collected. So the paddlers do get their name checked off. So unlike a lot of the fun Dragon Boat festivals that we all participate in all year long, even the elite top paddlers, those festivals, you can jump in and out of a boat. You grab someone's paddle, you're mixing and matching. Here it is the Olympics of the Dragon Boat world, and they must have every athlete accounted for. So the managers and the coaches are doing the rosters the night before. They're submitting the athlete's name and making sure that everything is legitimate. So they've done a really great job. It's been some really great racing. I see Ching Perez, who is cheering for everyone. I love that. USA, Canada, China, all strong teams. You're right. They definitely are, as well as the Aussies. And Rob Ronan going strong with the Philippine flags online. So while we have time, we just need to give a big thanks to the race officials. We've
we've got quite a lot of race officials in this race. If we just look, we've got the championships jury. We've got Alan, Melanie, Julie, Peter and Loretta from New Zealand, Australia, Ireland, Macau and Malaysia. Then we've got a lot of the officials from Australia. We've got officials from Canada. We've got officials from China, from Tunis to Pray, Cyprus. We even have Mr. Ehab from Egypt. From Germany we've got Hong Kong, China, Italy. We've got Japan. We've got Macau, Philippines, Puerto Rico, Switzerland, Singapore, and then Thailand, Trinidad and Tobago. We've got Ukraine, United States, and then of course we've got the Parrot Dragons. And then of course, well, I guess important to say, we also have Bridget Walter here from the anti-doping team, just ensuring that this is all and fair in the sports. What else we have here is a lot of amazing food. There are a lot of vendors. Oh, I am in love. I'm going to miss my pad thai because it's definitely not the same in the U.S. Have you had the mango and sticky rice with the coconut sauce, coconut milk? Probably 3 times a day, because also in our hotel after a massage, we get the mango sticky rice. It is unbelievable. I know exactly where to go get it, and my daughter Cam is absolutely in love with it as well. But that's part of the culture here. This country, Thailand, has been really amazing in preserving their traditions. When we are on the bus here, we get a sense, we don't get a lot of time to go out and be a tourist, but we're getting a lot of time in the bus. But as you drive through the countryside, just seeing the temples, the traditions, you can see the dress. It's pretty amazing. But then you step into this venue, and although there is a lot of tradition and a lot of culture, you can tell that the people here are also creating a world stage, that they have studied what the IDBF has done elsewhere, and they really are wanting to learn from us on how to do some things differently. So I'm loving my time here in Thailand. This is my 2nd time, and I can tell you I am not ready to leave. Well, you're always welcome to stay, and then also let's go paddle to some islands. There's a lot of islands here in Thailand. Down in the south, but also here near Pattaya. There's Koh Lan just outside Pattaya. It's just a ferry ride or a surf ski trip away. It's very easy to get there, and it's quite a lot of fun. And then of course Satahip is absolutely beautiful. They've got the islands down there, which is just unbelievable. And then Rayong coastline, Koh Chang not too far away, Koh Samet as well. It's just so easy to travel to these places and these islands, and it's just absolutely wonderful. That is the really nice thing about being able to travel at the international stage. And look at all our spectators waving to the crowd, saying hi to those of us that couldn't come out here. There's the Philippine flag, some of our Australian junior parents. Yay, and there's my hand. Woo! Oh, this is pretty fun. I've met so many great people, had a lot of fun here. Yeah, it's definitely been an exciting few days at the IDBF World Dragon Boat Championships, and there's still a lot of excitement yet to come later on today as we're waiting for the next paddlers to come onto the field. While we wait, I'm going to practice my new Thai language for this next race. So it's Tang Bat, Tang Bi, Tang Pai, Tang Kai. Tang Bot, Tang Bi, Tang Pai, Tang Kai, Phun Talop, Krop Lam Nam. Tang Bat, Tang Bi, Tang Pai, Tang. So when the Thai announcers start, they say Tang Bot, Tang Bi, Tang Pai. So Tang Bot means catch the water. Tang Bi refers to the boats fighting each other left to right. And then Tang Pai is just everybody getting ready to paddle. Tang Kai, and then Phun Talop, Krop Lam Nam. It's difficult to explain. It's like a bunch of motorcycles starting, or a dust storm. It's like a dust tornado that's starting, and it has an accident on the water. It's just when the dragon boats start and they start their race and they come paddling, it's just water splashing everywhere and mist, and it's just chaos as these boats charge towards the finish line. So it's just absolutely wonderful to watch. And of course, if you are on the boat or at the lake watching here at the venue, you've got the drums beating, and you can hear those crews just grunting as they just hammer down. In my language we will say Hoi Milis, Fatong Fas.
It's just everything they've got, and they're just hammering all the way. โอ้โหครับท่านผู้ชมฮะเยอะแยะเหลือเกินครับที่ทั้งสองท่านพูดมาครับทั้งคุณอีวาแล้วก็คุณลิซ่าฮะไม่รู้จะแปลอะไรให้ฟังก่อนดีฮะแต่ตอนนี้ครับเรือออกมาแล้วครับ The next race is on the way. We've got Thailand, Canada, Chinese Taipei, Great Britain, United States, and Singapore. It's round one for the Senior A Open Standard Boat Race, 500 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships. Just look at Great Britain go. มาดูครับในประเภทนี้ครับประเภทของ Senior A Open ครับเป็นการพายใน Time Race แรกครับหรือพายในรอบแรกครับมาดูครับในประเภทของ Standard Boat 20 ฝีพายครับนี่คือสุดยอดฝีพายของโลกครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า40ปีต้องมาจุการพายนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ครับท่านผู้ชมครับเพราะแน่นอนครับยังต้องพายกันอีก2รอบนะครับนอกจากรอบนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับFrom this angle, it's hard to tell, but it does look like Team USA is taking a small lead with Canada really trying and China. All the boats are coming down as hard as they can. You can see those stroke rates. They're pretty long and hard. And there is China right there with Team USA. This is going to be a battle all the way to this finish line. 3 boats coming towards the line in the last 100 meters. Looks like China, USA, and Canada. This is going to be a battle. One of the boats, Singapore, losing a little bit of control there on the outside, but nothing to worry about as we focus on the leaders. We've got China, USA, and Canada. Just look at the charge in lane 2 coming in on lane 3 at the moment. Is China still in the lead? And we've got... This is going to be a fight for silver. You've got Canada on the inside lane 2 and USA lane 5 on the outside. China is coming in strong. You can see the drummer drumming harder as China takes it, followed by Canada and Team USA Senior A. This is finishing now Great Britain. Canada and the USA so close together for second and third there. And coming to the line is Singapore on the far side. And Singapore did have something happen where either the steers lost a little bit of the oar and went right out of their lane, or maybe someone broke a paddle. Maybe we'll see something on the replays. But Singapore just losing control and then have to regain it and then make up the field. But again, it shows you this is competitive spirit. They don't give up. They fix the mistake and they push on to the finish line. This is what we want to see. We want to see all the athletes finishing, having fun and just coming out and having a wonderful time at the IDBF World Dragon Boat Championships. And then of course at the end of the day we want to see someone being crowned world champion for 2023. ครับผมก็ผ่านพ้นไปครับมาดูภาพบรรยากาศรีเพย์ครับแล้วก็บรรยากาศไฮไลท์ครับในประเภทนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับ Senior A Open ครับก็ผลท่านผู้ชมก็เห็นเลยนะครับในเสื้อในชุดแดงครับเรือหมายเลข3ครับจากทางของไชน่าครับประเทศจีนครับเร่งแรงแซงตัวเองครับเข้าเป็นอันดับ1ครับตามด้วยทางด้านของชุดน้ำเงินครับเป็นทางของแคนาดาครับเรียกว่าใน World Ranking ของแคนาดาครับก็คือ1ใน3เรือที่ดีที่สุดของโลกครับเป็นแคนาดาเข้าเป็นอันดับที่2ครับส่วนอันดับที่3ก็คือเช่นเดียวกันครับอยู่1ใน3ที่ดีที่สุดของโลกครับนั่นคือทางด้านของ United States ครับหรือว่า USA ครับเข้าเป็นอันดับที่3ครับ And here's our small boat premier women on the line. Japan, Iran, China, Ukraine, Hong Kong, China, and Macau, China. They have already taken off and they are pushing hard. This is the small boat, lane 6, Macau, China, in green. They are digging those paddles in and splashing that water, the bip bop that they've talked about. And yesterday we saw Macau and Iran, the teams in green, giving each other a very hard time as they were fighting each other for a position. Let's see what happens. We've got Ukraine lane 4, China lane 3. We've got Iran and Macau, China. We've got Hong Kong and Ukraine. The teams looking fairly well balanced together. We've got Japan in the mix as well. And coming to the line, of course, 500 meters, still a long way out. We don't know who's leading at the moment. We'll only know after the 200 meters. And once they get to the 200 meters, then everything changes. The athletes come from the far side, they pass the 200 meters, they're right in front of the grandstands, the crowd are jumping off, and everybody is just feeding off of that magnificent energy. It's the sounds coming from the dragon boats, it's the sounds coming from the crowd, everybody cheering on.
and then just pushing to the line. Every race intense. And there's so much different strategies. Some of the crews will figure out, do we need to bump it up? Do we need to do a power 10? Others are just saying, ready for long. And those paddlers reach out and go as long as they can to get their stroke rate under control, preparing for that finish where they're going to start yelling up, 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 or some other technique to get that stroke rate to get them to that finish line ahead of the other boats. Right now it's about making sure you have that energy, staying within reach, and then walking through a boat. Right now lane 3. It looks like China, and then on the far side Hong Kong, China, and then in the middle lane we've got lane 2 coming up is Iran. China looking very, very strong, so this is a fight for second and third, not so much for first, as China is dominating. Coming up, look at that Iranian team go as Iranian team leads the charge. It's Iran charging up on Hong Kong, China for second position. It's Hong Kong, China on the outside, Iran on the inside. It's going to be Hong Kong, China or Iran. Do they have the pace? Hong Kong, China maintains second place and Iran comes in third. Ukraine, Japan to cross the line, and on the far side, Macau, China. ครับผมก็ผ่านมาไปครับสำหรับประเภทสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรนี่ครับนี่คือประเภทของพรีเมียร์วูแมนครับก็คือฝีพายหญิงล้วนที่ดีที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมครับมาพายในระยะ500เมตรที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของไชน่าครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในประเภท200เมตรมาแล้วครับในพรีเมียร์วูแมนครับแล้วก็ตามมาด้วยฮ่องกงครับนั่นคือเจ้าของหลังอันดับ5นะครับแหมก็สูสีครับทางด้านฮ่องกงครับก็เลยเป็นทางด้านของไชน่าครับคว้าตั๋วใบแรกครับไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลเป็นที่เรียบร้อยครับปล่อยให้ทางด้านฮ่องกงครับต้องไปลุ้นต่อครับว่าจะมีเวลาดีที่สุดเพียงพอหรือไม่ครับที่จะคว้าตั๋วอีกใบครับเพราะในเที่ยวหน้าครับในฮีทที่2ครับมีทีมชาติไทยอยู่ด้วยครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับเตรียมดูอีกฮีทนึงครับทีมชาติไทยอยู่ในกรุ๊ปนั้นด้วยครับเอาครับแล้วปล่อยตัวออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับฮีทที่2ครับของพรีเมียร์วูแมนครับระยะ500เมตรท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับมาในเรือลำหมายเลข4ท่านผู้ชมครับหมายเลข1คือนิวซีแลนด์หมายเลข2คือเกรทบริเตนครับหมายเลข3คือไชนีสไทเปหมายเลข4ทีมชาติไทยหมายเลข5ฟิลิปปินส์และหมายเลข6อินเดียครับ Thailand looking incredibly strong. Chinese Taipei, Philippines, India, Great Britain and New Zealand. Heat 2 of the Premier Women. This is a Heat 2 event, so we just saw an incredible Heat 1 and a very, very good performance. The paddlers still far way out on this 500 meter. Thailand looking composed, looking ready, and then the Philippines just on their outside. This is going to be a big fight when they come towards the end. On screen, we can see the Black Dragons, the New Zealand team getting ready. We've seen each time that these paddlers take a podium, we get to see the New Zealand haka, a fierce warrior dance just to get the teams into position. Of course, very, very traditional, and a lot of feeling goes into a haka. Back onto the stage, we've got Thailand looking very, very strong as they seem to be leading the pack, but Philippines still right in there. Thailand currently leading as they come up to the 200 meter mark, but not by much. เดี๋ยวเรามาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะพายเข้ามาเป็นอันดับ1ครับเพื่อจะคว้าตั๋วครับไปต่อในรอบแกรนด์ไฟนอลได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับในรายการนี้ครับต้องบอกหมายเลข1ครับทางด้านของนิวซีแลนด์ครับก็พยายามเร่งแรงแซงขึ้นมาครับมาดูครับทีมชาติไทยครับจะพาตัวเองครับผ่านอันตรายนี้ได้หรือไม่ครับตอนนี้ครับมุ่งมั่นมากครับฝีพายจากทีมชาติไทยครับนี่เป็นสาวแกร่งฮะจากทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงทุกลำแล้วในเรือลำหมายเลข4 Thailand It looks like a battle between Thailand, New Zealand and the Philippines. Thailand way ahead at the moment, looking incredibly strong. But there might be a fight for second and third between New Zealand and lane 5, the Philippines. It's the New Zealand on the inside, Philippines on the outside. There's a fight for second as New Zealand is charging. The Black Dragons are charging. We might see a podium finish for them here as they come for second or third. It's lane 1 versus lane 5. New Zealand on the inside, and on the far side we've got the Philippines. แซงได้ไม่ได้นิวซีแลนด์เกือบแซงฟิลิปปินส์ครับท่านผู้ชมตามมาด้วยเกรทบริเตนครับและปิดท้ายด้วยไชนีสไทเปครับ
Philippines cross the line first, New Zealand charging as hard as they can, but the Philippines managing to hold on to that. And your winners for this round is Thailand with an absolutely powerful performance there by them, dominating from the start to the finish. Great stuff by the home team Thailand. ก็ต้องว่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับพรีเมียร์วูแมนครับเรียกว่าสุดยอดฝีพายหญิงครับในประเภทเรือ small boat 10 ฝีพายครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับกอดคอกับทางด้านของทีมชาติไชน่าครับหรือประเทศจีนครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับก็ในระยะ200 เมตรครับประเภทเดียวกันครับเรือเดียวกันนี้นะครับผมก็เป็นทางด้านไชน่านะครับหรือประเทศจีนครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินมาแล้วในระยะ200 เมตรครับส่วนทีมชาติไทยครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงในระยะ200 เมตรครับมาดูว่า500 เมตรครับจะมีการเปลี่ยนสีเหรียญหรือเปล่าครับท่านผู้ชม Up next is the Premier Women. It's the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. And we have Chinese to pay lining up in lane 1. We've got Thailand coming to lane 2. Canada setting up in lane 3. United States pushing into the gates in lane 4. Australia in lane 5. And on the far side, we have India. The race is set to start at 15 minutes past 10 local time. But we might be a little bit ahead of schedule by a few minutes, so we could see everything running smoothly here at IDBF World Dragon Boat Championships. It's 500 meters. It's the standard boat Premier Women round 1. And round 1 means that this is going to be the sum of 3 races, best time of all 3 races will take the gold. And they are off to a great start. Boat number 3, Canada, with the lead right after that first stroke. And there are the Aussies going hard. They are digging in. They still have a very high rate. They're going to get to where they're going to slow it down just a little bit so they can get through the body. But the USA, lane 4, is not going to take it down. They are going to stay strong. You can see their bright, colorful hats. There is no fooling them. And then we've got lane 3, Canada. They are looking just as strong. Every boat wants to be first. They want the fastest time. No one wants to be making up time in the next races. They want to have the best time. Every race important. 3 rounds and then each of the rounds counting towards that finishing goal. The goal, of course, being crowned world champion at the IDBF World Dragon Boat Championships. We could see coming from the far side now, it looks incredibly close. We've got the USA, we've got Canada, and of course, the home team, Thailand. จะต้องมาดูครับทีมชาติไทยครับอยู่ในเรือหมายเลข 2 ครับจะพาตัวเองเป็นอันดับที่เท่าไหร่ครับเพราะรอบนี้เป็นรอบแบบพายไทม์เรสครับพายจับเวลายังต้องพายแข่งกันอีกรอบหนึ่งครับแต่ตอนนี้ครับทีมชาติไทยหมายเลข 2 ครับเร่งสปีดจะเร่งแรงแซงทุกลำได้หรือไม่ได้ท่านผู้ชมดูกัน This is the premier race. This is considered the fastest of all the age groups. So these ladies are taking charge. Right now, it is a race between boat 4, boat 3, boat 2. Thailand is trying to edge out Team USA. It is totally a fight between Thailand and the USA. Lane 2, lane 4, and lane 3 is not going to give up. Thailand, Canada. USA, Canada. USA, Thailand, Canada. Thailand, Canada. USA, Thailand, Canada. USA, Thailand, USA. Wow, what a race. You could hear the explosion from the crowd and the Oz and the O's. West Thailand beat out Canada and the US, and there is Australia and Chinese Taipei. Very, very close race there indeed. And Thailand coming from the 3rd position all the way to the 1st position from the wee we were sitting. Incredible push by Thailand to take the lead there. Very, very strong performance. Their strategy paying off. Thailand edging out Canada and the USA there for a round 1 win. That was just a glimpse of what we're going to see in the next couple rounds. They are going to make some adjustments, battle it out. There's only, it looks like a 0.4 second difference between first and second. So there is a lot of room in a 500-meter race to make up that time. Look how close that was. So once again, let's just look at some of the race officials that's been helping us throughout the competition. Of course, the IDBF, the International Dragon Boat Federation, a big thanks to them for having this event here in Pattaya, Thailand. We've got the Rowing Canoeing Association of Thailand hosting this event, and of course, the Royal Thai Navy helping a lot.
we have the championship jury. So the championship jury, we've got Alan from Coburg, and then we've got Melanie Cantwell, we've got Julie Doyle, Peter Tang, and Loretta Lewis. This is the championship jury. These race officials, of course, working very, very hard at the IDBF World Dragon Boat Championships, and a big shout out to them saying thank you. On the field, we've got the paddlers taking charge: Malaysia, Hong Kong, China, Chinese Taipei, Germany, Japan, and India. ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเป็นในรอบฮีทนะครับของพรีเมียร์โอเพ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ10ฝีพายสมอลโบ๊ทจะเป็นใครมาดูครับว่าใครครับที่จะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปก่อนครับแน่นอนครับที่1รายการนี้ครับจะไปรอที่แกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรายการนี้ครับทางด้านของมาเลครับอยู่ในเรือหมายเลข1ฮ่องกงไชน่าเรือหมายเลข2ครับไชนีสไทเปเรือหมายเลข3เยอรมนีเรือหมายเลข4ญี่ปุ่นเรือหมายเลข5และอินเดียในหมายเลข6ครับVery, very close racing, and still on the far side, we can see the boats coming almost simultaneously in those 3 lanes as they come closer. It looks like lane 5 Japan, lane 4 Germany, and lane 3 Chinese Taipei coming in very, very close. We've got some action on the inside as well, as we've got Hong Kong, China pushing up in lane 2. This is the Premier Open small boat, and it does look like lane 3 Chinese Taipei is taking the lead, but there is too much of a race left to really call this one. There are the Germans going strong. You can see all the boats are pretty close together. The drums, you're kind of feeling the sense of the boats right next to you as you're racing along. And we have lane 3 and 4 battling it out right now. That's Chinese Taipei and Germany, with lane 2 Hong Kong, China really giving it a push, as well as Japan in lane 5. Chinese Taipei and Germany looking very, very strong. There's Chinese Taipei maybe with a slight lead at the moment, and then Germany trying hard to hold on. So Chinese Taipei pushing hard as they are in lane 3. They are gaining speed and they're opening a gap. It's the final 50 meters and they are flying. They are not in danger at all as they are just pushing towards the line. They make easy work of the field as Chinese Taipei cross the finish line, Germany second, and then Hong Kong in third. What it looked like there too was Chinese Taipei did not call for a finish there. They kept their rate steady and on course. They knew they had the lead, and because this is a race where the winner and the fastest loser move on to the grand final, they were able to save a little bit in their tank, I'm betting, so they can surprise us with even a faster race on the next round. Yeah, but even that, they were in charge all the way, Chinese Taipei, to the finish line, and Germany safely in second. Once again, we just want to say thank you to the International Dragon Boating Federation and then the race officials. Now, we'd just like to look at the race officials from Australia. From Australia, we've got Elisa McKenzie, we've got Georgia Perry, we've got Janelle Gamble, we've got Janine Lett, we've got Phil Reeder, and we've got Sylvia Wong, all the way from Australia, serving as race officials at this 16th IDBF World Dragon Boat Championships, and they have been doing a phenomenal job at ensuring fair conditions throughout this event. Back to the races, we've got Macau, China, Iran, Thailand, Philippines, and Argentina signing up for Heat 2 of the Premier Open. They are up next. ก็มาดูครับท่านผู้ชมครับในรายการต่อไปครับของ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ500เมตรครับเป็นฮีทที่2แล้วนะครับสำหรับในประเภทนี้ครับพรีเมียร์มีครับสุดยอดฝีพายครับจะชายหรือหญิงก็ได้ครับอยู่ในเรือลำนี้ครับและแน่นอนครับติดตามชมติดตามเชียร์ในเรือลำหมายเลข3ครับท่านผู้ชมทีมชาติไทยครับไทยแลนด์จะลงในการพายในเรือลำหมายเลข3ครับเรือหมายเลข1ครับจากมาเก๊าไชน่าครับเรือหมายเลข2ครับจากอิหร่านเรือลำหมายเลข3ครับจากทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับเรือหมายเลข4จากฟิลิปปินส์และเรือลำหมายเลข5ครับเรือดีจากทางอเมริกาใต้ครับอาร์เจนตินาเรือฟ้าขาวก็มานะครับเอาละครับท่านผู้ชมดูสิครับว่าจะเป็นใครครับที่จะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของ Chinese Taipei ซึ่งพายดีพายแรงแซงทุกลำครับในฮีทที่1
แต่ในฮีทนี้ไม่ธรรมดาเรือดำหมายเลขหนึ่งมาในชุดสีเขียวเรือดีมังกรหยกแห่งเกาะมาเก๊าเรียกได้ว่าพยองและไม่เกรงใจใครเรือลำหมายเลข2ครับมังกรแห่งภาคพื้นทะเลทรายมังกรจากอิหร่านเตหะรานอยู่ในเรือลำหมายเลข2แล้วและหมายเลข3ครับเรียกว่ามาจากปิงวังยมน่านมูลชีโขงเจ้าพระยารวมเป็นมังกรแห่งสยามทีมชาติไทยต่อไปครับหมายเลข4ครับมังกรจากพันเกาะนั่นคือมังกรจากฟิลิปปินส์ปิดท้ายครับด้วยเรือดีเรือดังจากอเมริกาใต้ฟุตบอลดีและเรือก็ดีด้วยนั่นคืออาร์เจนตินาฟ้าขาวออกมาแล้ว And off they go. This is Heat 2 of the Premier Open Small Boat. There is Argentina. This race is impressive for them. This is their first time to the world stage, and they are racing as hard as they can. This is the Open, but you did see it was a mixed crew. There's the Philippines. They are pushing extremely hard. And Team Thailand. Thailand is definitely one of the favorites in this race, and they are definitely showing why. ต้องมาดูครับรายการนี้ครับว่าจะเป็นใครครับทีมชาติไทยจะคว้าตั๋วตามทางของ Chinese Taipei ได้หรือไม่ครับต้องมาดูครับทีมชาติไทยครับอยู่ในรุ่นที่3ครับและเบียดบี้ทีมชาติไทยนั่นคือหมายเลข4ครับจากฟิลิปปินส์ครับมาดูครับว่าทีมชาติไทยจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่เพราะมังกรพันเกาะฟิลิปปินส์ตามมาแล้วทีมชาติไทยว่ายังไงThey are right at the halfway mark at about 500 meters. And Thailand wants to get to that halfway mark and have the lead so they can walk away with this race. But the Philippines are not going to let them do that. They are sticking on their tail. And look at that. Argentina is right there trying to push and stay with this crew. They're probably doing 100 meters by 100 meters. There's Iran. Of course, it looks like Thailand is in charge at the moment, but you never know. Coming into the last 100 meters, there might be a team, like you said, with a kick right at the end. So let's see what's going to happen. Iran and Macau looks like they've got something up their sleeve. Iran picking up the pace now, setting the charge on Thailand. Is it going to be too late, or will Thailand manage to hold on to their lead? And look at that inside lane with green. Macau, China sneaking up, and no one is watching them as they start powering through and upping their rate. So they are coming after this Thailand boat, and Macau, China might take the lead here. Macau coming up very, very strong on Thailand there. The Thailand team must do something or it's going to be too late. Will they have the time to respond? Was Macau, China coming up as Macau overtakes Iran? And Thailand does take it with Macau, China right behind, and Iran. Iran getting caught off guard there by the Macau team as Macau flies past them, and once they started to come past Iran, it was too late for them to respond. As Thailand takes the lead, Macau flies across the finish line, sneaks in right in front of Iran, and then the Philippines on the outside, and then coming to the line now on the far side, we've got Argentina. Excellent. Big round of applause to everyone out there on the race course, and especially those paddlers that gave it everything they had. Right when they get that finish line, it's like you just want to drop and you try to catch your breath, and then there's that moment you got to get the paddle back. You've got to start focusing on that next race. So as they go by, they're happy that this race is done, but they've got to get their energy and focus because they still have 2 more races in the day. Talking about the people on the race course, out on the race course, we've got the officials working at the IDBF Dragon Boat Championships to ensure fair conditions. And we want to send a shout out to the officials of Canada. We've got Estelle McCalmont, we've got Helen Thorpe, we've got Kerry Chow, that's been in the commentating box before, we've got Norman Bellio, and we've got Regina Lamb. These are the officials that come all the way from Canada to not only support their teams but also ensure fair conditions for the other paddlers all around the world. So just a big shout out to the Canadian delegation of officials coming out to the IDBF World Dragon Boat Championships to give their support.
ครับผมก็คุณนิวานครับก็ได้ทำการขอบคุณครับเรียกว่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับทั้งในสนามครับแล้วก็ในทางสมาคมครับรวมถึงในระดับโลกด้วยนะครับจากทาง IDBF ด้วยครับทุกท่านครับก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับรายการต่อไปมาแล้วครับสำหรับ Standard Boat ครับ Premier Open ในระยะ 500 เมตรครับเมื่อกี้เป็นเรือ Small Boat 10 ฝีพายแต่นี่คือ Standard Boat Premier Open Right now is the race that we all look forward to watching because they are fast and furious. There is Team USA premier men out on the water, the open water, and we've got Malaysia, Canada, China, United States, and India battling it right now on the race course. The USA men are going strong. This is heat 1 and there's 2 heats. And in heat 1, let's see who's going to be the first 2, as we've got the winner and the fastest loser to go through to the finals. We've got Malaysia, Canada, China, USA and India fighting it out there. As we can see, lane 2, Canada looking incredibly strong, lane 3, China. Canada seemingly in charge at the moment, but as we've seen in the previous race, you never know what's going to happen. And as they come toward the 200-meter line, we see a race developing there between the USA, Canada and China. All 3 boats are heading in head to head. It does look like China's got the faster race pace, but Canada has kicked theirs up a notch, and USA is right there. None of these boats are the clear winner, and none of them are going to lose. It's between 3, 4, and 2. Team USA taking charge. Will they be able to beat China? It's China, Canada, USA. China, Canada, USA. China, USA, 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 China. China, USA, China, USA, Canada เข้าไปแล้วพี่น้อง China, Canada, USA. China with a clear lead there, and then we've got USA and Canada fighting it out for second and third. Big fight between USA and Canada there, as China started with an with an early sprint, and it paying off for them towards the finish. We saw Malaysia and India in there finishing as well, and they were extremely fast, just not quite fast enough to catch our winner, China. So China, your winners for this heat. And of course, it's not only the paddlers from China that are here, but also the race officials from China. We've got the race officials from China coming to support us at the IDBF. From China, we've got Kong Quintao, we've got Zheng Wei, and we've got Zhao Li Wei. This is the race officials from China working at the IDBF Dragon Boat Federation, at the IDBF Dragon Boat event, to come and help us there. From myself and from the Rayong Canoeing Federation of Thailand, just want to say thank you to all the officials coming out to help us here at the IDBF Dragon Boat Federation. The next race, Australia, Chinese to pay Thailand and Ukraine, as we go into Heat 2. And Prince, who do you think is going to win Heat 2? Yuan, I support Thailand only. We have a lot of Australians here in the spectator crowd. So there they go, and right off the bat, Prince was right. Thailand takes the lead from the very start of this race. They're the men of the Ukraine. They have been a fan favorite here just because of their race a few days ago. But there's Thailand with that fast stroke rate. Look at that water splashing. They are moving that boat. ครับผมต้องมาดูครับในรายการนี้ครับว่าทีมชาติไทยครับอยู่ในเรือหมายเลข 4 ครับจะเอาตัวรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงได้เปล่าครับเพราะหมายเลข 2 ครับออสเตรเลียก็แรงน่าดูครับส่วนทางด้านหมายเลข 3 ครับไชนีสไทเปก็เรียกว่ามีโอกาสครับที่จะเร่งแรงแซงไทยได้ครับและที่สำคัญครับมามืดในคราวนี้ครับเรือหมายเลข 5 ครับเรือแห่ง Spirit of Water ครับยูเครนก็มานะครับท่านผู้ชมครับIt's the winner and the fastest loser to go through to the grand final. We've got Australia, Chinese to pay Thailand, and Ukraine fighting it out. Let's see what's going to happen as they come into the lead. It looks like Thailand and Chinese to pay is fighting for first and second, and then we've got the teams in yellow, Ukraine and Australia, coming up and third and fourth. So Thailand at the moment currently looks like they're in the lead. Looks like they're in control. Is something going to happen towards the finish line, or will they just keep pace? Let's see as the paddlers pass in front of their home, in front of the pavilion now, and the crowd start to cheer. We can see the Australians picking up the pace now. They're in lane 2, and then of course a lot of Aussie support here at the stadium.
เข้ามาสู่ในระยะสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับหมายเลข4ครับที่นำอยู่นั้นนี้ครับเสื้อสีแดงขาวน้ำเงินนั่นคือทีมชาติไทยครับหมายเลข4ครับกำลังนำอยู่ครับต้องบอกว่ารอลุ้นรอเชียร์ครับเพราะถ้าผ่านรอบนี้ไปทีมชาติไทยจะไปรอที่แกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศและเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับตามมาด้วยทีมชาติไชนีสไทเปครับแล้วก็ยูเครนครับมาเป็นอันดับ3ปิดท้ายรายการนี้ด้วยออสเตรเลียในชุดสีเหลืองครับท่านผู้ชม Thailand, Chinese Taipei, and then the teams in yellow, Ukraine and Australia across the line. They really made that look so easy. Thailand was just cruising, but they really got their heart rates shot up. I am sure they have felt every aspect of their stroke in that boat and in that race. However, from the offset, it looked beautiful. Thailand looking wonderful in this race, and of course the Chinese Taipei as well. From Chinese Taipei, we are looking at the officials that they've sent. So we just want to say a big shout out to the Chinese Taipei officials. The race officials from Chinese Taipei at the IDBF World Dragon Boat Championships is Cheng Liang Ko, Joseph Chang, and Liang Ko Xing from Chinese Taipei. A big thank you for these race officials coming out to the IDBF World Dragon Boat Championships here in Thailand to support their team and also ensure fair race conditions all throughout. Yoon Lee just described online that last race as a double wow. You are absolutely right. All the races right now are a double wow, and as we move on in the day and get into the grand finals and the next rounds, these paddlers tighten up the races, the coaches are strategizing, they're going to get tighter and tighter. ครับผมเมื่อสักครู่นี้ครับที่ผ่านมาครับชมครับก็แรงเชียร์และแรงใจครับส่งให้ทีมชาติไทยครับกอดคอกับทีมชาติไชน่าครับจีนครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับสำหรับเรือ 20 ฝีพายสแตนดาร์ดโบ๊ทครับผมปล่อยให้ทางด้านของแคนาดา USA ครับและไชนีสไทเปรวมถึงยูเครนครับต้องไปลุ้นเวลาครับว่าใครจะคว้าอีก1ใบครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการต่อไปมาแล้วครับ Small Boat 10 ฝีพาย500 เมตรซีเนียร์ซีวูแมนครับเป็นการพายรอบที่2ครับของซีเนียร์ซีบรรจุฝีพายหญิงล้วนอายุไม่ต่ำกว่า60ปีอยู่ในนี้ครับชมและเชียร์ได้เลย Small boat women's senior C just took off. Australia led right off the start, but we see New Zealand in this race, Thailand in lane 5, and Canada in lane 3. It's the Senior C women's race, and we have Germany, New Zealand, Canada, Australia, and Thailand. Thailand on the far side, Germany on the inside, and then New Zealand, Canada, and Australia. มาดูครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับเป็น time race ครับเป็นการจับเวลาครับในรอบที่2ครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นใครครับที่จะพายแรงเข้าเป็นอันดับที่1 2 และ3ครับต้องบอกว่าถ้าจับตาดูครับนั่นคือในเรนที่3ครับเรือลำหมายเลข3จากแคนาดาครับเพราะแคนาดานี้เมื่อรายการที่แล้วครับเข้ามาเป็นอันดับที่1นะครับ Australia is right now leading the pack as Canada, of course, always is able to sneak up and get right in the front to fight for that first place. It looks like Canada just overtook Thailand, but right now the Aussies are in lane 4, taking the lead. Will they be able to hold it as they come up to that 200-meter mark? They're halfway through this race. They have to dig deep, and now it's a race between the Aussies and the Canadians. Right now, Canada in lane 3 was able to take a bench on the Aussies. The Aussies want it back. They're trying to maintain control. This is where the drummer and the steers needs to stay. Are we going to pick up our rate? Are we going to finish strong, or do you just keep it long? They know their crews better than anyone. The Germans in the inside lane are coming up, but right now Canada has that lead. They've got about 120 meters left. Canada, Australia, Germany, then New Zealand and Thailand. ครับผมก็ตอนนี้ครับกำลังเคียงคู่มาครับท่านของแคนาดาและออสเตรเลียครับต้องบอกว่าทางแคนาดาเนี่ยคราวที่แล้วเข้ามาเป็นลำที่1เลยนะครับแต่ออสเตรเลียครับเข้าเป็นลำที่3ครับดูครับว่าในรอบนี้ออสเตรเลียครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองหรือเปล่าครับเพราะเยอรมนีครับอยู่ในลำที่1ครับก็ตามมาครับเยอรมนีตามมาแล้วครับทางด้านของแคนาดาพาตัวเองเข้าที่1แอนแซงได้ด้วยครับอ้าวแล้วครับผมโอ้โหครับต้องบอกว่า
That was a great race. Canada took it with Germany following right behind and Australia, New Zealand, and now we have Thailand coming in. Canada did a really good job on walking right through the rest of the boats at about that 200-meter mark to take it, and they held off at the finish. เรียกว่าผลยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจากในการพายรอบแรกครับแคนาดาเข้ามาเป็นอันดับ1ครับอันดับ2ก็คือเยอรมนีครับเรียกว่าเร่งแรงแซงทางด้านของออสเตรเลียในระยะสุดท้ายครับออสเตรเลียมาเป็นอันดับที่3ครับท่านผู้ชม Now, right off the start is the Senior C Women's Standard Boat. This is 20 women in a boat. We have in lane 2, Australia. Lane 3, Team USA. And lane 4, Canada. I am a USA paddler and a USA mom, so yelling out Team USA is going to happen. But Australia looking extremely strong there. But look at Team USA. Senior C women, very strong. They are paddling in sync. They've done great all week long. This is the final day. They don't want to leave without knowing they gave every stroke, every bit of energy that they had. The Canadians feeling the exact same way. They are in lane 4 and everyone is pushing to get to that middle mark. And there is lane 3, Canada keeping it out strong. The Australians working at a little bit higher of a race pace. We will see if they'll be able to maintain that pace to the finish line. ครับต้องมาดูครับในรายการนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าเมื่อการพายรอบแรกครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับอยู่ในหมายเลข4ครับที่พาตัวเองนะครับเข้าไปก่อนเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยอันดับที่2คือออสเตรเลียครับและอันดับที่3คือ USA ครับซึ่งอยู่ในรูที่3ครับตอนนี้ครับหมายเลข2ครับออสเตรเลียกำลังเร่งแรงแซงขึ้นมาแล้วครับต้องมาดูครับว่าออสเตรเลียจะแซงทางด้านของแคนาดาได้หรือไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ It's so deceiving to know who is taking the lead, but right now it looks like it's Australia versus Canada for that first spot, but I'm not going to say no way to the USA as they start to pick up their race and think about that finish. Right now, Canada has that outside lane and a very small advantage over Australia, but Australia is starting to pick up their rate. They're starting to push through, and you're seeing Australia start to walk through the Canadians. The crowd is going crazy here in excitement. Will it give them enough? There is about 15 strokes left as the Australians are almost ready to take it through the Canadians, but the Canadians take it, Australia and Team USA. โอ้โหแซงไม่ได้ครับออสเตรเลียครับหรือว่าจะแซงได้ซะแล้วครับเป็นแคนาดาครับเข้าเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยออสเตรเลียอันดับที่2ครับและ USA อันดับที่3นะครับในประเภทของซีเนียร์4 Women Standard Boat 20 ฝีพายครับส่วน Senior 4 Women ก็คือฝีพายหญิงล้วนครับต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับถึงจะขึ้นพายบนเรือนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับ 0.9 seconds between first and second, then that always sticks with you when it's that close to a race. We are in round 2s now of the races. We just saw the Senior C women. Now we're going to be seeing the Senior C Open. This is going to be the small boat with Germany in lane 2, Hong Kong, China, lane 3. Lane 4 is the United States, and followed in lane 5 by Thailand. Again, this is round 2, the sum of 3 races. So all these paddlers have had one race already. They've sat out in the heat. Most of them have re-stretched. They've got to refocus and think of this as being the first race of the day again. They're at the start line. All the heads are in the cages. They're in position, and we are going to see the start right now. All boats going together with boat 3, USA, takes that first lead, but here comes the Germans. They are extremely strong. Chinese Taipei getting their stroke rate up as the drummer is pounding faster and faster. There is Team USA. This is your Senior C Open small boat. These guys are grunting and pushing. ต้องบอกว่าเรือใหญ่ผ่านไปครับมาดูเรือเล็กบ้างครับแต่ต้องท่านผู้ชมครับตามลุ้นตามเชียร์ครับในประเภทของซีเนียร์ซีโอเพนกับทีมชาติไทยมาในเรือหมายเลข5ครับมีโอกาสท่านผู้ชมครับเพราะในรอบแรกครับทีมชาติไทยครับในประเภทนี้ครับซีเนียร์ซีโอเพนได้พายครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับส่วนอันดับที่2คือด้านของฮ่องกงไชน่าครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยครับถ้าพายเข้าอันดับ1อีกครั้งหนึ่งครับมีโอกาสครับรอลุ้นเหรียญทองได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย
You can see USA really working on having a rotation. There are the Germans. They're hinging and rotating there, using all of their upper body strength. But I can tell you, there is that kick, that leg press, and Thailand is starting to try to take that lead. It is too far to be able to tell you who is going to take that lead. We can see Somjit there in the senior C men for Thailand team. He's pushing hard as he can, pulling that paddle is hard. Just see the determination on Somjit's face there as he paddles. He's one of the guys that also paddle OC1 and surf ski with us. And Somjit, of course, loving this dragon boat sport. So he's in the Thailand team there on the far side, trying to see if they can get a victory here. It is an absolutely amazing field as they come to the last few hundred meters. Lane 5 Thailand, and then lane 3 we've got เอาละครับสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยหมายเลข5ครับตอนนี้ครับกำลังเร่งแรงครับเพราะอันดับที่3ครับเรือหมายเลข3ครับมาแล้วครับทางด้านของฮ่องกงไชน่าก็แรงแล้วนะไทยกับฮ่องกงครับมาเจอกันคราวนี้ครับจะเป็นใครครับที่จะคว้าอันดับ1ในรายการนี้ครับต้องบอกว่าในรอบแรกครับทีมชาติไทยเป็นอันดับ1 Hong Kong China Thailand Hong Kong China Thailand Hong Kong China Hong Kong China Hong Kong China Thailand and USA และปิดท้ายครับด้วยเยอรมนีครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะใน big race there for Hong Kong China and then Thailand coming up in second place. Good job to all the paddlers on the field. That was wonderful. And that does not determine the medals yet. This is a sum of 3 races. So every single paddler there still has the opportunity to get to the top of the podium. But Hong Kong, China with the win. Incredible racing here. Hong Kong, China taking the victory there, and then Thailand in second. You're joining us live from the IDBF World Dragon Boat Championships and of course the Rowing, Canoeing and Association of Thailand. What an honor it is for us here to host this incredible event, the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. And then, of course, what we have to do is we have to say a big thank you to all the officials working here. We've got officials from all around the world. And up next, we've got these officials from Cyprus. We've got Anna Sokratos and we've got Vladislav Ilin. They are from Cyprus and they all the way came to Thailand, all the way to Thailand just to support us at this IDBF event. That is the officials from Cyprus. ครับผมก็ต้องบอกครับอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับนี่คือบรรยากาศช่วงท้ายไม่ถึง10 เมตรสุดท้ายครับเป็นทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับมังกรเกาะเศรษฐกิจครับพาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยแซงด้านของมังกรสยามครับเข้าไปครับก็เรียกได้ว่าต้องพายกันลุ้นต่อครับอีกรอบหนึ่งนะครับการพายอย่างนี้ครับเรียกว่า time race ครับต้องพายกัน3 รอบครับและเอาเวลาทั้งหมดมารวมกันครับดูซิว่าใครเวลาน้อยที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ Next up is Senior C Open, standard 500 meters. Round 2 in lane 1, Chinese Taipei. Lane 2, Australia. Lane 3, Team USA. A number of my teammates are right in that boat. Lane number 4 is Canada. And lane number 5, Hong Kong, China. This should be a really good race. I love watching the Senior C teams. They really blend together. They have so much knowledge of racing that they really put on a great show. So here we are. I'm going to be rooting for Team USA in lane 3, but we will see how this goes. They are all lined up. They're taking position. You can see those hands go right up and off they go. All 5 boats right from the start are cruising along together. Lane 5, Hong Kong, China look like maybe they got out first, but here are the Australians powering down. Here comes lane 4, which is Team USA. There they are. These guys are very strong. I see one of my teammates from LA County Dragon Boat, Steve Evans, in there with Chris Del Rey, really working in that engine room, the middle of the boat. Here's the Canadians. You've got the different roles in
in the boat, and every paddler matters here. Chinese Taipei, that front 2 rows are really setting the race pace for the rest of the paddlers who are following along. Not sure which is the best seat in the boat because the back of it is extremely technical. So that Canadian paddler right in that back has to make adjustments based on how fast they are going. Right now, the Canadians look like they might be edging out the rest of the pack, but the Australians are coming in strong. ก็ต้องมาดูครับรายการนี้ครับว่าใครครับจะเข้ามาเป็นอันดับที่1ที่2ที่3ครับในแบบของ Time Race ท่านผู้ชมครับในเพศของ Standard Boat ครับ20ฝีพายSenior C Open ครับต้องบรรจุฝีพายชายหรือหญิงก็ได้ครับแต่ต้องมีอายุมากกว่า60ปีครับหรือไม่ต่ำกว่า60ปีครับมาดูครับในรายการนี้ครับจับตาดูในลู่ลำหมายเลข6ครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับแต่ออสเตรเลียครับหมายเลข2ครับกำลังเร่งแรงแซงลำอื่นครับนี่คืออันดับที่3เมื่อรอบแรกครับมาดูครับเป็นการแข่งชิงชัยกันครับระหว่างแคนาดาหมายเลข4 USA หมายเลข3และออสเตรเลียหมายเลข2ครับ Aussie oi USA USA Canada Australians trying to push hard but the USA and Canada leading at the moment USA is going to totally try to take charge here และเป็นทางของแคนาดาครับที่พยายามจะเร่งแรงทางของ USA ท่านผู้ชมครับหมายเลข4คือแคนาดาครับแซงของ USA ครับตามมาด้วยออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับ Great Canada takes the line USA on second and then Australia coming in on third Tough racing here. This was round C of the Senior C Open. Next up is going to be our small boat U18, and following that will be the standard U18 women. The under 18s and the under 16s. One of my favorite categories here as these youngsters take to the field. I think maybe the under 16s by far one of the favorite along with the Senior Cs. So I like the fact that we have from the youngest paddlers of 16, and I believe the youngest paddler in this event is only 12 years old, and he's paddling on the USA under 16 team. Incredibly young paddler there, and good to see these young kids starting from this age. And then of course at this event, people all the way to Senior C, which is up to the ages of 60, over 60s. What a wonderful range of paddling that happens here. Truly all inclusive. ครับผมก็ทางคุณนิวานเขาก็บอกว่าเป็นสุดยอดฝีพายในอายุที่ไม่ต่ำกว่า60ปีครับเรียกว่าพายได้แรงพายได้แกร่งจริงครับไม่แพ้วัยรุ่นเลยครับผมในการพายของพวกเขาครับและก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับท่านของแคนาดาเนี่ยก็ก้าวเท้าเข้าไป1ก้าวนะที่จะยื่นมือไปรับเหรียญทองนะครับต้องมาดูครับว่าทางด้านออสเตรเลียครับกับ USA ครับจะหยุดความอหังการนี้ของแคนาดาได้หรือไม่ได้ครับแต่ต้องบอกว่ายอมรับจริงครับแคนาดานี่สุดยอดจริงครับเรียกว่าเป็น1 ใน 2ครับแรงกิ้งที่ดีที่สุดครับของ IDBF ครับในประเภทของเรือซีเนียร์ในทุกประเภทครับผมต้องมีแคนาดาอยู่ในนั้นครับต้องบอกว่าทางด้านของแคนาดาครับ Oh, look at our spectators, and I do know my daughter is about to race, so I'm going to step out so I can go down and be the mom instead of announcing and being so biased. But there's all our junior parents from Australia mixed in with USA parents. Aussie, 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 USA. Thank you guys, and I've really enjoyed my time up here with you, and now I'm going to go cheer on Team USA. It's wonderful having you here with us. It really gives a good perspective as you are not only a dragon boat paddler yourself, you're also a supporter of your daughter Cam on the boat, and then also the media team for the USA. So it's wonderful having you here, and then you giving us your own unique perspective of the races, which is wonderful. Thanks again for joining us. ก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้ครับเรียกว่าทีมที่แทบจะขนเหรียญทองกลับบ้านคือทางด้านนี้เลยครับแคนาดาครับแล้วก็สำหรับแรงกิ้งจาก IDBF ครับก็เป็นทีมชาติที่แรงกิ้งสูงสุดนะครับกว่าทุกๆชาติเลยครับในที่ส่งเข้ามาแข่งครับผมก็คือทางด้านของแคนาดาครับเรียกว่าแคนาดาเนี่ยขนนักกีฬามากว่า500ชีวิตนะ
รวมถึงทางด้านของอเมริกาด้วยครับก็ขนมาในจำนวนที่ใกล้เคียงกับทางแคนาดาเลยครับท่านผู้ชมครับก็ตั้งแต่วันแรกครับจนถึงวันนี้ครับผมก็ต้องยอมรับเลยนะว่าผลงานครับของเรือยาวมังกรครับชิงแชมป์โลกเนี่ยแคนาดามารอบนี้นี่เรียกได้ว่าขนมาเต็มสูบครับเรียกว่าใส่มาเต็มเหนียวครับกะที่เรียกว่าจะต้องบวกซื้อน้ำหนักเพิ่มครับเพื่อจะขนเหรียญกลับบ้านแน่นอนครับเพราะทีมแคนาดาครับเรียกว่าภายในรายการไหนครับก็ต้องอยู่1ใน3หรือไม่ก็ต้องติดกับไป1ใน5ให้ได้ลุ้นตลอดนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าทางด้านแคนาดาครับเป็นทีมชั้นนำของโลกครับในประเภทนี้ครับเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกนี้ครับผม Welcome to the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships here in Pattaya, Thailand. From myself, Prince, and Ivan, welcome and for joining us. It's been a wonderful day so with wonderful racing. And of course, at the IDBF Dragon Boat Racing Championships, there's a lot of people involved in this event to make it a success. Some of those people that we have to absolutely acknowledge is the officials. So we have officials from all around the world, and we would like to send a big shout out to the officials from Egypt. So we've got some Egyptian officials here. It's EHAB. So EHAB from Egypt, thank you for coming out to the IDBF World Dragon Boat Championships and officiating here as an official for the race, ensuring fair and safe conditions. So that is EHAB from Egypt. Thank you very much. As we go to the next race, Prince. ครับผมก็คุณอีวานครับก็ขอบคุณครับแขกเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้โดยมากเลยนะครับผมต้องขอบคุณนักการนี้ครับขอบคุณอย่างเป็นอย่างมากครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับรายการนี้ครับปล่อยตัวมาแล้วครับสำหรับระยะ500 เมตรครับใน Standard Boat 20 ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่าโทษทีครับรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับในเป็นแบบฝีพายหญิงล้วนครับเรียกว่ามาดูกันครับหญิงล้วนวูแมนครับในรุ่นอายุ18 ปีนี้จะเป็นยังไงครับเพราะว่าทางด้านของเรือลำสีเหลืองครับนั่นคือด้านของออสเตรเลียครับเคียงคู่มากับโดนประกบครับทางด้านของ USA ครับและก็แคนาดาท่านผู้ชมครับ It's the under 18s at the USA, it's Australia and it's Canada, and in the announcers booth we've got Kerry Chow. And good afternoon everyone from Pattaya, Thailand. We have an amazing race here. We see in front of us the USA in lane number 2. In lane number 3 we have Australia. And in lane number 3 we've got Canada. So it's Canada, the USA and Australia. This is going to be a tight match. It's under 18. It's the under 18 youngsters that's taking each other on. And what incredibly close head-to-head battle we've seen about these three countries. And it looks like the Australians are coming strong up in the middle. For the last 6 days, the Americans, the Canadians, and Australia have been just going at each other one after another, each race making it count. It's now the USA and Canada and Australia following in third place. Coming down the line in the last 100 meters, it is going to be Canada in first. In second, it's the USA. And in third, it is Australia. Currently leading is the Canadians and then the USA on the inside. Can the USA give that famous kick that we heard so much about as they come across the line for the last 50 meters? Hey, but don't count out the US. They're going to make a charge on the last 100 meters. They're going to up the rate. The rate is now climbing. They have to make their move now. Canada trying to hold them off. Canada in first. In second, USA. In third, Australia. The USA is charging, but the Canadians know they are. So the Canadians also picking up the pace and pushing it to the finish line as they take the line. Wow, that rate just came up on Canada, holding off the Americans just by a little bit. Canada, USA, and then Australia. Wonderful stuff by this under 18 contingent. Thank you for having me here. What's your name? Ivan Fansel from South Africa. I understand you speak Thai. Just a little bit. Snake, snake, fish, fish. Ngungu, pla, pla, like the Thai people would say. So you're from South Africa. What are you doing here in Thailand? I'm a coach for surf ski in Thailand, and we've been coaching here for about 5 or 6 years. We've done last year. We also had the para canoe in Thailand. I was coach for the national team for the para canoe in 2022. So it's been a wonderful experience here in Thailand. And then of course some dragon boat racing and then some development teams and so on.
what's the big difference between what you do in surf skis and dragon boating? The number of people in a boat. I love it. And also, we like the waves. The bigger the waves, the better in surf ski. Well, here in dragon boating, the teams don't like the waves. They are not encouraged by any of the waves. They like flat water for sure. So, welcome. It's very nice to meet you, and I look forward to a successful 6-day of racing here in Thailand. It's been a wonderful event here and the IDBF World Dragon Boat Championships. It's 6 days of action racing fun. And one thing that makes dragon boating absolutely phenomenal to watch is the fact that it's happening right in front of the spectators, and these races are head-to-head and close, nail-biting, split finish, screenshot finishes. It's absolutely amazing. Have you ever tried dragon boating? Just a little bit, but not on a national level. Come on over, we'll teach you. No problem. If it floats, we'll paddle it. I love it. So as the next race prepares, it's the IDBF World Dragon Boat Championships, and there are many people involved in this event. So from the RCAT, the Rowing Canoeing Association side, it's been an honor hosting this event, and thank you to all the sponsors. Thank you to SINA, the National Development Fund, and of course a big thank you to the IDBF and also the Royal Thai Navy. Then the officials from all around the world. We have officials from literally almost every country. It's a lot of officials that come to officiate in this dragon boat event. And next up, we would like to say hello to the officials from Germany. We've got Uta Becker and Said Adbala from Germany. So just saying a big thank you to them coming out to officiate this event. It's the officials from Germany, Uta Becker and then Said Adbala. And these are race officials here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Back on the water now, we've got round 2, Ukraine, Australia, China and Thailand. แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับสำหรับ Small Boat 10 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีแบบโอเพ่นนะครับบรรจุมาได้เลยครับจะชายหรือหญิงครับมีการปะชาดากันได้หมดครับในรายการนี้ครับต้องบอกว่าในการพายรอบแรกที่ผ่านมาเมื่อตอนเช้านะครับเป็นทางด้านของไชน่าครับนั่นคือเรือลำหมายเลข 4นะครับทางด้านของไชน่าครับเป็นเรียกว่าเข้าเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยเรือหมายเลข 5นั่นคือทีมชาติไทยครับนี่ครับเรือหมายเลข 4ครับที่เข้าเป็นอันดับที่1เมื่อเช้าคือด้านของไชน่าจากจีนเองครับแล้วก็ทีมชาติไทยครับมาในชุดเสื้อลายธงชาติเลยครับหมายเลข 5ครับมาดูครับว่าจะมีโอกาสไหมครับที่ไทยจะแรงแซงขึ้นนำจีนครับ Thailand lane 5, China lane 4, Australia coming up the middle in lane 3. We've got India and Ukraine lane 1 and 2. There you can see the under 18 boat from Australia paddling as hard as they can, and Thailand lane 5 on the far side, Thailand, and lane 4 is China. ต้องมาดูกันครับในเรือลำหมายเลข 4และเรือหมายเลข 5ครับหมายเลข 4มาจากไชน่าครับส่วนหมายเลข 5มาจากไทยแลนด์มาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรายการนี้ที่จะคว้าเป็นอันดับ1อันดับ2ครับผมท่านผู้ชม It's been close racing all throughout the competition, and this is going to be a race between China and Thailand. ต้องมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือเปล่าครับเพราะว่าไชน่าเร่งแรงแซงมาแล้วนะแต่ว่าทั้งจีนจะแซงไชน่าจะแซงไชน่าจะแซงทีมชาติไทยว่ายังไง The other competitors are changing as hard as they can. We can see Ukraine on the inside, but China and Thailand currently dominating this race. China. เอาละครับตอนนี้ครับจีนและหมายเลข 4ครับในชุดดำเร่งแรงแซงมังกรเห็นสยามในหมายเลข 5ทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยว่ายังไงถ้าจะเปิดต้องเปิดตอนนี้แหละครับเพราะว่าจีนเริ่มแรงแซงทีมชาติไทยแล้วนะไทยแลนด์ว่ายังไง Thailand chasing as hard as they can, but the Chinese team is looking absolutely phenomenal as they are leading with almost a boat ahead of them as the Chinese team is taking to the line with an incredible form as the Chinese takes the lead win. Chinese team across the line, and then it is Thailand. เป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับจากไชน่าครับพาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยก่อนครับตามมาได้ของ The teams in yellow, Ukraine, and the last team across the line is going to be Australia. Oi. Good job to the Aussies. And of course,
if we zoom onto the field, we can see that the Australian supporters are everywhere. We can see the Australian flag, that fighting kangaroo flag, waving right next to the field, next to the mascot from IGAT and also Bang Pai, the elephant mascot from Thailand. China, Thailand, Ukraine, Australia, your unofficial results. โอ้โหครับต้องบอกว่าผ่านไปครับรายการนี้ครับทีมชาติไทยครับแหมเกือบนะฮะเกือบที่จะมาเป็นที่หนึ่งครับแต่แน่นอนครับทางด้านหมายเลข4ครับในชุดดำเลยครับจากทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเรียกว่าโอ้โหขับเคี่ยวมาสูสีครับและทีมชาติไทยเกือบจะแซงครับนี่คือภาพช้าท่านผู้ชมครับต้องไปรอลุ้นครับในรอบสุดท้ายครับว่าทีมชาติไทยจะพายแรงแซงทางด้านของไชน่าได้หรือเปล่าครับหรือจากทางจีนครับ Of course, this is the IDBF World Dragon Boat Championships. That means we've got teams from all around the world. We not only have teams from all around the world, but we've also got officials, race officials from all around the world. So the IDBF race officials coming to Thailand to officiate these races. We would like to send a big shout out to the Hong Kong, China race officials. So the race officials coming out is the Hong Kong, China. We've got Barbara Howe, we've got Florence Cho, we've got Lau King Chuang, Lee Ming Yuk, Wong Tin Tak. These are the Hong Kong, China race officials coming out here to Thailand at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Big thank you to them for helping in making this event an absolute success. ก็ต้องขอบคุณอย่างมากครับสำหรับผู้มีส่วนร่วมและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับกับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับจากทาง IDBF ครับที่เดินทางมาจากทั่วโลกเลยครับทางคุณอีวานก็กล่าวว่า Big Thank you ไปแล้วครับก็ขอบคุณอย่างมากๆครับที่ทำให้เกิดเรียกว่าอีเวนต์ดีๆเหตุการณ์ดีๆนี้เกิดขึ้นครับในอีกเวลาสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับจะเป็นการพายนะในประเภทของ20ฝีพายครับสแตนดาร์ดโบ๊ทในระยะ500 เมตรครับในประเภทของรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิงครับเป็นการพายรอบที่2นะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะเริ่มรอบต่อไปครับก็จะได้พูดคุยกับทางท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะครับทั้งทางที่อยู่ออนไลน์ครับแล้วก็ทางที่อยู่ทางบริเวณแถวนี้ฮะเพราะว่าเผื่อมีท่านใดแบบคุณอีวานกับคุณอุริซ่าพูดคุยอะไรกันนะครับผมนะก็เขาพูดคุยครับในช่วงเช้าพูดถึงเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพที่สมบูรณ์นะมีความพร้อมมากครับที่จะจัดการแข่งขันระดับโลกอย่างนี้แล้วก็เห็นด้วยครับกับที่ว่าไทยเนี่ยเป็นชาติที่เรียกว่ามีความเป็นสากลครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครับปรับปรุงแล้วก็รวมถึงพัฒนาในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆครับให้สอดคล้องกับสมัยนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับผมเขาบอกเนี่ยหรือเรียกว่าทีมประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่น่าอยู่ด้วยนะครับผมเขาก็พูดคุยประมาณนี้ครับชื่นชมครับว่าการจัดงานของประเทศไทยเนี่ยทำให้เขามาแล้วเขาประทับใจและมีโอกาสก็คืออยากกลับมาเยี่ยมมาชมประเทศไทยในบทบาทอื่นๆอีกแล้วก็เมื่อกี้ครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างมากเลยครับที่มีผู้บรรยายพิเศษครับได้มาร่วมพูดคุยกับเราอีกท่านหนึ่งครับได้มาร่วมบรรยายด้วยนะครับและขอ Big Thank you ครับ Mr. เคอรี่เฉาด้วยนะครับผมแต่ขอบคุณครับคุณเคอรี่เฉาด้วยครับที่มาร่วมภาคด้วยกันครับกับทางคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้แล้วก็คุณริซ่าอิวรีครับจากทางสหรัฐอเมริกาครับปล่อยออกมาแล้วครับปล่อยมาแล้วท่านผู้ชมครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายครับมาดูครับรายการนี้ครับเป็นเรียกว่าบรรจุฝีพายหญิงล้วนๆเลยครับอายุไม่เกิน24 ปีครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับในรายการนี้ครับต้องว่าเป็นการพายในรอบที่2แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับในประเภทนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิง
ก็เป็นทางด้านของแคนาดานะครับจับตาดูทางของแคนาดาครับซึ่งรอบที่แล้วครับแคนาดาอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับส่วนหมายเลข5นี่คือด้านของ USA ครับ USA ครับในรอบที่แล้วครับเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับส่วนแคนาดาเข้าเป็นอันดับที่1ครับแล้วก็ออสเตรเลียครับในรายการนี้มาเป็นอันดับที่3ครับดังนั้นครับในรอบนี้ครับดูซิว่าใครจะทำเวลาดีที่สุดเข้ามาเป็นที่1ที่2และที่3ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับภาพจับเห็นอีกลำหนึ่งครับนั่นคือในเรือลำหมายเลข2ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับตัวแทนจากทางทีมชาติของอินเดียครับท่านผู้ชมครับหมายเลข3ครับที่กำลังเล็งฝีพายขึ้นมาครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับก็ในรอบแรกครับพายมาเป็นอันดับที่1ครับและก็พยายามจะเร่งแซงครับหมายเลข5นั่นคือทางด้านของUnited States ครับหรือ USA นั่นเองครับเป็นแคนาดาครับที่เรียกว่าพายเคียงคู่เรียกว่าสูสีเลยครับกับทางด้านของอเมริกา USA ครับจะเป็นใครครับในรอบนี้ครับที่จะคว้าอันดับ1และอันดับ2ครับเพื่อจะรวมเวลาครับออกมาให้ได้ครับมาดูครับในรายการนี้ครับหมายเลข5ครับ USA เร่งแรงมาแล้วครับทั้งแคนาดาหมายเลข3จะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือเปล่าครับและแน่นอนครับเรียกว่าแคนาดาหมายเลข3ครับเร่งตีกองเพราะเปิดใบพายสู้ครับเป็นด้านของแคนาดา USA แคนาดา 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 USA โอ้โหครับสูสีเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นด้านของแคนาดาครับเรียกว่ามังกรตวัดลิ้นแผลบเข้าไปครับเป็นแคนาดาครับเข้าไปก่อนตามด้วย USA แล้วก็ออสเตรเลียครับเป็นอันดับที่3ครับในเรือเสื้อสีเหลืองครับและอินเดียครับเป็นอันดับที่4ในรายการนี้ครับเรียกว่าแคนาดาครับยังเอาตัวรอดปลอดภัยครับยังพ้นอันตรายไปได้ครับในรอบนี้ครับยังเหลืออีก1รอบครับที่ต้องทำการพายครับเพื่อดูว่าสถิติเวลาเนี่ยรวมกันแล้วจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับแต่แน่นอนครับตอนนี้แคนาดานี่ก้าวเข้าเอามือยื่นจะรับเหรียญอยู่แล้วนะครับเหลืออีก1รอบครับในการพายครับแคนาดามาดูภาพช้าครับรีเพย์และไฮไลท์ครับที่ผ่านมาของรอบเมื่อกี้ครับเอาละท่านผู้ชมครับเร็วทันใจไวทันตาครับเพราะปล่อยตัวแล้วอีก1รายการครับและรายการนี้ครับเป็นประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายครับมาดูกันครับในประเภทของอายุไม่เกิน24ปีครับแบบโอเพ่นครับบรรจุฝีพายชายและหญิงกี่คนก็ได้ครับทำการแข่งขันในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าจับจ้องหมดแล้วครับในเรือหมายเลข1อินเดียเรือหมายเลข2ฟิลิปปินส์เรือหมายเลข3ฮ่องกงไชน่าเรือหมายเลข4ทีมชาติไทยครับและเรือลำหมายเลข5ครับทางด้านของอิหร่านเรือหมายเลข6ครับก็คือด้านของไชน่าครับท่านผู้ชมครับกล้องจับภาพที่ครับทีมชาติไทยครับมาดูครับว่าในรายการนี้จะเป็นยังไงครับเป็นการพายรอบที่2ครับผมของด้านทีมชาติไทยครับแล้วก็ต้องบอกว่ารายการนี้ครับต้องดูครับในเรือลำหมายเลข6ครับนั่นคือจีนครับเพราะว่าทางด้านจีนไชน่าครับพาตัวเองครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ในรายการนี้ครับส่วนทีมชาติไทยครับก็สามารถเข้ามาติด1ใน3ของในรอบที่แล้วได้นะครับผมมาดูครับรอบนี้ว่าอันดับของทีมชาติไทยจะอยู่ตรงไหนครับแต่ที่ประมาทไม่ได้คือเรือลำหมายเลข5ครับที่กำลังจะแทรกขึ้นมาครับนั่นคือทางด้านของอิหร่านฮะมังกรผืนทะเลทรายจากไตฮารานท่านผู้ชมครับมาดูครับว่าอิหร่านครับรอบนี้จะพาตัวเองอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับUnder 24 open small boat 500 meters, we've got Thailand and China looking very, very good at the moment. We've got Thailand in lane 4, and then we've got on the far side China. Of course, Prince's favorite team is Thailand, and then China on the outside pushing hard. Let's see what's going to happen. Is Prince going to be happy at this race, or will China beat him once again? It's going to be China on the far side. ต้องบอกว่าตอนนี้ครับ
จีนกำลังเร่งแรงแล้วครับดูครับจีนครับเร่งแรงแซงแต่ว่าตอนนี้ต้องจับตาดูครับทีมชาติไทยจะผ่านอิหร่านได้หรือเปล่าครับเพราะที่นำอยู่นี่คือท่านของไชน่าครับลำไม้เลข6ไชน่าอิสวินเนอร์ตามมาด้วยทีมชาติไทยครับมาเป็นอันดับ2แล้วก็อิหร่านครับเป็นอันดับ3ครับท่านผู้ชมครับ Iran with a big charge there up in lane 5 to catch up to Thailand, but Thailand just too strong for the Iranian team as Thailand stay in second position. The next race up is going to be a U24 stand about 500 meters. We will have Canada, India, United States and Australia to come up next. On screen, your unofficial results, China, Thailand and Iran. ต้องบอกว่าพายตอนนี้ครับไม่เหมือนพายตอนเช้าท่านผู้ชมครับแต่ที่เหมือนก็คืออันดับ1รายการนี้ยังคงเป็นไชน่าอยู่ครับแต่อันดับ2ครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับเมื่อรอบเช้าครับพายเป็นอันดับ3แต่มาในรอบช่วงสายนี้ครับทีมชาติไทยพายมาเป็นอันดับที่2ครับแซงอิหร่านได้แล้วนะครับผมจะต้องดูครับว่าเมื่อวัดเวลาแล้วครับทีมชาติไทยครับจะขยับจากเหรียญทองแดงครับกลายเป็นเหรียญเงินได้หรือไม่ครับก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ครับหรือทีมชาติได้เหรียญไหนครับก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ในนี่เลยครับในรายการสุดท้ายนะครับผมในการพายรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ And of course, at the IDBF World Dragon Boat Championships, it's all about the fairness of competition and then as well as the safety of the paddlers. And ensuring this is an incredible race officials team from all around the world. From Italy, we've got Teodora Lepore. From all the way from Italy is Teodora Lepora. And she, as well as all the other officials here, has been doing a great job. So all the way from Italy, a big thanks to Teodora Lepora as the race officials make sure that this event is going down without a problem. It's the IDBF World Dragon Boat Championships and it has been an absolutely amazing race all throughout this event. In the next event, we've got Canada, United States and Australia taking each other on again over the 500-meter race court at IDBF Dragon Boat World Championships. It is going to be another nail-biting event. Lane 2 lining up is Canada. We've got lane 4 United States and lane 5 we've got the Australian team. Standard boat 500-meter under 24 open round 2. ก็ต้องบอกว่าเป็นการพายครับในรอบที่2ท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับสำหรับ Standard Boat 20 ฝีพายครับระยะ500 เมตรครับในประเภทของ Open ครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีนี้ครับท่านผู้ชมครับครับก็เมื่อกี้ครับทางคุณดีวานสกิดผมว่าคุณเห็นแมลงไหมผมเห็นครับนั่นก็คือในภาษาไทยเรียกว่าแมลงปอครับไม่ใช่ยุงนะฮะคุณอีวานยุงไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะคุณอีวานอาจจะเคยเจอยุงที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ป่านนี้มาก่อนนะออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับรายการนี้ครับ Australia, Canada and the USA off the line. The Canadians always looking good when they take off the line. Very good starts all around for the Canadian crews. And the USA very good at the charge throughout the lane. We've got the Australian teams as well pushing as hard as they can, and of course in the bright and yellow the Australian teams very easy to spot as they come down the line. ก็มาดูครับรายการนี้ครับว่าใครครับจะเข้าเส้นชัยครับมาเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ครับเพราะในการพายรอบที่2นี้ครับก็ยังคงจับเวลาครับมาดูกันครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ20ฝีพายครับ Standard Boat ครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับมาดูกันครับก็
กล้องจับไปที่ด้านของหมายเลข4ครับด้านของ USA ครับก็เรียกว่าพายมาอย่างแรงเลยท่านผู้ชมมาดูว่า USA ครับในรายการนี้ครับจะมีโอกาสไหมที่จะเปลี่ยนอันดับครับและตอนนี้ครับกล้องจับไปที่ด้านของเสื้อสีเหลืองครับด้านของออสเตรเลียนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีก1ทีมครับที่เคียงคู่กันมากับด้านของ USA ครับอเมริกาและก็ด้านของทางด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชม It's going to be another close battle between the USA and Canada as they're coming towards the line. Who's got the power to take the line this round? As we've got the USA and Canada pushing as hard as they can. Canada on the inside line and USA on the outside. Let's see what's going to happen. Lane 2 very, very good at the moment as we have Canada taking the line first and then the USA coming across in lane 4. ก็เป็นแคนาดาครับเข้าไปก่อนครับตามมาด้วย USA ครับเป็นอันดับที่2ครับและรายการนี้ครับอีก1ลำก็คือด้านของออสเตรเลียครับเป็นอันดับที่3ครับ Australia closing out the line and right behind them we can see the marshals boat. Of course all throughout the competitions we have the marshals, the officials of the IDBF here to ensure fair and race conditions and these officials are from all around the world. From Japan we have Mr. Makoto Shobu. So Mr. Makoto Shobu from Japan, big thank you for coming out here to officiate at this event. One of the official race officials all the way from Japan, Mr. Makoto Shobu. ก็ต้องบอกว่ามาดูครับในบรรยากาศของภาพซ้ำครับแล้วก็การรีเพลย์การแข่งขันสักครู่นี้รวมถึงไฮไลท์ครับท่านผู้ชมก็เรียกว่าอันดับไม่เปลี่ยนแปลงนะในประเภทนี้ครับ Standard Boat ในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีโอเพ่นครับก็ยังเป็นแคนาดาครับที่พาตัวเองครับเข้าเป็นอันดับที่1เรียกว่าก้าวเข้ามา1-9นะครับพร้อมที่จะหยิบเหรียญทองในรายการนี้นะครับแต่ต้องมาดูครับว่ารายการอีก1รายการครับจะเกิดอะไรขึ้นครับมีอะไรที่จะพลิกโผหรือเปล่าครับเพราะท่านของอเมริกาหรือ USA ครับก็ยังคงแรงและเบียดบี้กันเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2นั่นคือ USA ครับ And something that makes this a very, very spectacular sport to watch is the spectators that came out to watch all the dragon boat races compete. We've got more than 500 spectators at this event and more than 3,000 athletes. The next race is going to be United States and Canada and it's going to be the under 18s. Again, the USA taking on the Canadians. So the support absolutely amazing. So, at the stadium, the guys coming out here, Thailand is hot, but it doesn't stop these supporters. They come out and they support the paddlers all throughout this event. And also from all around the world, those that could not join us at the event, they are supporting from the live stream. We've got Becky Van House saying under 80, bring Bryn and Cam, paddle hard, paddle strong. So that's Becky Van House voting for USA there. Audrey Hart saying, let's go under 18 Canada. This is the support that we are getting from the live stream. So it's wonderful to see the guys on the live stream as well as the support from the venue. Everybody on the grandstand and as well as the guys in the sun next to the water. Next up, the United States and Canada. Once again, they are going to battle this out in a standard 500-meter race in its open category, round 2. On the water, we can see the safety guys from the Royal Thai Navy and from Thailand helping us out here at the IDBF World Dragon Boat Championships. The National Federation of Thailand, the Rowing Canoeing Association, doing everything they can to support the IDBF here at the World Dragon Boat Championships in running this event and making it smooth. The athletes off the line, it is USA and Canada, 500 meters. Let's see what happens. Who's going to get there first? ก็ต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับมากันแค่2ลำ2ลูกนั่นครับเป็นการขับเคี่ยวกันครับระหว่างเรือลำหมายเลข2ครับก็คือด้านของ USA ครับและเรือหมายเลข3ครับที่อยู่ในหน้าจอท่านผู้ชมครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับ Maddie Black, USA, USA, USA. Yan Zhao, under 18, Canada. Albert Santos, USA, let's go.
We've got a lot of the support coming in. Alexander for the USA. And we've got Audrey Hart saying, let's go Canada. It's Canada versus USA on the lane now, on the line in live. And these under 18s are smashing it out to get to the finish line. It's the USA and USA and Canada as they are coming down this 500-meter race course in the 200 meters. It's still neck on neck as Carrie Lee says, come on Canada. Canada, push a little bit harder. See if you can beat this American team here today. And of course the American team not backing down as these under 18 Americans pushing as hard as they can for a victory. Just look at those little Americans go as they are pushing. It's America. America pushing USA, and they are pushing hard on the inside line with the Canadians on the outside line. It's very, very close indeed. It is, the support seems to be working as these teams are fighting hard. It's going to be a nail-biting finish for the USA and Canada. USA And Canada charging towards the line, still a fair way out, and these teams are absolutely close. We don't know who's going to be first. Like the Thai people say, Pan B. เรียกว่ามาในเที่ยวนี้ครับทางด้านแคนาดานั้นจะล้างตาได้หรือไม่ครับเพราะว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับในลู่ที่2ยังนำขึ้นมาครับระหว่างทางด้านของ USA กับแคนาดาครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับแรงแซงเข้าเส้นชัยไปก่อนครับโอ้โหครับแม่ USA to the finish line first. โอ้โหสองรอบแล้วนะ 2 รอบแล้วนะครับที่ ครับผม ทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับขึ้นนำไป ทาง ทั้ ด้าน ง ของ 2 รอบ แคนาดาใช่ครับก็เรียกว่ามาในคราวนี้ครับอเมริกาเนี่ยก้าวเข้ามา1-9แล้วนะและมือยื่นมาจะรอรับเหรียญทองแล้วต้องดูว่ารอบสุดท้ายเนี่ยมีการพลิกโผอะไรหรือเปล่าครับก็ต้องมารอลุ้นครับนี่ครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับได้แก่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับตามมาด้วยแคนาดาครับในประเภทของเรือ Standard Boat ครับในรุ่นของอายุไม่เกิน18 ปีครับ The next scheduled event is race number 308. We are already at race number 308 for this event, IDBF Dragon Boat World Championships. More than 3,000 paddlers, more than 500 supporters. It is race 308 at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's U under 24 women small boat. We will have Thailand, Hong Kong, China, Iran, China, and Canada to take the field. Once again, to ensure safe race and fair race conditions all throughout, we have officials from all around the world. Next, we want to say a big thank you for the officials from Macau. The officials from Macau, we've got Shin Fei, Stephen Low, Johnson Yu, and Kok Kun Choi. We've got from Macau, Chi Fai, Stephen Low, we've got Johnson Yu, and we've got Kuk Kun Choi from Macau coming out here to Thailand to officiate as officials in the International Dragon Boat Racing Championships. Wonderful to have you guys here, and you've been doing a spectacular job and in ensuring fair race conditions and keeping all the paddlers safe here at the IDBF Dragon Boat Racing Championships. And of course, the Royal Thai Navy and the Rowing Canoeing Association of Thailand supporting the IDBF in hosting this IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. Great event so far. จะบอกกันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรากำลังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับบ้านฉางจังหวัดระยองครับเรากำลังทำการแข่งขันครับ World Dragon Boat ครับหรือชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรครับและแน่นอนครับไทยได้เป็นเจ้าภาพครับในการจัดแข่งขันยิ่งใหญ่อย่างนี้ครับชิงแชมป์โลกมาแล้วครับเป็นครั้งที่2ครับผมจากเมื่อปี 2019 ครับและมาปีนี้ครับ 2023 ครับไทยครับได้รับเกียรตินี้ครับจากทาง IDBF ครับผม International Dragon Boat Federation ครับสมาพันธ์เรือมังกรนานาชาติครับ Thailand stepping up in there with China, Iran, Hong Kong, China, and Thailand for the under 24 small boat round 2, 500 meters. Let's see what Canada can do against China, Iran, Hong Kong, China, and Thailand as they are off the line in this 500 meter event at the IDBF World Dragon Boat Championships. Just look at Thailand go. เอาละท่านผู้ชมครับมาดูรายการนี้ครับสำหรับสมาร์ทโบ๊ท10 ฝีพายครับในฝีพายหญิงล้วนครับรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับ
เราเรียกว่าจับตาดูครับทีมชาติไทยครับในรอบแรกครับหรือในราวแรกครับทีมชาติไทยพายเข้าเป็นอันดับที่1ครับตอนนี้ทีมชาติไทยอยู่ในลู่ที่1นะครับเมื่อกี้ครับกล้องจับไปเห็นครับทางด้านของอิหร่านในลู่ที่3ครับซึ่งพายเข้ามาเป็นอันดับที่2ในรอบแรกนี้ครับแต่ประมาทไม่ได้ครับเสื้อสีขาวครับพายแบบหน้าขาวๆใสๆนั่นคือทางด้านของทีมชาติจีนครับไชน่านั่นเองครับเข้าเป็นอันดับที่3ในรอบที่แล้วครับต้องดูครับว่าทีมชาติไทยครับในรอบนี้จะทำสถิติเวลาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ครับและมีโอกาสไหมครับที่จะลุ้นในการรับเหรียญรางวัลครับก็คือเหรียญทองนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ It's intense as we see China, Iran, Hong Kong, China, Thailand and Canada taking each other on. Lane 4 we have China. Lane 3 we've got Iran. Iran and China looking incredibly strong at the moment as they come towards the 200-meter line. On the far side, we seem to have China leading the race, and just inside of them, we've got Iran, and then Hong Kong, China, and Thailand. It's a race between Iran, Thailand, and China. It's Iran, Thailand, and China taking each other on. We all know Prince is voting for Thailand as he's getting closer and closer to the edge of his seat as these athletes are getting closer to the line. As Prince is moving to his edge of his seat, he's ready to jump up to see if the Thailand team can battle them out. It's Thailand, China, and Iran. เอาละครับมาดูครับในลำที่1ครับลำที่3ลำที่5ครับ1 3 5 1 3 5นั่นคือไทยแลนด์ไชน่าแล้วก็ทางด้านของอิหร่านไทยแลนด์อิหร่านไชน่าไทยแลนด์อิหร่านไชน่าไทยแลนด์อิหร่านไชน่าครับและตอนนี้ครับพยายามครับไทยพยายามจะเร่งแซงท่านของไชน่าครับ It's just lane 3 and 4 now for second and third as Iran is fighting as hard as they can to beat out China. Can Iran beat out China? Will China take the line as China crosses the line first? China across the line, Iran in third position, and then Hong Kong, China crossing the line in fourth. Exciting stuff there. Prince smiling from ear to ear as Thailand takes the victory there with China and Iran following closely. ครับผมก็คุณอีวานครับก็แซวผมเล็กน้อยครับว่าเฮ้ยคุณเชียร์ทีมชาติไทยหนักไปหรือเปล่าแต่ผมก็บอกแล้วว่าตามสายตาครับทีมชาติไทยมาแรงเป็นอันดับที่1ครับแต่ที่แน่ๆครับท่านผู้ชมครับลองกลับไปดูครับเดี๋ยวดูภาพช้านะฮะก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการขับเคี่ยวมาของ3ลำนี้ครับทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงทางด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับซึ่งเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับตามด้วยนี่ครับจากอิหร่านครับเข้าเป็นอันดับที่3ครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเพราะในรอบเช้าที่ผ่านมาครับอิหร่านครับพายเข้ามาเป็นที่2ครับส่วนไชน่าจากจีนครับพายเข้ามาเป็นที่3ครับแต่ในรายการนี้ครับในลู่ที่3โทษครับลู่ที่4ครับในชุดเสื้อขาวครับไชน่าครับหรือประเทศจีนครับเปลี่ยนอันดับตัวเองจากเมื่อเช้าครับพายมาเป็นที่2นะครับส่วนอิหร่านครับตกไปอยู่เป็นอันดับที่3ครับแต่เรียกว่าไทยนี่ครับยังเอาตัวรอดปลอดภัยครับสามารถพายเข้ามาเป็นอันดับที่1ได้อยู่ครับนั่นแสดงว่าตอนนี้ครับเราต้องพูดเหมือนกันครับว่าทีมชาติไทยครับก้าวเข้าไป1 ก้าวนะครับและยื่นมือเตรียมจะคว้าเหรียญทองนะครับแต่ต้องดูครับเพราะการพายแบบไทม์เลสครับต้องพาย3รอบด้วยกันครับท่านผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในรอบสุดท้ายนี้นะครับและเมื่อรวมเวลากันแล้วทีมชาติไทยครับจะเวลาน้อยที่สุดหรือว่าเวลาดีที่สุดหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับรอลุ้นรอชมรอเชียร์ด้วยกันครับผมอยู่กับพวกเราครับก็เมื่อเช้าคุณอีวานก็ถามว่าเป็นไงครับบรรยากาศที่อยู่ด้วยกันมามีความสุขดีไหม We see watching online, so just want to say a big shout out Sawadi Khap Khun Oi from Thailand. She is the C1 champion for Thailand, and I see she's joining us online to support her dragon boating friends. That is Oi. She's the C1 champion, and she's always also been to the Olympics. We're looking back on the field now. We've got New Zealand chasing as they are off the line for this Senior B women's race small boat. New Zealand, China, United States, Thailand, and Sweden. Senior B women. มาดูครับในประเภทของ Senior B Women บ้างครับหรือว่าเป็นฝีพายหญิงล้วนครับในอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับบรรจุในฝีพายนี้ครับ Small boat 10 ฝีพายครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับAnd then of course the Senior B women, we want to send a big shout out to one of the ladies in the boat, Nakamon Sai, P Sai as she's known by her friends.
This is a standard boat and ครับผมต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับในรายการนี้ครับเพราะว่าในรอบที่ผ่านมาครับจับตาดูครับเรือลำหมายเลข2ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรือดีจากทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับแล้วก็อีกเรือหนึ่งครับเป็นเรือของมังกรดำครับอย่างที่คุณอีวานว่าครับทางด้านของเรือนิวซีแลนด์ครับท่านผู้ชมครับก็พายมาดีไม่แพ้กันครับ The paddlers looking very strong there. We could see in lane 3 and 2 currently, that's China, and lane 3 we've got the USA. So it's USA and China seemingly battling it out here at the moment. Or is it New Zealand? The New Zealand lane 1 looking strong. New Zealand lane 1 coming in on the inside as they come across us in front of the stadium now. We can see China in the lead. New Zealand currently in second, and in third it's got the USA. So that's the New Zealand team slightly leading the USA team there. Look, the New Zealand, the Black Dragons in lane 1 looking very strong in this category. Go New Zealand โอเคครับคุณอีวานครับก็บอกว่าเนี่ยครับเอาจะช่วยชมครับในเรือลำหมายเลข1ครับนิวซีแลนด์มังกรดำแห่งป่าลึกลับบนเกาะนิวซีแลนด์ครับกำลังเร่งแรงจะพยายามจะแซงท่านของไชน่าครับมังกรต้นรับมาในชุดสีแดงครับคือหมายเลข2นั่นเองครับและเป็นอันดับ1ครับเมื่อในรอบเช้า New Zealand catching up on China, but China too strong with too far of a lead as China will maintain the lead all the way to the finish line. What an impressive chase by the ladies in black. It's the New Zealand team chasing hard. What a spectacular performance by them. And of course the Chinese team winning this incredible stuff, and then the USA team coming to the line. Next up, we've got the Thai team. The Thai team paddling with only 8 paddles in the water, but they're not giving up and they are coming to the line. So that is the Thai team for the Senior B small boat. ก็กำลังเข้าสู่เส้นชัยครับในหน้าจอท่านผู้ชมครับนั่นคือทีมชาติไทยครับผม And then right behind them Sweden also paddling with 8 paddlers. So you can see that this is what dragon boating is about. It's competitive spirit all the way. Even though they don't have a full crew, they will not give up and they will finish this race. It's just all about heart and competitive spirit as they pass the line. Your winners on screen, China. ใช่ครับก็ยังคงรักษาฟอร์มครับเข้ามาเป็นอันดับที่1นะครับในทางด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับและก็อันดับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันดับที่2คือด้านของนิวซีแลนด์และอันดับที่3คือด้านของ USA ครับแต่ต้องบอกว่าเวลามีเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าในรอบแรกครับทางด้านนิวซีแลนด์เนี่ยครับพายสูสีคู่ขี้มากับด้านของ USA ครับแต่มารอบนี้ครับนิวซีแลนด์เร่งฝีพายตัวเองครับให้สูสีกับทางด้านของไชน่าครับแต่ก็ยังแซงไม่ได้ครับ China very strong in that race and absolutely dominating. But what a great performance by the Black Dragons. And of course online all the support coming in for the Black Dragons saying woohoo New Zealand, Melowan, Konya, Tina Lange, everybody voting there for the Black Dragons coming in second position. Up next will be Senior B small boat. Up next Next up is going to be the Senior B women. This is going to be a standard boat race, and we've got Germany, United States, Australia, Canada and Thailand taking the field there. ก็ในรายการต่อไปครับรออยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ And on the Thailand team, the majority of the Thailand team coming from Sakonathon province. So Prince, if you can help me with the pronunciation there, the most of the Thai team coming from Sakonathon province, and then 5 or 6 coming from the BSAC team in Bangkok. And a big shout out to Nakamon Sai on that Thai women's team. อ๋อครับผมก็ในประเภทของ Senior B ครับที่ทำการแข่งขันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับจากทางสกลนครนะครับผมแล้วก็ทางเป็น BSAC C บางกอกครับเพราะว่าในทีมนี้ครับในทีม Senior B Women เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นการผสมฝีพายครับจากทางทีมมังกรจากสกลนครครับกับทางทีมของ BSAC บางกอกครับซึ่งเราทำ
เห็น2ทีมนี้ครับทั้งสกลนครและ BSEC ครับทำการแข่งขันในชิงแชมป์ประเทศไทยทั้ง 3-1 และ 3-2 ครับมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ That's round 2 happening now. We've got Germany, United States, Australia, Canada, and Thailand. As we can see, lane 3, Australia looking strong, and then, of course, the USA looking fairly strong indeed. As the paddlers come closer to the field, the excitement will start to build, and we will be moving closer and closer to the edge of our seats as the excitement builds and we can see what's going on. Canada looking strong. Right behind them, we can see, now you start to see on the drone view there, you see Canada slightly in the lead, and then Australia and Thailand very, very close in there for second position. And there's also lane 2 coming up, the USA looking good. So it is truly everybody almost together. The USA and the Canada are currently leading now as they coming into this 200 meters. So passing into the final 200 meters. Now you can see the team spreading out a little bit as they starting to put down the hammer. Look at America and Canada go. ต้องมาดูครับต้องจับตาดูครับทางด้านของอเมริกาครับหรือ USA ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในประเภทนี้ครับทางด้าน USA ครับในรอบที่แล้วครับพายเข้าเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วยทางด้านของออสเตรเลียครับมาเป็นอันดับที่2ครับตามมาด้วยทางด้านของแคนาดาครับในรอบที่แล้วครับมาเป็นอันดับที่3ครับมารอบนี้ครับจะเป็นยังไงครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับมาติดตามชมติดตามเชียร์ครับท่านผู้ชมครับ USA absolutely smashing it. Canada and the Aussies they staying right with them as the first is to cross the line. The USA crosses, Canadians cross, and then third to the line would be Australia, followed by Germany, and coming to the line is the home team, Thailand. ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับอันดับต่างๆครับเพราะทางด้านอเมริกาครับ USA ครับยังคงพายเข้าเป็นอันดับที่1ครับ2รอบแล้วครับตามมาด้วยแคนาดาครับก็เข้าเป็นอันดับที่2ทั้ง2รอบเช่นเดียวกันครับและอันดับที่3ครับก็คือออสเตรเลียครับผม And then up next, Prince, is going to be an under-16 race. But before we switch to the race, a big thank you to the race officials once again. So we've got race officials from all around the world. And up next, we want to acknowledge the race officials from the Philippines. The Philippines, of course, at this event, a phenomenal Para-Dragons performance by them. And now the officials as well. So the officials for the Philippines, we've got April May, Bonuan, we've got Dean Gomez, we've got JP, and we've got Marcia Cristobal from the Philippines. These race officials doing a tremendous job at ensuring fair race conditions all throughout, and also the safety of of the paddlers and the fairness, and just making sure that this event runs smoothly. The officials working hard for these for the past week, and they're absolutely doing a brilliant job. The officials from the Philippines: April May, Bonyan, Dean Gomez, JP, and then Marcia Cristobal.โอ้โหครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ครับพายกันสนุกเลยครับสำหรับ3ชาติชั้นนำครับที่มี World Ranking ของ IDBF หรือ Dragon Boat เนี่ยครับอยู่อันดับต้นๆของโลกครับก็คือทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็แคนาดาครับแล้วก็ออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับ
ก็มาดูต่อรับชมครับสำหรับรายการนี้ครับเป็นการขับเคี่ยวกันครับในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพาย10 ฝีพายครับโอ้ดูรู้เลยครับนี่ยังวัยรุ่นอยู่เลยครับเรียกว่าเป็นรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเรียกว่าวัยรุ่นแบบกำลังห้าวเลยฮะแต่นี่คือ3ชาติครับที่มีแรงกิ้งที่ดีที่สุดในโลกครับก็คือทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแคนาดาครับและก็ทางด้านของออสเตรเลียครับก็เป็นการสร้างเสริมเยาวชนของเขานะครับเห็นในเรือลำหมายเลข2ครับเป็นทางด้านของ USA ครับส่วนหมายเลข3ครับที่เร่งตีกองนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับและก็หมายเลข4ครับในเรือลำสีเหลืองนั่นคือด้านของออสเตรเลียครับเห็นพวกเขาแล้วนึกถึงเยาวชนแห่งชาตินะครับหรือว่ากีฬาเยาวชนครับผมต้องบอกว่าคิดถึงครับคิดถึงบรรยากาศนี้ครับแต่นี่คือระดับโลกครับและเป็นการพายจะพาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยในเรือลำหมายเลข2ครับนั่นคือทางด้านของ USA ครับตามมาด้วยอันดับที่2ครับคือแคนาดาและก็ออสเตรเลียครับ USA, Canada and Australia across the line. That was the under 16 open small boat 500 meter. What a powerful performance by these unders for these events. Absolutely tremendous to see these youngsters paddle here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Making this IDBF World Championships a success is, of course, the race officials. They've been working non-stop to make sure this event runs smoothly. And from Puerto Rico, we've got Carlos Rivera, Jomari Martinez, and Maria Canceres. So from Puerto Rico, the race officials officiating at the International Dragon Boat Racing Championships, Carlos Rivera, Jomari Martinez and Maria Canceres. Just a big thank you from the officials at Puerto Rico. The next race on the field, we can see the Australians looking very good. This is the Senior B standard boat. We can see the Australians there coming up in lane 3. So the Australians in lane 3, Great Britain, Hong Kong, China, and China on the far side. ต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับรายการนี้ครับปล่อยออกมาแล้วครับเป็นในรอบรีฟิชาร์ดครับของ Standard Boat ครับ Senior B ครับตอนนี้ครับกล้องจับไปที่ทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับเรือหมายเลข4ครับท่านผู้ชมฮ่องกงไชน่าเรือหมายเลข4ครับเรียกว่าแรงแซงคู่มาครับคู่ขี้มากับทางด้านของหมายเลข5ครับจากไชนีสไทเปในชุดน้ำเงินครับท่านผู้ชมครับหมายเลข5คือไชนีสไทเปครับแต่ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าทางด้านออสเตรเลียเสื้อเหลืองมาแล้วครับออสซี่อ้อยก็มา It's the German team in lane 2 and then the Australians German team in lane 2 and the Australians in lane 3 looking very good as they come towards the finish line. Just look at those teams go. We've got Australia currently leading. Is it going to be Princess Aussie, oi to lead them across the finish line? Let's see as Australia's got the support from Prince at the moment. We've got the Australians pushing hard, but look at the German team go. It's the German team versus the Australia team. It's going to be Germany or Australia. Germany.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  Aussie. Germany. Aussie. Germany. Aussie. I. And Prince getting in behind the Australians there as he cheers them across the line. The Australians taking the victory. The Germans coming in Germany coming in second place and then across the line. You've got the Australians first. The 3 fastest going through to the grand finals. So that's Australia, Germany and Hong Kong, China going through to the finals, and the Australians there showing us they are ready for a fight. Can't wait to see the finals. ก็ต้องบอกครับเอา3ลำครับที่ดีที่สุดครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งแน่นอนครับในสายตาท่านผู้ชมเลยครับก็เป็นทางด้านของเสื้อเหลืองครับเรียกว่าแซงตอน50 เมตรสุดท้ายครับทางด้านของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับ
รายการนี้ครับเอา3ลำครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับต้องมี1ลำเสียอกเสียใจครับซึ่งเป็นของออสเตรเลียครับแล้วก็ฮ่องกงไชน่าครับแล้วก็เยอรมนีครับโอ้โหครับในรายการนี้ครับก็เป็นทางด้านของ3ลำนี้ครับ Senior B Open small boat. There we've got the paddlers off the line. Great Britain in lane 1, Chinese Taipei lane 2. We can see the team from Chinese Taipei fighting it out hard. Lane 5, lane 4. This is going to get exciting as they come. This is repechage 1 as they do the 500 meter. Singapore in lane 3. Singapore stroking well. You can see the Federation of Singapore very concerned or very aware of safety as all their team are wearing PFDs. In lane 4, we've got New Zealand. The Black Dragons stroking hard as they are coming towards their 500 meters. Great Britain, Chinese Taipei, Singapore, New Zealand and the Philippines. We've got the Philippines on screen now as these paddlers are coming closer towards the finish line. Once again, once they come to the 200 meters, that's when it starts to get fun because at the 200 meters, we start to see how close they are to each other and then the racing really starts. At the 200 meter mark, that's when we can sit forward and that's also when the paddlers can start hearing the crowds and the crowd can start hearing the paddling drums loud and clear. There you can see, just look at how close they are. Singapore right up there in the middle, lane 3, lane 4, lane 5, lane 2. It is unbelievably close. Look at Singapore go as Singapore is performing well. And then lane 2, we've got the Chinese Taipei pushing up hard. It's Chinese Taipei pushing up hard on the lane 2, Singapore lane 3, lane 4, we've got New Zealand, and on the far side, we've got the Philippines going. ต้องมาดูครับรายการนี้ครับในการพายแก้ตัวครับในประเภทของสมอลโบ๊ทซีเนียร์บีครับอายุไม่เกิน50ปีโอเพ่นครับซึ่งบอกว่าทีมชาติไทยครับเข้าไปรออยู่แล้วในรอบนี้ครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับต้องมาดูครับ Incredibly close race. Just look at this, Prince. We've got 3, 4, 2. That's Singapore. That's Chinese Taipei. That's China. That's Philippines. It's all head to head as Singapore seems to be in the lead at the moment with Singapore. Singapore currently in the lead. What a great job by the Singaporean team as they're edging to the lead with New Zealand close by. That was Singapore slightly ahead of New Zealand. The Philippines and the Chinese Taipei coming across the line and then Great Britain as well. This was way too close for us to call. The 3 fastest through to the grand finals. Singapore, your victors in this round. What an amazing round for the Senior B. จะบอกในรายการนี้ครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยครับ3ลำนี้ครับสิงคโปร์นิวซีแลนด์แล้วก็ทางด้านของ Chinese Taipei ครับที่ได้ตั๋ว3 ใบสุดท้ายครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับคือ3ลำนี้ครับในประเภทของ Small Boat ครับ Senior B ครับก็จะไปพบกับทางด้านของทีมชาติไทยครับแล้วก็ทีมชาติจีนครับหรือทีมชาติไชน่าเองครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมนี่ครับดูไฮไลท์ครับแล้วก็ภาพรีเพย์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักครู่นี้ของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับ Senior B Open ครับก็มีทางไลน์ครับบอกแล้วรอบที่แล้วในรอบที่แล้วนะครับจะเป็น Standard Boat 20 ฝีพายครับก็จะมีคนอยู่ในเรือที่มากกว่านะครับส่วนประเภทนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งครับแต่เป็นรุ่นอายุเดียวกันครับคือ Senior B Open ครับแต่นี่คือ10 ฝีพาย Small Boat ครับท่านผู้ชมThe next race on the race schedule is going to be a Para Dragons 2 mixed. And of course, with the Para Dragons here at the IDBF Dragon Boat Racing Championships, we've got the officials helping out. So the officials in the Para Dragons, we've got Nigel Bedford, we've got Dushko Spazovsky, and we've got Julie Gray. Nigel Bedford being the chair of the Para Committee, and then Julie Gray, the head classifier, and then Dushko Spazovsky, an international classifier here helping us out with the Para Dragons. Without these guys and the
the support that they give the Paradragons and the IDBF, there would not have been a Paradragons event. So a big shout out to the Paradragons, all the competitors, and then the race officials, Nigel Bedford, Dushko Spazowski and Julie Gray, the officials for the Paradragons. ก็เรียกว่าสนุกสนานครับอยู่กับพวกเราครับตลอดทั้ง5วันครับจนล่วงมาถึงวันนี้ครับก็เป็นวันที่6แล้วครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ด้วยความคิดถึงครับและความเป็นห่วงครับจากด้านของคุณอีวานพันเซลครับผู้บรรยายจากแอฟริกาใต้ครับคุณลิซ่าอิรีครับจากสหรัฐอเมริกา USA ครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีครับเราได้รับเกียรติครับแล้วก็ได้โอกาสที่ดีครับก็มีผู้บรรยายพิเศษครับคุณเคอรี่เฉานะครับผมจากด้าน IDBF ครับก็มาร่วมบรรยายกับเราด้วยครับสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยครับผมแล้วก็มีครับทางด้านของผู้บรรยายครับผู้บรรยายรุ่นใหญ่ครับจากทางสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับคุณพี่อภิชิตศรีชาติครับแล้วก็อยู่กับผมครับอาจารย์ปริ้นครับลงกภูมิบุรณวิทย์ครับผมครับก็ตอนนี้ครับศึกษาปริญญาเอกครับอยู่ที่ศิลปากรครับมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะการจัดการนันทการท่องเที่ยวและกีฬาครับแล้วก็ซาวด์เอนจิเนียริ่งมืออาชีพครับผมคุณชวริตนักเบสครับก็อยู่กับเราด้วยที่แห่งนี้ครับผมครับสวัสดีครับนี่ฮะน้องนิกมาเก็บบรรยากาศครับสวัสดีครับน้องนิกแล้วก็อีกทีมซัพพอร์เตอร์นะครับคุณพี่ทวีครับก็อยู่กับเราด้วยนะครับผมอีกสักครู่นึงครับจะทำการปล่อยครับเป็นประเภทพาราดากอนมิกซ์ครับผมในสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายระยะ500เมตรครับท่านผู้ชมครับ 16th IDBF Dragon Boat World Championships. Up next is standard 500 meters. It's the Paradragons 2 mixed round 2. And of course, a big shout out to the officials of the Paradragons, Nigel Bedford, Dushko Spazowski and Julie Gray. This is going to be another amazing race for the Paradragons. We've got 2 teams from the Philippines, 2 teams from the USA, and then Canada and India. Also right there up in the mix for this Paradragons 2 mix. Paradragons 2 meaning that half of the crew is impaired, half of the crew unimpaired, making this a very, very inclusive race. It is a wonderful day here in Thailand, but of course it is very, very hot. And we need to make sure that we are hydrating. So just a quick reminder to everybody out there at the stadium, make sure you drink your water, wear your hats, put on your suntan lotion and get some electrolytes, and maybe grab a smoothie or 2 just to stay hydrated. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ขออนุญาตครับแปลที่คุณอีวานแนะนำสักนิดนึงครับคุณอีวานเตือนครับว่าถึงแม้วันนี้ครับเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสครับประเทศไทยอากาศดีครับแต่ก็อย่าลืมฮะที่จะทานน้ำอยู่ตลอดนะครับแล้วก็พยายามลดอุณหภูมิครับให้มันเย็นลงนะฮะด้วยการทานน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นหรือว่าจะทานสมูทตี้ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะเอาน้ำแข็งมาประคบหรือทานเกลือแร่เติมเข้าไปครับถ้าท่านรู้สึกว่าเริ่มลมหายใจร้อนเริ่มมีอาการร้อนวูบวาบนะครับผมนะก็ต้องเตรียมตัวครับแต่แน่นอนครับเราได้รับคำเตือนครับและก็รับการสนับสนุนครับจากทีมแพทย์สนามครับจากทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับรวมถึงรถฉุกเฉินนะครับต้องขอบคุณครับทีมแพทย์สนามและทีมพยาบาลครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับผมขอบคุณครับ
So in the announcing booth, joining us now is Mr. Goodil Singh from Penang, Malaysia. We've met in 2019 and we have seen some amazing races. What do you think? Welcome here in Thailand at the IDBF World Dragon Boat Championships. What do you think about the Para Dragons attending next? The Para Dragons. Okay, the Para Dragons are okay, but see, this is a good experience to them to be here. Of course, you know, we are having the very hot weather here. As you said earlier, you should stay dehydrated. But of course, I like the venue here because every spectators can have a good view on the racing lane. And of course, at the moment, the view we have is of the Para Dragons coming across the field. And it's been an amazing race. So thank you for joining us here at the IDBF Dragon Boat Championships, and please enjoy the Para Dragons racing right now. So the Para Dragons racing, we've got the Philippines, 2 teams from the Philippines, 2 teams from the USA. We also have Canada and we have India. So if we look on the far side, we can see that the Philippines are absolutely crushing it. And we also have a team, from Malaysia here, not a Para Dragons team, but we have the team from Malaysia. Is there going to be any Para Dragons in Malaysia soon? We are planning to have one event for this. Hopefully, we will get the support from the state government, so I hope everything goes well to organize this paragliding race. That's wonderful news. So that means there might even be Para Dragons coming from Malaysia at our next event. So that's wonderful. Back to the race at hand. We've got the Philippine Para Dragons and the USA Para Dragons fighting it out towards the line. We've got the Canadians in there, we've got USA, we've got India, and these Para Dragons are flying towards the line. It is Philippines, USA, Canada, India, and the United States, and they are absolutely crushing it. Look at the Philippines in lane 6. They are flying to the line. We've got lane 3 coming in Canada. It's Canada, Philippines, and in lane 1, Philippines. So we've got the Philippines on the inside, racing against the Philippines on the outside, with the Canadians coming up in the middle. This is intense racing, and it is Philippines all the way. They're smashing it here at the IDBF Dragon Boat Championships. There we have the Philippines and the Canadians, and then now coming to the line will be India and then the USA. So thank you very much for joining us, Mr. Goodil Singh from Penang, Malaysia, and it's been wonderful having you here and spectating the Dragon Boat racing together. Thank you so much. Thank you so much. Back to the racing at hand. Just look at Germany go as Germany flies across the line. It's Germany, Iran, Singapore, United States, and it's Australia and Thailand. It's a Senior A women's small boat race, 500 meters, sum of 3 rounds. So that means 3 rounds, exciting stuff, and every round counts. Singapore, lane 3, looking absolutely beautiful. Singapore looking good. We've got Australia looking strong. And so does the rest of the field. From this angle, we cannot see who's leading yet, but we know that the teams are coming in close together. And once they get to that 200-meter mark, that's when it becomes really exciting for us.
As they come closer, we can hear the drums, we can hear the teams, and of course, the crowd starts to wind up and the crowd starts to make a noise. This is the Senior A women. It's a small boat event and it's 500 meters. Lane 1 closest to us will be Germany. On the far side, Thailand. Closer to us, lane 2, Iran. And then on the other side, Australia. And then Singapore and the USA coming up the middle. Lane 5, we've got the Australians. Lane 5, Australia looking good on the camera. And so do they on the field. Australia in a very, very good position there, as Australia is in lane 3. Singapore just on the inside looking well, and the German team in lane 1. So at the moment it looks like Australia in the lead, but it's difficult to see from this side, as we can see the German team in lane 1. So it's German team lane 1, lane 5 Australia เอาเลยครับออสเตรเลียขึ้นมาครับทางด้านของเยอรมนีครับในรูทที่1นั้นจะขึ้นมาทันหรือไม่ครับกล้องจับไปที่อิหร่านครับตอนนี้ก็ควบคู่มากับทางด้านของเรือจากออสเตรเลียนำขึ้นมาครับใส่เสื้อสีเหลืองครับเข้ามาดูครับระยะทางสุดท้ายครับทางด้านออสเตรเลียนั้นจะนำแบบม้วนเดียวเข้าสู่เส้นชัยได้หรือไม่ได้ครับ Australia looking very good, and so does the German team. There's a race for second and third between lane 1 and lane 4. Lane 1 and 4, that would be Germany and United States for second and third. United States, Germany, United States, Germany, United States, Germany, USA to the line, and then the German team. โอ้โหครับแม่อันดับที่1ครับเราก็ชัดเจนนะครับทางด้านของออสเตรเลียครับแล้วก็อันดับที่2ในสูสีมากครับอาจารย์ปินครับใช่ครับต้องมาดูครับว่าอันดับที่2ครับจะมีการเปลี่ยนอันดับหรือเปล่านะครับเพราะว่าในรอบที่1ครับเยอรมนีครับพายเข้ามาเป็นที่2ครับแล้วก็อเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทส์ครับพายเข้ามาเป็นอันดับที่3ครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่เปลี่ยนนะแต่เวลาครับผมว่าเบียดกันขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับครับผมออสเตรเลียเยอรมนีและ USA ครับIncredible stuff. And then we can see the marshals on the safety boat. Of course, the marshals coming to the International Dragon Boat Racing Championships, these marshals or the race officials come from all around the world. So we would like to take the time to thank the race officials from Switzerland. So Bridget Walter from Switzerland. So a big thank you to Bridget Walter from Switzerland, who is a race official all the way from Switzerland. A big thank you going out to Bridget Walter from Switzerland as being an international race official here at the IDBF Dragon Boat Championship. And she's no doubt watching the race unfold in front of us now and supporting China, Hong Kong, USA and Canada as they charge forward in the Senior A women's race. So it's Senior A women's standard boat 500 meter, China, Hong Kong, China, United States and Canada ครับอีก1รายการครับในระยะทาง500เมตรครับประเภทของเรือ20ฝีพายหรือว่า Standard Boat ครับในรุ่นของ Senior A ผู้หญิงครับมาดูครับในรายการนี้ครับประกอบไปด้วยรุ่นที่2ทีมชาติจีนครับรุ่นที่3ฮ่องกงไชน่าครับรุ่นที่4 USA ครับรุ่นที่5ทางแคนาดาครับตอนนี้กล้องจับไปที่ทางด้านของ USA ครับกับหนุ่มครับท่านผู้ชมครับ USA ครับจะมีความพยายามครับที่จะเปลี่ยนอันดับครับตัวเองครับจากเดิมที่เข้ามาเป็นอันดับ2ครับต้องถามแคนาดาแหละครับเพราะแคนาดาครับเมื่อรอบแรกครับเรียกว่าเร่งฝีพายเข้าเป็นอันดับ1ครับตอนนี้แคนาดาอยู่ลู่ที่5ครับท่านผู้ชมครับส่วน USA ครับอยู่ใกล้ๆกันครับหายใจลดต้นคอฟืดฟัดในลู่ที่4ครับท่านผู้ชมมาดูครับจับตาดูครับนี่ครับเสื้อสีชมพูครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือตัวแทนจากด้านของไชน่าครับในประเภทของ Senior A Women ซึ่งไชน่าครับรอบที่แล้วพายเป็นอันดับ3ครับดูซิว่ารอบนี้เป็นยังไงครับไชน่าพยายามจะเร่งแรงครับเพื่อจะอยู่ในกลุ่มนำครับแต่มีโอกาสไหมครับที่จะขึ้นนำเพราะตอนนี้ครับ USA ก็เร่งฝีพายเข้าสู่ระยะ50เมตรสุดท้ายแล้วครับเป็น USA ครับที่จะเร่งขึ้นมาแซงแคนาดาในเรือลำหมายที่5เรือลำหมายเลข5ครับท่านผู้ชมครับแคนาดาครับกำลังขับเคี่ยวกับทาง USA ครับ It's Canada and the USA. It's Canada, the USA on the far side fighting it out. But Canada looking very, very strong. Nothing's going to stop them as they go to the line first with the USA to follow. And then in lane 2, we have got the team from China coming up the line. ครับผมก็เข้าไปแล้วครับ3ลำครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแคนาดาครับ USA ครับแล้วก็ไชน่าครับและตามอีก1ลำครับจากฮ่องกงไชน่าครับเป็น4ลำครับครับก็เป็นอันดับที่1นะครับทางด้านของแคนาดานะครับก็ถือว่าพายดีนะครับในประเภทของเรือ Standard Boat Senior
ใช่ครับ Women นะครับในรอบนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ ใช่ครับ ในรายการประเภทของ Standard Boat Senior A ผู้หญิงครับก็อันดับที่ 1 ก็คงยังเป็นของแคนาดาเหมือนเดิมครับ ใช่ครับเรียกว่าแคนาดาก็ก้าวและยื่นมือรอรับเหรียญแล้วนะครับแต่ต้องดูครับว่า USA ครับจะสร้างปาฏิหาริย์อะไรได้หรือเปล่าครับในประเภทของ Senior A ครับ Germany, Australia, and Hong Kong, China. ครับท่านผู้ชมครับรายการต่อไปครับประเภทของ Senior B ครับ The next race, Senior A Open, is going to be a small boat race. It's a repechage. It's going to be Germany, Australia, Hong Kong, China. And we have a whole team of officials from all around the world making sure that this race runs successfully. And I think my favorite team of officials coming from Singapore, a lot of them involved in ocean racing as well, which is what I like to do. And the Singaporean team will introduce them for you in a little bit as we go to the live races. Now we've got Germany, Australia, and Hong Kong, China. ครับก็มาแล้วครับในรายการนี้นะครับประเภทของเรือสมอลโบ๊ทครับในรุ่นของ Senior A ครับ Open ครับ It's a Senior Open. It's Germany, Australia, and Hong Kong, China. They're coming across the line, or they're coming down the racetrack, and it's still a far way to go. It's a 500-meter race, and they're gonna get very tired before they cross the finish line. And at last, it's the 200 meters where they pick up the pace, and in that last 100 meters, that's when they put down the hammer. ครับก็ดูครับว่าอันดับที่ 1ครับที่จะเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศหรือว่าแกรนด์ไฟนอลจะเป็นใครครับตอนนี้ครับแหม3 ลำนี้ถือว่าสูสีครับแต่ให้ผู้ชมจับตาดูครับเรือลำนอกสุดครับใส่เสื้อสีขาวทางด้านนอกครับเรือเบอร์ 4ครับนั่นคือทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับกำลังควบคู่มาทางด้านของทีมชาติออสเตรเลียครับสวมเสื้อสีเหลืองเรือตรงกลางเรือเบอร์ 3ครับ1 เดียว 1 ลำครับที่จะเข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศจะเป็นใครครับใช่ครับต้องบอกว่าจะเป็นใครครับต้องมาลุ้นกันครับจะเป็นเรือเบอร์ 3ครับจากออสเตรเลียครับหรือเรือเบอร์ 4ครับจากทางฮ่องกงไชน่าแล้วก็อย่าลืมครับเยอรมันครับเยอรมนีครับในหมายเลข 2ครับกำลังเร่งแรงขึ้นมาท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับว่ารายการนี้ครับใครจะคว้าตั๋วอีก1 ใบครับเข้าไปเจอกับทางด้านของ USA ครับแล้วก็ของไชน่าครับซึ่งรอในรอบชิงชนะเลิศแล้ว It seems to be a fight between the Australians and the Germans at the moment, and on the far side we've got Hong Kong, China. Coming closer to the line, we can see that they are actually very, very close to each other, and it is a very close race indeed. It's going to be Hong Kong, China, Australia, and Germany on the inside. Australia currently with the lead, but very, very close for second, and third is Hong Kong, China. And it is Germany. Germany pushing forward now with a big surge. Do they have what it takes to upset the Australian coup as the German team is pushing? It's the German team pushing very, very hard up on second. And Australia, Germany, and Hong Kong across the finish line. โอ้โหถือว่าดูเดือดมากครับในรายการนี้ครับโอ้โหครับแหมครับดูว่าออสเตรเลียครับมาแหวกกลางมาครับโอ้โหถือว่าสูสีจริงๆครับรายการนี้คู่นี้ครับใช่ครับเรียกว่าพายสูสีกันอย่างดูไม่ออกบอกไม่ได้ตั้งแต่ระยะต้นเลยครับแต่เป็นออสเตรเลียครับที่พาตัวเองครับเข้าไปคว้าตัวอีก1 ใบครับเข้าไปพบกับทางด้านของไชน่าครับแล้วก็ USA ครับในรอบชิงชนะเลิศครับ Australia, Germany, Hong Kong, China. Well done by them. And again, the officials officiating this, and back to some of my favorite officials from the Singaporean team, just because that a lot of them are involved in the ocean racing. We've got Florence Yong, Gordon Choi, Huang Zielman, Apple, Jason Jen, Ching Yi Sharon, and Raizo Abdul Jali. The officials all the way from Singapore coming out to officiate at the IDBF World Dragon Boat Championships. Wonderful to have the officials from Singapore here in Thailand at the IDBF World Dragon Boat Championships. So a big shout out to the officials from Singapore. Looking back onto the field now, we've got 4 crews coming down the field. This is repechage 2 of the Senior A Open Small Boat 500 meters. We've got Sweden in lane 5, and then coming up in lane 4, we've got Iran. ใช่ครับท่านผู้ชมครับมาด้วยกันครับในรายการนี้ครับเป็นทางด้านของ Japan looking good.
We can see Iran and Sweden next to each other now, or at least from this angle it looks like that, and then the Philippines looking aggressive as ever as the team from the Philippines charging across the line. Look at the Philippines pulling up to the Iranians now. So that's Japan, Philippines, Iran and Sweden. We can see the Philippines and Iran head to head. This has been a battle between the Philippines and Iran all the way out. Let's see who's going to take it this round. Does Iran have a little bit left in the tank, or will the Philippines take them again? The Philippines so far looking incredibly strong throughout this competition, especially the Para Dragons and also their officials, April May, Jean Gomez, May P and Marcia Cristobal officiating these matches and supporting their teams. Their team of the Philippines currently leading this race as Iran is fighting hard to back it up, and then Japan coming on the inside. It's a close race between Iran and the Philippines. Let's see what's going to happen as Iran takes on the Philippines in the last 100 meters. The Philippines still have the upper hand as Iran is pushing hard, but the Philippines beating them so far. The Philippines looking incredibly strong as Iran picks up the pace, and it is on the inside, Japan joining the battle. It's the Philippines on the middle, Iran on the far side, and then Japan on the inside coming across the line, and they will keep this formation as they cross. The Philippines absolutely unstoppable in this heat. Iran and Japan across the line, and then Sweden sweeping across the line, just slipping across there and finishing the race. ครับท่านผู้ชมครับแหมรอบแก้ตัวหรือว่าลิวิชาร์ด2ครับก็ทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับแหมสูสีมากนะครับในช่วงของ100 เมตรสุดท้ายกับทางด้านของทีมชาติอิหร่านครับแต่ว่านี่แหละครับชมหน้าของผู้ชนะครับทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเรียกว่าแซงมาในช่วงของโค้งสุดท้ายครับในระยะสุดท้ายเข้าเส้นชัยไปก่อนครับตามมาด้วยทางด้านของทีมชาติอิหร่านและทีมชาติญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นทางด้านของทีมชาติฟิลิปปินส์ครับในรายการนี้ครับซีเนียร์เอโอเพนครับที่กอดคอกับทางด้านของออสเตรเลียครับพากันเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอล We've got officials from Thailand as well. The officials from Thailand and officiating at this race. This is the official IDBF Dragon Boat officials. So the officials for Thailand is ทางด้านของณพลสุวรรณทัศน์ครับสุปกรณ์หรือว่าแจ็คลับกองศิลป์และก็วินัยอัครลาสาครับ Yeah, Vinay Usaka. His nickname is Kai. If you have any questions, you can always go ask him. If you know Kai, you know Thailand. He can help you all throughout. Any problems, just go ask Kai. He's probably one of the best guys to know in Thailand. He'll always help you out. ก็พี่ไก่ครับก็เมื่อกี้คุณนิวันพูดถึงพี่ไก่ว่าเป็นกรรมการที่เข้าสู่ใน IBF ล่าสุดครับผมก็คือคนนี้เลยครับพี่ไก่ครับเมื่อสักครู่ก็คือผู้ตัดสินชาวไทยนะครับที่ได้รับเกียรติตัดสินนะครับ Big Kai, he always has his little dog with him. So he brings his dog to the races. It's a little white poodle, the cutest little dog. And if you show it a 20-baht note, it will run to you, it will grab the note and run away. The cutest little dog. ครับผมครับก็คุณนิวันก็พูดถึงครับว่าเนี่ยฮะก็มีโอกาสครับก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงฮะมาเดินเล่นแถวบริเวณนี้ได้นะครับผมในช่วงที่เขาเรียกว่าไม่มีการแข่งขันเนาะก็สามารถตรงจุดนี้ครับตรงอ่างเก็บน้ำบางไผ่เนี่ยนะก็จะเป็นจุดที่เป็นพาร์คด้วยนะสามารถมาออกกำลังกายได้แล้วก็มาเดินเล่นมาชมบรรยากาศได้ครับแต่วันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษครับของสถานที่นี้ครับเราเลยจัดการแข่งขัน World Dragon Boat Championship ขึ้นดังนั้นคนจะเต็มคนจะเยอะครับผมก็ขอความระวังด้วยนะครับ The next event being a Senior A Open Standard Boat, we will have Singapore, Great Britain, United States, Thailand, China and Canada on the line. So that would be Singapore, Great Britain, United States, China and Canada. เข้ารายการต่อไปครับประเภทของเรือสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายระยะ500 เมตรประเภทของ Senior A Open ครับในรอบที่2แล้วครับรอบแรกผลงานเป็นไงครับอาจารย์ปินครับต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับสำหรับ Standard Boat Senior A Open ครับซึ่ง
ขับเคี่ยวกันมาครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าน่าดูทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแคนาดาครับแล้วก็อเมริกาครับแล้วก็ด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับ3 ลำนี้ครับเป็นผู้นำครับทั้ง3 ลำที่เข้าไปก่อนครับมาดูครับว่ารายการนี้ครับจะเป็น3 ลำนี้หรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับท่านผู้ชมครับแคนาดาอยู่ในเรือลำหมายเลข 6ครับไชน่าเรือลำหมายเลข 5และอเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทส์อยู่ในเรือลำหมายที่3ครับ3 ลำนี้ครับจับตาดูครับท่านผู้ชมSingapore, Great Britain, United States, China and Canada getting ready for their 500 meters senior open round 2. Let's see what's going to happen as these paddlers manage to take the field and charge the line to decide who the winner will be. The paddlers are off the line and they are flying. Look at the Great Britain team go. We've got Great Britain there in lane 2 looking very, very good as they paddle along. The United States and Canada very, very strong throughout this whole competition. They've been absolutely dominating the field. Singapore today looking very, very strong as we saw them take the lead in 1 or 2 of the other races. Very good performance by the Singaporean team today. China on screen now. China also very strong and a team we haven't seen, a team we've seen a lot to cross the finish line throughout this competition. So we've got China, we've got Canada, we've got Singapore looking very strong, and then closer to us we've got Great Britain coming towards the line. On the way to the 200-meter line, just look at that. It is the Chinese team that is currently, looks like they are currently leading, but lane 3, the United States, very, very strong. So it's United States, it's China and Canada. Lane 3, lane 5, lane 6. Let's see what happens as they come the last 100 meter. This is more or less where the Chinese pick up their pace, and this is where the USA team initiates their kick to cross the finish line. Let's see what's going to happen as they go into the last 50 meters. China looking unstoppable at the moment. Can Canada answer, or will the USA answer the call as they charge towards the line? Just look at the team, lane 3 pushing forward there. It's the United States as they are charging up on Canada. The United States taking second position, stealing it from the Canadians there. The USA known for that little kick at the end. So it's China, USA and Canada. ครับผมก็เป็นทางด้านอันดับที่4ครับ Great Britain ครับเข้าไปครับแล้วก็ทางของสิงคโปร์ครับเข้าไปตามครับเป็นอันดับที่5ท่านผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่ารายการนี้ครับพายกันสนุกเลยครับมีการเปลี่ยนแปลงอันดับครับยกเว้นนี่ครับนี่คืออันดับที่1ครับทั้ง2รอบที่ผ่านมาครับจากด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับในประเภทของ Standard Boat 20 ฝีพายระยะ500 เมตรครับ Senior A Open ครับก็บรรจุฝีพายครับรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับเป็นทางจีนครับเข้ามาก่อนเป็นที่1ครับแต่อันดับมีการเปลี่ยนนะฮะสำหรับอันดับ2และ3ครับอันดับ2ครับเป็นทางของสหรัฐอเมริกาในรอบที่2นี้เข้ามาเป็นอันดับที่2ครับซึ่งในรอบที่ผ่านมาในรอบแรกครับอเมริการั้งอันดับที่3ครับส่วนอันดับที่3ครับแคนาดาครับต้องบอกในรอบแรกครับ
ทีมแคนาดาเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับมีการสลับกันเล็กน้อยครับงั้นแสดงว่าอันดับ1เนี่ยโอ้โหทางจีนเนี่ยพร้อมมากแล้วจะคว้าเหรียญทองครับต้องมาดูครับแต่ในรอบที่3ครับว่าเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจะเป็นของชาติใดครับท่านผู้ชมครับ IDBF World Dragon Boat Championships, we've got crews from all around the world and also race officials from all around the world ensuring the safety and fairness for this competition. And all the way from Trinidad and Tobago, we've got Franco Sui Chong and Richeline Rishi Sui Chong. So from Trinidad, Franco Sui Chong and Richeline Rishi Sui Chong, the officials all the way from Trinidad and Tobago helping us here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's the Premier's Women's Small Boat 500 repechage on the water now, 500 meters as they are coming down the line. You can see New Zealand lane 2. Lane 4 we have Japan and lane 5 Canada. Philippines in lane 5. We see Iran also up there. Iran looking very good in lane 2. There we can see the Philippines in the screen now, looking very, very comfortable as they paddle towards the line. Japan just on the inside. And then we see Iran, New Zealand, Japan and the Philippines in shot now. 4 teams racing across the line. It's 500 meters. Let's see what's going to happen as they come closer to the field and they come towards this finish line here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's the Premier Women's Repechage 1. So the winner plus the faster loser going through to the finals. This is for a spot in the grand finals and we can just see the Black Dragons pushing there, trying to see if they can claim a victory here. We've got Iran, Japan, Philippines and New Zealand pushing to see if they can win. Let's see, it looks like Japan currently in the lead. Is it Japan in the lead? Is it New Zealand in the lead? Or is it up the middle, the Iranian team? I really don't know. Prince, what do you think? Who's winning? Who's leading? Who's leading this race? อ๋อครับผมก็แนะนำครับว่าต้องจับตาดูครับหมายเลข4ครับแจแปนครับแจแปนอยู่ในหมายเลข4ครับก็พยายามเร่งแรงครับแต่ทางนี้หมายเลข3ครับจากอิหร่านครับอิหร่านก็แรงไม่ให้กันหมายเลข2 New Zealand currently in the lead. New Zealand in the lead, Iran in second and Japan in third. The first 2 to go through to the grand finals, the spot in the grand finals, the rest are going home. So New Zealand going to the grand finals. New Zealand and Iran, Japan and Chinese Taipei. Chinese Taipei ครับผมเข้าเป็นอันดับสุดท้ายในรายการนี้ครับแต่ต้องบอกว่าที่คว้าตั๋วครับไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศครับเป็นด้านของนี่เลยครับทีมชาตินิวซีแลนด์ครับมังกรดำแห่งป่าลึกลับครับผมท่านผู้ชมครับ And then of course the New Zealand team, if they get a medal, we will be seeing the haka once again. So New Zealand definitely rooting for them, hoping that they get some medals in the next few hours. ก็ต้องบอกว่าทางคุณอีวานครับในรายการนี้ครับเชียร์ทางด้านของนิวซีแลนด์ครับเพราะว่าคุณอีวานอยากให้นิวซีแลนด์ทีมชาตินิวซีแลนด์ครับขึ้นรับเหรียญครับเพื่อจะได้เห็นการเต้นอาค่าครับผมเป็นการเต้นประจำชาติครับของทางด้านนิวซีแลนด์อีกสักครั้งหนึ่งครับเป็นการเต้นปลุกใจครับเต้นปลุกกำลังครับเต้นให้พร้อมลุยกับศึกสำคัญหรือเต้นต้อนรับนักรบกลับมาอย่างด้วยความดีใจครับนั่นคือความหมายของการเต้นอาก้าครับผมและเป็นทางด้านของนิวซีแลนด์ครับที่คว้าตั๋วเรียกว่าใบรองสุดท้ายครับเข้าไปครับปล่อยให้อิหร่านครับต้องเรียกว่าไปลุ้นครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับว่าจะทำเวลาได้ดีพอหรือเปล่าครับนี่ชมหน้าฝีพายเรียกว่าฝีพายมังกรดำครับลึกลับแห่งป่าโปนิวกินีครับนั่นคือนี่เลยครับทีมชาตินิวซีแลนด์ครับ
ก็มาดูครับรายการนี้ครับจะเป็นใครครับในเรือลำหมายเลข2ครับก็คือทางด้านของเกรทบริเตนครับลำหมายเลข3คือโยเคนครับหมายเลข4คือฟิลิปปินส์ครับและหมายเลข5คือมาเก๊าครับใครที่จะกอดคอครับกับทางด้านของนิวซีแลนด์ครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับซึ่งที่เราบอกว่าจิบน้ำร้อนน้ำชารออยู่แล้วในรอบแกรนด์ไฟนอลครับคือทางด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับแล้วก็ทางของทีมชาติไทยครับซึ่งตอนนี้รออยู่แล้วที่แกรนด์ไฟนอลครับเหลือที่นั่งอีก2ที่นั่งสุดท้ายครับจะเป็นใครครับก็ต้องมาถามทางนี้แหละครับในกลุ่มนี้ครับจะให้คำตอบครับว่าเราจะไปพบกับพวกเขาคือทีมชาติไหนครับในรอบแกรนด์ไฟนอลพรีเมียร์วูแมนสุดยอดฝีพายหญิง10ฝีพายที่ดีสุดในโลกครับในระยะ500 เมตรครับท่านผู้ชมIt's the 16th IDBF Dragon Boat World Dragon Boat Championships, and it's the Premier Women Repechage 2. We've got Great Britain, Ukraine, Philippines, and Macau chasing across the line now. On screen, you can see Ukrainian team looking very, very good. It's very close indeed, and it's difficult to tell who's leading at the moment. On the far side, we can see the green Macau team, and then of course the Ukrainian team in yellow, easy to spot. Then we've got Great Britain in white, and the Philippines in the colored shirts as they are coming towards the line. The yellow caps of the Ukrainian team very, very visible there as they look to be in a very good positions. The paddlers very close together at the moment. We've got Great Britain, Ukraine, Philippines and Macau, China. They're coming towards the 100-meter mark now. At the 100-meter mark, they're picking up the pace, and then it's going to get exciting towards the finish line. It's the first two to go through to the grand finals, so this is a spot for the grand finals. Let's see what's going to happen, who's going to the grand finals, and who is going home. It's a spot in the grand finals. We've got lane 3, lane 4 and lane 5. It's the Ukraine, Philippines and Macau, China fighting hard. The Ukrainians fighting for a spot in the grand finals. Are they going to the grand finals or are they going home as they're pushing forward and see if they can edge out lane 4? But lane 4 is pushing. It is very, very close as Macau, Philippines and Ukraine cross the line with Great Britain. Congratulations to the teams on hand. Great stuff there, as we can see the race officials, they're just ensuring fair conditions all around the field. Macau, China, your winners in this repechage. The next race is going to be a standard boat 500-meter Premier Women's race. We've got Canada, Australia, Chinese Taipei, Thailand, India, and the United States taking the field. And here in the commentating booth at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023, we have all the way from Australia, we've got Mr. Tommy Woodruff. He used to paddle some dragon boating in Sydney for the East Dragons, and he's also a very competitive surf ski paddler. So hello Tommy, how are you? Yeah, going well, Leland. Thanks for having me. How have you been liking the competition so far? Yeah, it's very exciting, very close racing, and yeah, I'm fully pumped for the Aussie team today.
So the next race is going to be a Premier Women's race. You've got the Australian team there in lane 2. So on screen you can see the Australians in lane 2, and then I'm sure you're going to be voting for them to see if they can do something in this next race. Yeah, it was. Look, I was out. We watched the girls last night. Made the soccer semi-final. I watched the soccer out here last night, and it was awesome to see. And hopefully we can roll on and get these girls in the final. Well, this is the final. This is round 2 of 3. So there's a sum of 3 rounds for this current event. So this is a standard boat 500 meter Premier Women, and this is round 2 where the sum of 3 rounds will be calculated. We've got some of the other Premier Women where they will have the finals and semi-finals and then grand finals. So for now, this is round 2 Premier Women, and then we have Canada lane 1, your team Australia lane 2, then we've got Chinese Taipei, we've got Princess team Thailand, and then lane 5 India, and then of course we've got the United States coming up in lane 6. Fantastic. So we'll give it a second for the crews to get to the line, and then we'll start the championships. The weather in Thailand being absolutely hot. How do you find the weather, and how do you cope with the weather here in Thailand? Yeah, it's brutal. It's knocked me around a bit. I've been training every day, and I'm lucky enough to paddle Landaseski and get out there. I was out there a couple of hours today and just didn't have enough water. So hope everyone's keeping hydrated and plenty of magnesium and that type of stuff. Yeah, just hydrated and keep those electrolytes going, and then just stay in the shade when you can. And then of course, if we go out training, paddling here, we go out in the morning and in the afternoons. In the midday, we stay out of the sun when we train, but this is racing conditions and nothing is going to stop us. We race all throughout the day. So part of the challenge for these paddlers is the heat, and everybody has to manage it to see who's going to come out on top of these races.
On the line, Canada, Australia, Chinese Taipei, Thailand, India, and the USA. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships here in Pattaya, Thailand. We are at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center, and the action is about to start. Tommy, your crew, lane 2 there, you can see them in the bright yellow. They seem anxious. Let's see if you can get them across the finish line. Come on, Aussies. We've got the Aussies off the line, and we've got Thailand in lane 4 and lane 6. We see the USA team looking very, very strong. Canadians strong. So Canada, Australia, Chinese Taipei, Thailand, India, and the USA. Come on, Aussies. We've got the Aussies there, lane 2, looking strong as they just keep their pace and up to speed. So you get out the gate, you get your speed up, and then you just try to keep it all the way to the finish line. It's the Premier 2, there we can see Premier 2, Chinese Taipei, lane 3. Chinese Taipei in lane 3 of the Premier Women. It is a standard boat, 500 meters. This is round 2 of 3. Thailand team looking good, and on the far side we've got India chasing. Thailand banging the drum and just putting in those strokes. Yeah, Thailand looks strong too, don't they? Thailand team looking very strong, Canada looking strong, and so is Chinese Taipei. Looking at this stage very difficult to see. We've got the Australians coming up. The Australians seeming to be in fourth position at the moment. So we've got Come on, Aussies. lane 1, lane 4, and lane 5. So we've got Thailand, the United States, and Canada fighting it out. As the Thai people say, tang bot, tang bi, tang pai, tang kayi, tang bot, tang bi, tang pai, tang kayi, funta lap, krop lam nam. It's a tornado on the water as the Thai people are splashing to catch up to the Canadian team. It's Canada, Australia, Chinese Taipei, and the Aussies fighting to keep up. On the far side, we've got Thailand now leading. Thailand looking good. It's Thailand versus the USA and Canada. Canada on the inside, it's USA on the outside, and Thailand coming up in the middle. It's a big fight between Thailand and Canada. Canada on the inside, Thailand on the middle as they are fighting towards the finish line. It's Canada and Thailand and Canada. Canada on the inside, Thailand on the middle, and it's going to be close. That's Thailand. Looks like the Thais got there. Thailand, Canada, USA, and Aussie, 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 oi. With Chinese Taipei to the line. So that was a great race between Thailand, Canada, the USA. Excitement to the bitter end. Tommy Woodruff, thanks for joining us here and shouting there for the Australian team. And then let's hope that they get some better results later on. Thanks very much. We will. Coming down the race course is the Premier Open Small Boat.
repechage one event, and we can see the boats coming up. Iran in lane 3, Iran looking very, very good, and I think it's the Philippines in lane 4. The Philippines and Iran next to each other with Japan in lane 2. So it's lane 2 Japan, lane 3 Iran, and lane 4 the Philippines. The winner and the faster loser to go through to the grand finals, as we have Iran facing off against Japan and the Philippines on the far side. And this is all three boats. None of these teams want to go home. So they are charging to the finish line as though this might be their last race. So they are going to empty the gas tank. They are going to put it all out there. Right now, it is Iran in lane 3, racing right against the Philippines, but it looks like Iran has the edge. It's lane 3, right over lane 4, but look at lane 2. Japan is coming up on this finish, trying to get in there with only a few strokes left, but right now it looks like lane 3, Iran is going to take this race, followed by the Philippines and Japan. What a great close race for the small boats. And that last 100 meters, just see it, that Iranian boat jump as they put down the power to get it across to the finish line. Big power coming from the Iranian crew. Up next, repechage 2 for the Premier Open 500 meter event. We've got a lot of officials at this venue. The officials, of course, making sure that we have fair racing all across the board, and the officials, like the competitors, coming from all across the world. We've got from Ukraine, we've got Maria Aneko, and we've got Nalia Kravotsova. So we've got Maria Aneko and we've got Natalia Kravotsova from the Ukraine here at the IDBF World Dragon Boat Championships. My pronunciation might not be 100%, but it's the thought that counts. So to the officials, Maria and Natalia from the Ukraine, welcome to Thailand, and then thank you very much for your help to make this race a success. And coming right down the race course is I saw the Argentine team, and this is the small boat Premier Open repechage. Right there are the guys from Germany are charging ahead in lane 3. They are digging deep. They are pushing that boat ahead. Right in lane 4 is Hong Kong, China. All of these boats are racing hard to try to get a berth in the grand finals race. And there behind you do have Argentina coming through. We're really proud to see them at the world stage. But right now, this race is between Germany and Hong Kong, China. The first two to go through, the winner and the fastest loser to go through to the grand finals. So it's going to be, at the moment, Germany and Hong Kong. If they can keep up their pace, they will be going to the grand finals. Let's see if Argentina can keep up. Argentina quite a far while behind, but look at them go. Argentina paddling as hard as they can. Argentina, this is an incredibly packed field with a lot of fast crews. So just competing here at a world stage is an incredible, difficult job. And these guys are flying towards the line. We can see the German team as well as the team from Hong Kong, China coming towards the line. And on the far side, we've got Argentina coming in. So on the right, Argentina coming to the line. It's a very tight race between Germany and Hong Kong, China. You can see chasing each other all the way to the finish line. They are not going to give it up easily. Someone wants to win. Let's see who wants to win most of all. Hong Kong, China or Germany? Hong Kong, China to the line first. They wanted it more, and they beat the Germany team out. And coming to the line, Argentina. Big cheer for Argentina as they cross the line. Argentina coming a long way to Thailand to joining us here at the IDBF World Dragon Boat Championships as Argentina crosses the line in third. What's really great is those athletes will take the experience they've had here, take it home and share it with the rest of the paddlers in Argentina. And you can see right now, they are looking at the photo finish to really declare
It looks like it came through Hong Kong, China as the winner of this race. It really was extremely close. 0.3 seconds is the difference between first and second right there at that finish. And these close finishes are just normal finishes at the IDBF Dragon Boat Championships. Almost every race is head-to-head photo finish all the way. It's just been super exciting all throughout this event. And today, of course, being the final day of the event, 6 days of action-packed racing. It's been a long 6 days for these athletes, but still, till the last day, fighting till the bitter end. I mean, just look at the performance that we just saw all the way to the line. There's a big mindset to reset every single day as though it's your only day racing. So you never know what's going to happen. Every single race, even though they're doing 3 races, they treat them as though it's one race only. And just like you all the way from the United States, we've got the race officials from the official race officials from the United States, Eugene Wong, Keith Taylor, Naomi Nakagawa, Siv Som Chanamongov from the United States. What a surname, Som Changmongvong. Siv there from the United States. So it's Eugene, Keith, Naomi and Siv all the way from the United States making these race, officiating as race officials at the IDBF Dragon Boat World Championships. So a big thanks to those guys coming out. And the next race, Malaysia, Ukraine, United States, Chinese Taipei, Australia and India in Repechage 1 at the IDBF World Dragon Boat Championships. In the next race, of course, the 3 fastest will be going through to the grand finals. So a podium finish in this race is important. So it's going to be 1, 2 and 3 to go through to the grand final. So if you want to be a world champion, you definitely have to win this repechage race. So let's see, Malaysia, Ukraine, United States, Chinese Taipei, Australia and India facing off at the 500 Premier Open Repechage 1 IDBF World Dragon Boat Racing Championships. This is the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. It's here at the Royal Thai Navy Training Center in Thailand, Rayong. You can feel the wind picking up a little bit too, which is affecting the races, but I was out walking around near the Athletes Village a few minutes ago, and the heat has definitely started to increase. That sun is burning right through the clouds. So today's conditions for these last few races before we get to the finals is really going to test every athlete. It's definitely true Thai weather. It's nice, it's kind of humid, there's a little bit of a breeze, but it is definitely hot. Yeah, and just once again, just want to say a big shout out to the officials. So if you would be so kind as to help me to thank the USA officials, it would be very grateful. The USA officials, we are going to thank again Eugene Wong, Keith Taylor, Naomi Nakagawa, and Steve Somchagmavong. That's the United race officials coming out here to the IDBF World Dragon Boat Championships to officiate this race. Very good. I can say names like I paddle with confidence. It is Thailand and it's hot weather here. We've got a light breeze coming from the south-southwest, but still very hot conditions. So make sure you stay hydrated, get your electrolytes and stay out of the sun when you can. Wear your hats, put on your sunscreen and drink a smoothie. I did see to the right of the grandstands the boats are starting to head to the start line, but way beyond up on the mountain I have learned that there is the sleeping giant. If you guys have not heard about it, to the right of this race course and maybe on some of our wide shots, some of the viewers at home can take a look, but you can actually see the outline
of a face or a giant sleeping in the mountains. So it's a gorgeous day here. Lots of amazing greenery coming from Southern California. In the desert areas, we don't see as much of this jungle-like environment. So this has been a real treat to be out here and looking out on the landscape. Rayong being a very beautiful province in Thailand, it's pretty green with a lot of, quite a lot of mountains in the area that we are in. It has some small hills surrounding us, and then very close to us, Khao Chi Chan, where they've got a Buddha painted in gold on the mountain, a very, very big Buddha there, and also there's some wild game reserve areas here in the area close to us, with a lot of bicycle cycling tracks, which is a wonderful area to visit. On screen, we've got Malaysia, Ukraine, USA, Chinese, Japan, Australia, and India fighting it out for a spot in the grand final. And this is the premiere, and they have taken off. They are going to go head-to-head, and it does look like lane number 4, first out of the gate. That was Chinese Taipei, and here is Chinese Taipei going. Here is the men of Ukraine. They have had quite a week pushing that boat forward. They are going to keep paddling as hard as they can out of this start as they start getting into the body of the race. Lane 3, Team USA, they are looking stronger than ever, extremely fit and paddling together. You can see how synced they are. And right there in lane 5, we've got the Australians. We had Tommy with us a few seconds ago cheering on the Australians. He's down at the water now cheering them on in person as he's cheering for his mates to take the line. Let's see if the Australians can keep up to the incredible pace of Chinese Taipei and Canada. And there are all the boats right in a line. From that angle, it does look like they are spread out. However, they are extremely close together. There is Taipei Chinese. Chinese Taipei looking very good there, as does Canada and Australia and Ukraine. Ukraine and Australia right up there for third position. First, second and third, very important in this race. Let's see who's it going to be. The fight is going to be on for second and third. Let's see who's going to get that third spot to go through the grand finals. Is it going to be Ukraine or is it going to be Australia? Ukraine looking incredibly strong as they're charging. Does the Australians have the power or will Ukraine take it? Ukraine with quite a lead in for third. So we've got lane 4, lane 3, lane 2. Chinese Taipei, USA and Ukraine going through to the grand finals. Australia coming to the line. Malaysia. So is Malaysia, and on the far side we have India. Fantastic racing by all the Premier Open. You can see there they are exhausted at the finish. That's one thing, you don't want to finish this race and have anything left. So the fact that they bend over, trying to take that deep breath, they're trying to get their heart rates down, they'll make the turn and start focusing on their grand final race. And then, of course, this race, the IDBF technical race officials. So the technical race officials for this race would be, the technical and chair is Melanie Cantwell from Australia, the chief official, Jenny Lett from Australia, another chief official is Norman Bielu from Canada, and then we've got Sid Adbella from Germany, and the safety officer doing a tremendous job is Sing Kampong Jack from Thailand, so known as Jack. He's the safety officer at this event, doing a tremendous job. We've seen the boat from Ukraine taking a dip and a shortcut through the finish line, and also a few capsizes throughout the competition and some collisions. And the safety crew led by Jack from Thailand doing an incredible job to keep everybody safe. ใช่ครับก็ในรายการอย่างสแตนดาร์ดโบ๊ทพรีเมียร์โอเพ่นนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทางด้านของ Chinese Taipei นะครับ USA และก็ยูเครนครับ3ทีมนะครับที่มีโอกาสที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศซึ่งในส่วนของทีมชาติไทยทีมไชน่าแล้วก็แคนาดานี่เข้าไปรอชิงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็3 ลำเป็น 6 ลำนะครับก็จะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง
Our next race is going to be Senior C Small Boat, round 3. So this is going to be their final race, and then the times of all 3 races will be added together. Fastest one will go to the top of the podium. In this race is lane number 1, Australia, lane number 2, Canada, lane number 3, Thailand, followed by Germany and New Zealand in lane number 5. And this is where everything shifts a gear. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships, and we are about to start with round 3. So this is the part of the day where everything gets exciting. We start with the round 3s, and with the round 3s also comes the grand finals. So some events we have 3 rounds to determine the fastest times, and then this is their team's last chance to catch up, or they have to keep the pace to team. And also this is the time for the grand finals. So on screen now we've got Australia, Canada, Thailand and Germany. It's the Senior C Women's Senior Small Boat 500 meter. It's the final round. In lane 1 are the Aussies. They are coming out strong, followed by the Canadians in lane 2. These women know they've got to give it all right now. So they are looking at their strategy. They're figuring out how to move that boat down a little bit faster. You can see the wind currents pushing them a little bit. Thailand is bouncing quite a bit out there, and now Germany. They're coming in on lane 4. They have a longer stroke, keeping that boat a little bit more level. There's not as much bounce, but we will see which strategy is going to work best as they start heading towards the halfway mark of this race. The women of New Zealand, all dressed in black, right next to the women of Germany. These boats are fighting it out, trying to focus on their own drummer. They don't want to get distracted by the drummer right next to them. It's hard to do, but at this level, you know they know their program, they're trusting their coaches, and they're going to trust each other to get themselves down this lane first. It's the 16th IDBF World Dragon Boat It's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships right here in Pattaya, Thailand. The weather is hot. It's extremely hot, and not only is the weather hot, but the racing is fierce and tough. The paddlers on the water now really have to dig deep and push as hard as they can to get across that finish line. It's their final round of this competition. It's the final round for these paddlers at the 16th IDF Dragon Boat Championships as they are putting down the hammer. Hulle moet vasbyt en hulle gooi millies. They are doing everything they can to get to the finish line. It's all the way, everything they got. The paddlers are pushing as hard as they can. Australia, Canada, Thailand, Germany and New Zealand getting to the line. It's the Senior C women pushing to the line. Lane 2, Canada. Lane 4, Germany. Lane 1, Australia. This is anyone's race. We see lane 2, Canada taking the lead, but Australia is sneaking up on them bench by bench. They might take it to the finish line, but you've got right now lane 2, lane 4, lane 1. It is going to be lane 2, Canada, followed by Germany and Australia. Canada, Germany, Australia to the line at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships. New Zealand coming to the line, and your host country, Thailand, wrapping up this Senior C Women's 500 meter small boat race. What an incredible performance by these ladies all throughout the competitions. 6 days of racing. Today the final day at the IDBF World Dragon Boat Championships. And once the official results come out, we will know who the world champions are. Again, that is one of 3 races. The officials are adding up all their times, and they will then be able to announce. I see Barbara Black saying, yes, Canada. And of course, all the races now are the last races of these for these paddlers. Each and every race is a final. The sum of 3 rounds is all of them are final races. This is the last chance you get to either make up time, but also you can still lose time and lose your title. So no position is safe in the next few races. United States, Canada and Australia off the line for the Senior C women in the 500 meter standard boat.
And there is Team USA in boat number 2, mostly wearing all white hats so we can see them far down the line, right next to the Australians dressed in yellow and the Canadians with the black tanks in lane number 3. Every single boat is pushing forward. The Canadians look like they have a really nice rotation, a really long, deep stroke, where the US looks like they might have a little bit higher of a rate, but they're still keeping their strokes very long. And Australian, they are hinging a little bit, getting almost what looks like the fastest stroke rate. I'm not sure if they're going to settle that rate down or try to take it all the way to the finish. We will see as they're now starting to near the 200-meter mark. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships racing here in Thailand, in Rayong. It's the senior sea women. It's the wisest of the wise. It's the bravest of the brave. The most wisdom and the most experience in these boats. All of them senior sea women. Years and years of experience of these crews, and they are fighting it out. It's close battle all the way to the finish line. Just look at that amazing competitive spirit. These ladies are pushing to the finish line. It's USA, it's Canada, and on the far side, it is Australia. This could be anyone's race. Team USA, Dong Bi, Dong Gai. It looks like it's going to be Australia with Canada right behind them, but they could be switching. They are fighting it out bench by bench. Those drummers are hitting that drum so hard, trying to get that last push, and it looks like Aussie, Australia. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! ครับสำหรับรายการนี้นะครับนะเรียกว่าทีมเรือของออสเตรเลียนี่ลุ้นตัวโกงเลยนะครับนะเพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยแคนาดาเนี่ยเก็บคะแนนมาเป็นอันดับ1นะครับออสเตรเลียมาที่2แล้วก็USA มาที่3นะครับแต่ว่ามาเที่ยวนี้ครับกลับเป็นออสเตรเลียมาอันดับที่1แคนาดามาที่2USA ก็ยังคงอยู่อันดับที่3ก็เดี๋ยวดูคะแนนรวมนะครับดูคะแนนรวมอีกครั้งหนึ่ง Keep in mind that this is race 3 of 3, and we have to wait for the official results before we can make any official calls. But the excitement is the excitement, and the winners of a race is the winners of a race. Nothing we can do about it. It is just the competitive spirit and the wonderful atmosphere here. And as these ladies were coming across the finish line, you could hear the drums, you could hear the crowds, and you could see all the Australians at the venue getting excited as their team crossed the finish line there first. On screen, see the ladies there, the wisdom in the grey hair as they cross the finish line first, and it smiles all the way. Up next, Hong Kong, China, United States, Thailand and Germany, Senior C Open. And this is the small boat. They are all getting lined up. It looks like Germany is going to be the last to get into the gate, but they are lined up. They are hoping to get this set before these boats move. You can see the red pylons in front of the gate are moving quite a bit, which means there's a bit of an undercurrent over there with the wind coming in. So the paddlers have to get that held start, and off they go. Hong Kong, China, lane 2, lane 3, the USA, lane 4, Thailand, and lane 5, Germany. 500 meters, small boat, Senior C Open at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships at the Royal Thai Navy Training Center here in Rayong, Thailand. We've got Hong Kong, China looking strong, USA smashing it, the warrior elephant spirit of Thailand fighting it out, and the powerhouse Germany steaming down the line. It's 500 meters with just more than 200 meters to go. We can see on the big screen, we can see them coming in on the far side. They're coming closer and closer to the spectators. As the paddlers coming closer to the line, the spectators are moving closer to the water. This is exciting stuff at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2013 as we see the Senior C Open small boat 500 meter final.
เอาละครับเที่ยวนี้ทีมเจ้าถิ่นเนี่ยคงจะลุ้นตัวโกงเหมือนกันเพราะว่าในราว2นะครับนะถ้าทีมชาติไทยนั้นทำคะแนนมาเป็นอันดับ1นะครับ USA มาเป็นอันดับ2ฮ่องกงไชน่านั้นมาเป็นอันดับ3มาดูเที่ยวนี้ครับรอบที่3นะครับหรือว่าทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะไปอีกหรือไม่ก็ส่งผลในรอบชิงชนะเลิศการจับอันดับดูที่ว่าทีมชาติไทย USA หรือว่าฮ่องกงไชน่าจะขยับขึ้นมาในต้องบดต้องปีต้องปีต้องไป And there is Team USA right there with Thailand. Thailand team looking very, very good in lane 4. Then we see lane 2, Hong Kong, China. And then on the far side, Germany. This is going to be incredibly close as lane 2 versus lane 4. It is Thailand and Hong Kong, China. Hong Kong, China taking the lead at the moment. Can the Thailand team respond? As lane 3 coming up is Canada. It's lane 2, Hong Kong, China with Thailand on the outside. Hong Kong, China is looking like they're going to hold everybody off, and Hong Kong, China right in front of Thailand. That third place is too hard to tell from here. It looked like they came right across at the same time. So we're going to have to wait for that finish to see if Germany beat out the USA. Hong Kong, China across the line first. And of course, this is sum of 3 rounds. We have to wait for the official results. Unofficially on screen, Hong Kong, China, Thailand, United States and Germany. Just look at those times between the United States and Germany. Almost nothing in it. 9.53, 9 something. It's unbelievably close. This is top world-class racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships. ก็อันดับ1มีเปลี่ยนนะครับนะก็มาดูตารางสรุปคะแนนรวมอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนาะ Senior C Open Standard Boat 500 meters round 3 of 3. Next at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships, we've got the United States, Hong Kong, China, Canada, Australia and Chinese Taipei getting ready to face off in their final round at the IDBF World Dragon Boat Championships. There you go. The paddlers are on the screen now. United States, Hong Kong, China, Canada, Australia and Chinese Taipei. Closest to us on the screen is Chinese Taipei, but that does not mean they're going to be first out of the gate. I am betting on Team USA to have that first very strong stroke in lane 1. It does look like lane 4 and lane 2, Australia and Hong Kong, China, were the first out of the gate, but there is Team USA muscling it as hard as they can to get this start in that boat moving. You can see that splash as the drummer is really trying to stay as balanced with that little movement as possible to make sure they don't take on too much water as they splash through. Australia right next to them on lane number 4. Again, those stroke rates are matching stroke for stroke. So this is going to be a fully, how much guts and muscle can you put into your stroke? Team USA has a lot of the support from the announcers booth. Team Australia has the biggest support from the crowd, and Team Canada has big support online. Let's see who is going to take the victory here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. You could see the teams coming up. Of course, the Australians very visible on the far side, and then you've got the Canadians pushing up the middle, Japan on the far side, and the American team charging up. As they come closer to the line, it's going to get exciting, and we will see how close these teams are. United States in lane 1 closest to us. Then you've got lane 3, Canada, and then Australia in lane 4. And don't leave out Hong Kong, China in lane 2. Right now, it looks like Australia in lane 4 is really trying to take charge and be the leader in this race. However, Team USA is coming up, but they are all chasing Canada right now in lane 3 as they cross right in front of us. So it looks like Canada is actually starting to surge. They're starting their finish strong right now. Team USA is coming hard. Looks like Team USA might pass up Australia in lane 4, but right now this is Canada's race as they get ready to cross that finish line, followed by Australia, then Team USA, Hong Kong, China, and Chinese Taipei. Tough racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships.
And congratulations to the winner of this round, which is Canada. Of course, wait for the official results to see who is going to be crowned world champions of this category. The next racing coming up are from our junior paddlers. Oh. But our younger paddlers are coming up next. Under 18s and under 16s, a lot to look forward to. And then, of course, the under 24s. And we've seen very good teams from Australia, United States, and Canada in these younger categories. And I mean, it has been absolutely amazing. We've got the under 16s, we've got the under 18s, and the under 24 paddlers. Next up is going to be the under 18s, which is going to be Canada, United States, and Australia. And of course, Cam racing in the United States team. We've heard a lot about the United States under 18 team. So let's see if they are going to live up to the hype that you've created. I know they've been calculating and figuring out what they need to do to take the gold. Right now, coming into round 2, I believe their times are trailing Canada. So this is a big race. If the United States can win, they still need to win by a certain amount of the clock to take that gold away from Canada. So this is going to be a really strong, great race, and I'm going to head down to the water and cheer as a mom. So let's see if the Canada can hold on to the lead here or the United States will take it. And Australia is in the mix. So under 18s looking incredibly strong at this IDBF World Dragon Boat Championship. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It is held at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center, Rayong, Pattaya, Thailand. And the next race, Canada, United States, and Australia for under 18 women.
ครับในสนามนั้นที่บ็อกสตาร์ทนั้นก็จะเป็นสแตนดาร์ดโบ๊ทอยู่18 ปีวูแมนนะครับลาว3นะครับในรอบที่ 1 กับรอบที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยUSA เก็บคะแนนมาเป็นอันดับ 1 ทั้ง 2 ครั้งเลยแคนาดามาเป็นอันดับ 2 ทั้ง 2 ครั้งออสเตรเลียมาเป็นอันดับ 3 ทั้ง 2 ครั้งแต่ว่าเที่ยวนี้เป็นราว 3 ดูที่ครับว่าจะสามารถเก็บแต้มได้เหมือนเดิมหรือไม่ในนามของ USA ออกมาแล้วครับครับผมออกมาแล้วครับรายการนี้ครับมาดูครับในการพายครั้งสุดท้ายครับของทั้ง3 รู3 ลำนี้ครับว่าจะเป็นใครครับจะมีอันดับเปลี่ยนหรือเปล่าครับเพราะที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่ายังไม่มีการเปลี่ยนอันดับนะครับสำหรับที่เข้าเป็นอันดับที่ 1 ก็คือด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับและอันดับ 2 ก็คือแคนาดาปิดท้ายรายการนี้อันดับ 3 ครับในรอบที่ผ่านมาคือทางด้านของออสเตรเลียเรือหมายเลข 4 ที่เห็นอยู่ในหน้าจอท่านผู้ชมนี่แหละครับ 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2003. It's the final round of the under-18 women's standard boat 500 meters. We've got Canada, United States and Australia. They've been fighting it out for 3 rounds and this is round 3 of 3. This will decide the championships. We will know who the winner is, who's the best of the best, and it's the three lanes coming to the line now. We've got 3 countries, 3 crews, Canada, USA and Australia. It's the last 200 meters and now the action is building. Let's see what happens. Can they make up the time to be the winners of the 2023 IDBF World Dragon Boat Championships? Coming into the last 100 meters, we've got Canada and the USA lining up right next to each other, head to head, at a big epic battle between these titans of the under-18 category. As the USA and Canada fight set out, lane 3, USA, lane 2, Canada, lane 3, USA. Lane 2, Canada. It's USA versus Canada. Canada currently leading, but the USA is charging. Can the USA take it? USA! Canada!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  Oh, and Australia comes to the line in 3rd. Amazing race by the USA and Canada. We have to wait for the official results. Nail-biting stuff. Split second in that. It is maybe a microsecond. Who knows? That was incredibly close. What a wonderful performance by these teams. Unofficially, Canada across the line first. Congratulations to the under-18 Canadian team. ครับผมต้องบอกว่าเป็นผลพลิกล็อกครับแคนาดาล้างแค้นคืนสำเร็จครับจาก2 รอบที่ผ่านมาครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือไม่นะครับสำหรับในเรื่องของเวลาครับเมื่อรวมสถิติแล้วเวลาจะสู้ทางด้านของสหรัฐอเมริกาหรือ USA ได้หรือเปล่านะครับเพราะใน2 รอบที่ผ่านมาครับสหรัฐอเมริกาหรือ USA ครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ทั้ง2 รอบเลยครับท่านผู้ชมครับมารอบนี้แหละครับแต่อย่างไรก็ดีครับเรียกว่าพายเต็มที่นะครับทั้งแคนาดาครับได้ล้างคืนบ้างครับว่าเฮ้ย USA จะนำอย่างเดียวไม่ได้แคนาดาขอแซงระยะสุดท้ายนำบ้างครับในรายการสุดท้ายนี้ครับสนุกครับท่านผู้ชมครับ More action in the under-18 category as we have the small boat under-18 open category up next. It's going to be 500 meters small boat under-18 open at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. At the grandstand in front of us now, big applause for these under-18 champions as they have showed us an incredible performance. Great battle between USA and Canada all throughout this event. Under-18 open round 3 small boat 500 meter. Thailand, Ukraine, Australia and China. This will be an exciting match. It's an open category and there you have the 4 boats on screen now. The 4 crews getting ready for action. Thailand, Ukraine, Australia and China. We can see Thailand racing up in lane 2. We've got
16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. We bring the action to you live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center in Rayong. The stadium is absolutely packed as we've got quite a lot of spectators cheering the teams on, and then we have the live stream where the people all around the world are voting for their teams. We've got Thailand, Ukraine, Australia and China stepping up to this round 3 of 3 for the under 18 Open small boat 500-meter challenge. เอาละครับท่านผู้ชมครับรายการนี้ครับต้องบอกขอกำลังใจครับให้กับด้านของทีมชาติไทยด้วยนะครับแน่นอนครับในรู่ที่5ครับในชุดสีดำครับนั่นเป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับจากไชน่าครับต้องบอกว่าทางด้านไชน่าเนี่ยนะพายเข้าเป็นอันดับ1ครับมา2รอบแล้วครับและนี่คือเป็นการพายรอบสุดท้ายเพื่อตัดสินครับว่าใครจะทำเวลาได้น้อยที่สุดครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ครับเพราะทีมชาติไทยเนี่ยแรงเบียดบี้กับทีมชาติจีนมาเป็นอันดับที่2ครับท่านผู้ชมครับทั้ง2รอบเช่นเดียวกันครับดังนั้นครับเรียกว่าทั้งบ้านพี่เมืองน้องครับไชน่ากับไทยแลนด์ครับประเทศจีนพบกับประเทศไทยในวันนี้ครับจะรู้ผลในเที่ยวนี้แล้วครับท่านผู้ชมเข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้วด้วยเอาละครับท่านผู้ชมครับต้องขอเวลาสักครู่ครับรายการนี้ยังออกไม่ได้ครับมีเขาเรียกว่าขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยครับต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงครับก็ถือว่าเป็นเที่ยวสำคัญครับเป็นการแข่งรอบสุดท้ายครับหรือว่ารอบที่3ครับในรายการนี้ครับใช่ครับท่านผู้ชมครับลืมแนะนำไปครับอีก1ลำครับต้องแนะนำคือทางด้านของออสเตรเลียครับซึ่งออสเตรเลียก็เช่นเดียวกันนะครับพายมาแล้ว2รอบครับลังอยู่อันดับที่3ทั้ง2รอบครับท่านผู้ชมครับ16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships race 3 of 3. This is going to be Thailand, Ukraine, Australia and China as the paddlers are off the line giving it go everything they have and all the way. Just look at those paddlers go, incredible pace by the Thailand team set there. It's Thailand, Ukraine, Australia and China. The teams are going head to head at the moment. It's still the start. They're getting the boat speed up. Once the boat speed is up, they're maintaining it all throughout the 500 meters. When they get to the 200 meters, things are going to get intense. Look at the stroke there from the Ukrainian team. Everybody trying to be as sync as most as they can and then just getting as much oxygen through their veins as possible. Keeping up the energy. There's the Australian team pushing hard. So it's Australia, Ukraine, it's China and Thailand. We can see China and Thailand on the outside and then Ukraine and Australia right there on the inside. These paddlers are pushing as hard as they can and they're trying to see if they can claim victory here at the IDBF World Dragon Boat Championships round 3 of 3 as we've got the guys from Thailand coming in. As they come on to the 200-meter line, things are getting excited. As the Thai people would say, Tang bot, tang bi, tang pai, tang kayi, fanta lop, krop lam ma nam. เอาละครับแม่นะครับทางด้านอีวานอยากพูดภาษาไทยมั่งฝุ่นตลบกบลำน้ำมาดูครับในอายุไม่เกิน18ปีครับไอ้หนุ่มรุ่นกระทงของทีมชาติไทยถึงแม้จะพลาดท่าทีมไชน่าจากจีนมาแล้ว2ครั้งดูดิว่าครั้งที่3จะขอพลิกล็อกเอาชนะให้ได้นอนตาหลับละครับจะทำได้หรือไม่ได้เที่ยวที่3เนี่ยดูดิว่าทางด้านทีมชาติไทยนั้นจะสามารถเอาชนะทีมไชน่าได้หรือไม่ตีคู่ขึ้นมาดูดิว่าครั้งสุดท้ายจะพลิกประวัติศาสตร์ได้ไหมขอชนะสักเที่ยวหนึ่งเอาไว้เก็บคะแนนขึ้นมาดูที่ไอ้หนุ่มรุ่นกระทงจากทีมชาติไทยไล่ตีคู่ระหว่าง number 2 and number 5แต่ว่าใครดีใครอยู่ number 5 China number 2 Thailand ไล่บี้ขึ้นมาตีคู่ระหว่างทีม Thailand China แล้วก็ไหลเรือเข้าเส้นชัยครับ China across the line, Thailand across the line, and now Ukraine and Australia across the line.
ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นผลงานอีกชิ้นโบแดงครับของด้านของทีมชาติจีนครับที่พาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยในรายการนี้ครับในประเภทของโอเพ่นครับรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับ small boat 10 ฝีพายครับทั้ง3รอบเลยครับทีมชาติจีนครับเรียกว่าเข้าเป็นที่1ครับแต่ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยพยายามกระแสะมากแล้วครับจนกระทั่งถึงรอบสุดท้ายนี่ครับก็เวลาห่างกันแค่ไม่กี่วินาทีนั่นครับเป็นทางด้านของทีมชาติไชน่าครับจากประเทศจีนครับคว้าเหรียญทองในรายการนี้ครับตามด้วยทีมชาติไทยครับเจ้าของเหรียญเงินครับและปิดท้ายรายการนี้ก็เป็นทางด้านของทีมชาติออสเตรเลียครับผมคว้าเหรียญทองแดงครับในอันดับที่3ไปครับทั้ง3รอบครับโอ้มาดูครับเป็นบรรยากาศครับไฮไลท์และก็ภาพรีเพย์ครับถึงการพายครับของทางน้องนักกีฬาครับที่ทำการแข่งขันในรายการนี้ครับรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับ small boat 10 ฝีพายครับเยาวชนชายอายุไม่เกิน18ปีในเพศโอเพ่นครับเราจะเอาฝีพายหญิงและชายกี่คนก็ได้ครับลงในการแข่งขันครั้งนี้ครับนี่ครับโอ้50 เมตรสุดท้ายครับเรียกว่าทีมรู้ตัวนะครับว่าทีมไทยจะแซงนะครับทีมไชน่าครับหรือจีนครับก็เลยเร่งความเร็วขึ้นมาอีกครับท่านผู้ชมครับเราเห็นบรรยากาศถ่ายทอดสดมุมสูงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับและนี่คือการแข่งขันครับชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรครับผมในประเภทถัดไปครับเป็นการพายรอบสุดท้ายครับของ Standard Boat 20 ฝีพายระยะ500 เมตรครับและในประเภทของรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับเป็นฝีพายหญิงล้วนครับบรรจุในเรือลำนี้ครับท่านผู้ชมมาดูครับรายการนี้ครับ Standard Boat อายุไม่เกิน24 ปีหญิงครับจะเป็นยังไงครับก็จับตาดูครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับเพราะว่าทางด้านของแคนาดาครับเรียกว่าสู้กันมาครับกับทางด้านของ USA มาโดยตลอดครับทั้ง2รอบที่ผ่านมาครับแล้วก็ทางด้านออสเตรเลียครับก็หลังอันดับที่3มาทั้ง2รอบครับมาดูครับในรอบสุดท้ายนี้ครับจะเป็นใครครับจะเป็นทางด้านของ USA ครับที่จะพาตัวเองครับขึ้นมาแซงด้านของแคนาดาได้หรือเปล่าครับมาดูครับในรายการนี้ครับ USA อยู่เรือลำหมายเลข2ครับส่วนแคนาดาอยู่เรือลำหมายเลข5ครับท่านผู้ชมมาดูกันครับและนี่ครับกล้องจับไปครับทางด้านของเรือหมายเลข3ครับคือออสเตรเลียครับต้องบอกว่าออสเตรเลียครับก็พายแรงไม่แพ้กันครับมีลำหนึ่งครับมาครับคือทางด้านของเรือลำหมายเลข4ครับที่รั้งท้ายอยู่ครับคือด้านของอินเดียครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในรายการนี้ครับแคนาดาครับอยู่เรือหมายเลข5ครับและ USA ครับอยู่ในเรือลำหมายเลข2ครับก็ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยครับก็พายครับอยู่ในอันดับที่4นะครับยังไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ผมเอาใจช่วยครับทีมอินเดียครับว่าสู้ๆครับอินเดียไฟอินเดียแต่ตอนนี้ครับอันดับที่1และ2ครับกำลังแข่งกันครับในเรือลำหมายเลข2ครับคือทางด้านของ USA ครับเจอกับเรือลำหมายเลข5ครับทางด้านของแคนาดาดูซิว่า USA and Canada จะเป็นยังไงครับ USA กับแคนาดาครับอีวานมาดูครับเพราะตอนนี้ครับเร่งแรงมาแล้วครับทางด้านของ USA ครับจะแซงแคนาดาให้ได้ครับเพราะแคนาดานำอยู่เล็กน้อยแค่นั้นเองครับเป็นไปได้ไหมที่ USA จะแซง USA จะแซงโอ้ตอนนี้ครับแคนาดากำลังจะไหลเรือตัวเองครับพรวดแล้วครับพาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับที่1ครับคือแคนาดาตามด้วย USA และอันดับที่3ไม่พ้นทางด้านของเรือลำสีเหลืองครับจากออสเตรเลียอีก1ลำครับเรียกว่าเป็นกำลังใจให้ครับทางด้านของอินเดียจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยก็ไม่น่าผิดพลาดนะครับในรายการนี้ครับเจ้าของ
เหรียญทองในรายการนี้ครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีหญิงครับก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับตามด้วยอันดับ2ครับเจ้าของเหรียญเงินครับนั่นคือทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับและปิดท้ายครับเจ้าของเหรียญทองแดงรายการนี้ครับด้วยอันดับที่3ครับจากออสเตรเลียเจ้าของเหรียญทองแดงครับก็กำลังเตรียมออกอีก1รายการครับสำหรับในประเภทของเรือเล็กครับสมอลโบ๊ท10 ฝีพายในอายุไม่เกิน 24 ปีโอเพ่นครับท่านผู้ชมครับประกอบไปด้วยในเรือลำหมายเลข1จากด้านของไชน่าครับเรือหมายเลข2จากด้านของอินเดียเรือลำหมายเลข3ครับจากอิหร่านครับหมายเลข4จากฟิลิปปินส์หมายเลข5จากฮ่องกงไชน่าปิดท้ายรายการนี้ครับหมายเลข6เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับไทยแลนด์เป็นการพายรอบสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. We are at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center in Rayong, Thailand. On the line, we have under 24 open small boat 500 meters, China, India, Iran, Philippines, Hong Kong, China, and Thailand. As the paddlers are off the line, this is round 3 of 3 for these paddlers, and this is where the winner will be decided. You can see the Chinese team full of determination as they are off the line and pushing as hard as they can. Thailand in lane 6, China in lane 1, India, Iran, Philippines, and Hong Kong, China coming up the middle. แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับกล้องจับมาที่เรือลำหมายเลข3ครับคือทางด้านของอิหร่านครับก็บอกว่าอิหร่านเนี่ยโอ้โหพายสูสีกับทีมชาติไทยมากนะครับเพราะด้านอิหร่านเนี่ยในรอบแรกได้อันดับที่2มาครับส่วนในรอบหลังครับเรียกว่าได้อันดับที่3ครับถูกทีมชาติไทยแซงครับและเรือและทางนี้ครับกล้องจับมาที่หมายเลข4ครับด้านของฟิลิปปินส์ครับบอกฟิลิปปินส์เนี่ยก็พยายามครับบดบี้ขึ้นมาในกลุ่มผู้นำให้ได้ครับแต่ก็ยังตามไม่ทันทางด้านของทีมชาติไชน่าครับทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติอิหร่านครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงครับฟิลิปปินส์ก็พยายามเร่งฝีพายอย่างเต็มที่นะครับ IDBF World Dragon Boat Championships is the round 3 of 3. It's a 500-meter race. It's a small boat race, and it's under 24 open. We've got Thailand on the outside. We've got China on the inside, and then India, Iran, Philippines, and Hong Kong, China making up the middle. As these athletes are neck and neck towards the finish line. They're passing the 200-meter line now, and it looks like Thailand, Iran, and China has got a fight on for first, second, and third. We can see lane 1 China, lane 3 Iran, and lane 6 Thailand as they are fighting towards the finish line. Unbelievably close at the moment, Prince. ต้องบอกตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าเสียงกองดังระรัวนะครับเพราะทีมชาติจีนในหมายเลข1ครับเร่งกองตีตึมตำแสดงว่าฝีพายเร่งเลยครับมาดูครับจะเปิดใบพายฉีกหนีแล้วท่านผู้ชมดูครับว่าอิหร่านจะทำยังไงในหมายเลข3ครับและทีมชาติไทยครับอยู่รูนอกสุดครับจะทำยังไงจะแซงได้เปล่าตอนนี้ครับทีมชาติจีนเร่งขึ้นมาครับทางด้านของมังกรต้นระดับประเทศจีนเข้าไปก่อนเลยครับไชน่าครับตามด้วยอิหร่านครับแล้วก็ทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหและอันดับถัดมาครับเป็นทางด้านของฟิลิปปินส์และฮ่องกงไชน่าครับพายเป็นอันดับถัดมาครับปิดท้ายรายการนี้ด้วยอินเดียครับท่านผู้ชม Small boat under 24 open 500 meters. That was round 3 of 3. China, India, Iran, Philippines, Hong Kong, China, and Thailand competing in that race. Unofficial on screen now. There might be an error there. So just wait for the official results to see who the champion is. ก็ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นที่แน่นอนแล้วครับว่าทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเข้ามาเป็นอันดับ1ทั้ง3รอบเลยครับแน่นอนครับเป็นทางด้านของไชน่าครับที่คว้าเหรียญทองไปครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงครับก็ต้อง
ไม่ได้อุบนะฮะแต่ต้องลุ้นครับเพราะว่าทีมชาติไทยกับทีมชาติอิหร่านเนี่ยสลับกันแซงมาโดยตลอดครับทั้ง3รอบที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับจะต้องรอลุ้นแหละครับว่าเวลาที่ทำมาทั้งหมดครับจะเป็นยังไงครับทีมชาติไทยจะมีคะแนนเวลาที่ดีกว่าอิหร่านหรือว่าทางอิหร่านจะพาและทำเวลาได้ดีกว่าทีมชาติไทยครับต้องลุ้นจากผล Official ครับหรือผลเป็นทางการครับท่านผู้ชมThe next race at the IDBF World Dragon Boat Championships, we have a 500-meter race, standard boat under 24 open. Coming to the line would be the USA, Canada, Australia, and India. USA lane 2, Australia lane 4, Canada lane 3, and then India lane 5. Scheduled to race, but on the course, United States, Canada, and Australia. ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราเล็กผ่านพ้นไปครับมาดูเรือใหญ่บ้างครับกับ Standard Boat 20 ฝีพายครับ Australia lane 4, Canada lane 3, and then the USA in lane 2. Incredibly close at the moment as they come up on the 200-meter line. Lane 3, we have Canada, and then lane 2, the USA. On the far side, in yellow, the Australian team. ก็ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นประเภท 20 ฝีพายนะครับคนก็จะเยอะกว่ารายการที่แล้วครับในประเภทของ Standard Boat 10 ฝีพายครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับผลที่พายกันมาครับก็เรียกได้ว่าไม่มีการผิดเพี้ยนเลยครับแคนาดาครับเข้ามาเป็นที่1ทั้ง2รายการครับตามมาด้วยของUSA ครับเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับและตามด้วยอันดับที่3คือด้านของออสเตรเลียมาดูครับรายการสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับเข้าเส้นชัยไปแล้วครับในรายการนี้ครับก็เป็นทางของแคนาดาครับขวาชัยไปครับและแน่นอนครับเมื่อแคนาดาเข้ามาเป็นที่1ครับทั้ง3รอบอย่างนี้นี่คือเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับ Standard Boat ในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีครับ Open ครับแล้วก็ตามมาด้วยครับเจ้าของเหรียญเงินครับในอันดับที่2ครับสหรัฐอเมริกาครับ United States ครับผมUSA นั่นเองครับระดับที่3ครับนั่นคือหน้าของออสเตรเลียครับก็คว้าเหรียญทองแดงเลยครับและนี่คือภาพไฮไลท์และก็ช่วงจังหวะรีเพย์ต่างๆครับที่จะให้ผู้ชมได้เห็นครับผมในการแข่งขันที่ผ่านพ้นมาครับสำหรับท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ภาพในการถ่ายทอดสดนะครับก็เป็นภาพมุมสูงนะครับจากสภาพและก็ภูมินิสัยในส่วนของ
สนาม ใช่ครับอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับตรงนี้ เรียกว่าเป็นศูนย์เซ็นเตอร์ของประเทศไทยนะครับนั่นเองภาพมุมสูงที่สวยมากเลยนะครับนะ ดูนะครับบรรยากาศภาพมุมสูงครับเห็นอย่างชัดเจนนะฮะตั้งแต่จุดปล่อยเรือครับจุดทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมครับตรงบริเวณ QR code นั่นแหละครับแล้วก็บริเวณเหนือ QR code ขึ้นไปตรงนั้นจะเห็นเป็นสนามการแข่งขันสลาลอมเป็นประเภทเป็นเรือประเภทสลาลอมนะครับแล้วก็เป็นสนามที่สร้างเสริมขึ้นมาใหม่ครับผมแล้วก็ถัดจากสนามสลาลอมครับก็จะเห็นเต็นท์ขาวๆเยอะนั่นคือจุดที่เป็นจุดพักของนักกีฬาครับจุดเตรียมตัวนักกีฬาใช่ครับนะไปอยู่ตรงกองกลางเลยนะครับต้องบอกทุกทีในสนามจะไม่มีตรงนี้นะจะไม่มีเต็นท์ขาวๆอย่างนี้เนาะจะเป็นโล่งๆไปเลยครับแต่ที่น่าภาคภูมิใจก็คือว่าสนามเซ็นเตอร์ศูนย์ฝึกเรือพายของประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียครับและตอนนี้เราก็เปิดด้วยนะประเทศต่างๆที่ต้องการจะเข้ามาฝึกมาใช้สนามนี้แล้วก็สามารถนำทีมประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาฝึกมาอบรมมาเข้าครับพูดภาษาไทยก็คือมาเข้าค่ายมาฝึกฝนมาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เปิดรับใช่ครับก็เหมือนผมเคยได้ยินว่าทางทีมชาติเกาหลีเคยมาขอเช่าใช้ขอเช่าพื้นที่และใช้ในศูนย์ฝึกนี้เพื่อทำการเก็บตัวนักกีฬาที่จะไปแข่งขันระดับโอลิมปิกมาแล้วนะครับก็ประจำก็ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เกาหลีอาจจะหนาวก็หนีหนาวประเทศหลายๆประเทศที่หนีหนาวแล้วมาฝึกฝนในประเทศไทยใช่ครับเพราะด้วยเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายและอาหารการกินอยู่เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยค่อนข้างความอุดมสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ยิ่งมีเขาเรียกว่าศูนย์ฝึกกีฬาที่เป็นมาตรฐานอย่างนี้ด้วยก็ให้เป็นที่จับจ้องของหลายประเทศทั่วโลกครับว่าอยากจะมาเยือนและก็มาได้ใช้ประโยชน์ในสถานที่นี้สักครั้งหนึ่งนะครับAttention please, attention. Announcement from Medal Ceremony 10. The winner of race 327, Standard Boat Senior C Women 500 meters. Canada, Australia, United States. Canada, Australia, United States. Please remain in the area as you guys will be medaled shortly. Thank you. Hello. Last call for Canada. Small boat senior C women. Please come to the medaling tent. Canada, senior C women, small boat. Please come to the medaling tent. Ahora, now.
ครับท่านผู้ชมครับในสนามครับในสายตาท่านผู้ชมที่ดูการแข่งขันอยู่ครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีโอเพ่นครับเป็นการขับเคี่ยวกันครับระหว่าง2ลู่2ลำครับหมายเลข2คือจาก USA ครับสหรัฐอเมริกาครับหมายเลข3จากทางด้านของแคนาดาครับผมต้องบอกว่าสูสีครับในรายการนี้ครับใน2รอบที่ผ่านมาครับเป็นด้านของแคนาดาครับเร่งแรงแซงทางด้านของแคนาดาเข้ามาเป็นอันดับที่1ทั้ง2ครั้งเลยครับต้องมาดูครับว่าในรายการนี้ครับแคนาดาจะมีโอกาสพลิกกลับมาแซงทางด้านของ USA บ้างหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับแล้วก็เรียกว่าสูสีครับท่านผู้ชมครับจะเป็นทางด้านของ USA แคนาดา USA แคนาดา USA หรือแคนาดาอ้าวเข้าไปแล้วครับเรียกว่าพายสูสีมาตลอดครับจนกระทั่งสุดท้ายนี้ครับเป็นทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับคว้าเหรียญทองไปครับตามด้วยแคนาดาคว้าเหรียญเงินครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับเป็นประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิงครับเรียกว่าเป็นฝีพายหญิงล้วนๆครับมาพายแข่งขันกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์โลกครับในรายการนี้ครับต้องบอกว่าหนึ่งนั้นครับท่านผู้ชมครับจับตาชมและจับตาเชียร์ครับในเรือลำหมายเลข4ครับทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยครับมีโอกาสครับที่จะคว้าเหรียญทองในรายการนี้เพราะว่าใน2รอบที่ผ่านมาครับเป็นทีมชาติไทยเนี่ยนะครับที่พายแรงแซงเป็นที่1ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับเพราะอย่าลืมว่าอิหร่านก็มาครับไชน่าก็มีครับในรายการนี้ครับจะเป็นทีมชาติไทยหรือเปล่าครับถ้าเข้าเป็นอันดับที่1ครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้เลยครับรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิงครับสมอลโบ๊ท10 ฝีพายมาแล้วทีมชาติไทยหมายเลข4และส่วนหมายเลข5คือด้านของไชน่าครับท่านผู้ชมครับขอไปครับเป็นด้านของฮ่องกงไชน่าครับส่วนไชน่าอยู่หมายเลข3ครับท่านผู้ชมและหมายเลข1ครับที่เห็นเสื้อแดงนี่คือด้านของอิหร่านครับเรียกว่าพายมาสนุกเลยครับท่านของอิหร่านครับมาดูครับในภาพมุมสูงครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับในเรือลำหมายเลข4ครับที่กำลังเร่งแรงแซงขึ้นมาครับเรียกว่าทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงฉีกหนีครับแต่ไม่ยอมครับท่านของไชน่าครับประเทศจีนครับเรือลำหมายเลข2ครับก็พยายามเรือลำหมายเลข3ครับพยายามเบียดมาครับหมายเลข3ก็พยายามเบียดมานั่นคือด้านของไชน่าครับและที่กำลังแรงขึ้นมาคือด้านของอิหร่านครับผู้ชมหมายเลข2คืออิหร่านเอาแล้วครับเรามาดูครับในเที่ยวนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านทีมชาติไทยแล้วก็ทางด้านไชน่าแล้วก็อิหร่านนะครับนะในส่วนของอิหร่านนั้นคว้าอันดับตำแหน่งที่2นะครับมาทั้ง2รอบนะครับมาดูรอบที่3เนี่ยจะทำได้ไหมแต่ว่าทางด้านไชนีสไทเปทางด้านไชน่านะครับขอไปทางด้านไชน่านั้นก็ใส่เสื้อสีขาวครับเริ่มแซงขึ้นมาตลอดครับดูว่านัมเบอร์ทูหรือว่าเรือเบอร์2เนี่ยทางด้านของอิหร่านจะแซงไชน่าได้ไหมแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นนำโด่งมาตลอดเลยครับนะมีโอกาสที่จะเก็บคะแนนรวมคว้าเหรียญทองในรายการนี้แต่ว่าทางด้านไชน่าเริ่มแซงขึ้นมาแต่ว่าอิหร่านทันหรือไม่ทันครับ
เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับเข้าไปก่อนครับและปิดท้ายรายการนี้ครับพาเดินเข้าไปแล้วของฮ่องกงไชน่าครับอีก1ลำครับกำลังตามฮ่องกงไชน่ามาครับก็คือทางด้านของแคนเป็นด้านของอิหร่านนะครับสักครู่นี้ครับปิดท้ายรายการนี้ด้วยแคนาดาครับแล้วก็อิหร่านครับต้องบอกว่าอันดับนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิงนี้ด้วยครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้แน่นอนครับส่วนทางด้านของไชน่าครับกับอิหร่านครับต้องไปลุ้นกันนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาครับทั้งทางด้านฝีพายหญิงครับจากไชน่าครับประเทศจีนครับและฝีพายหญิงครับจากด้านของอิหร่านครับผมต้องบอกว่าผัดกันเข้ามาเป็นที่2ครับผมแต่ทีมชาติไทยครับเป็นที่1ทั้ง3รอบเลยครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองแน่นอนครับ So, our next this is race 338, Senior B Women Small Boat Women, round number 3.ๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับภาพตัดมาถึงบรรยากาศครับของพิธีมอบเหรียญรางวัลครับในเมื่อเช้านี้ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอแสดงความดีกับนักกีฬาทุกท่านครับที่ได้รับเหรียญรางวัลครับในรายการนี้ครับเจ้าของเหรียญเงินครับคือด้านของเยอรมนีครับแน่นอนครับประเภทซีเนียซีครับซีเนียซีสมอลโบ๊ทครับก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับและออสเตรเลียครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองแดงครับหรือเมื่อกี้ที่ทางพิธีกรสนามบอกว่าคือบรอนมิสเดิลนั่นเองครับผมก็ขอแสดงความดีกับทุกชาติครับณโอกาสนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆชาตินะครับที่เรียกว่าไม่ได้เหรียญนะครับก็ฝึกซ้อมกันต่อไปครับในโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับเรามาเจอกันครับและประชันกันอย่างนี้อีกนะครับผมLadies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada.
And there goes race number 338, the Senior B Women's Small Boat, round number 3. My name is Kerry. I am from Canada. We are looking at lane number 1 from Sweden, lane number 2, United States, lane number 3, China, lane number 4, New Zealand, and lane number 5, it looks like it's going to be Thailand. And there's a shot of the New Zealand team, and they're currently in lane number 4. We've got Thailand in the red and blue coming down the race course, looking very strong, steersperson in control. And in lane number 2, we've got the United States here. Lane number 3, we got China. China lane number 3 in the lead with a very strong commanding lead. New Zealand just in lane number 4 on the outside lane. As they come down the race course, hitting the 250-meter mark, it is still China in the lead for the Senior B Women's Small Boat. And with a nice lead here, with a very good controlled rate, the Chinese team has got the lead. In second, it is going to be New Zealand. New Zealand in lane number 4. Coming down, we still got China in the lead in the red jerseys, followed by lane number 4 on your screen on the right side. And then in third, unofficially, it's still the United States. This crowd is not being surprised by this commanding lead from China. Coming to the last 100 meter, it is still China, followed by New Zealand and United States in lane number 2. And following the pack is the local favorites, the Thailand team. Coming to the finish, China executing their high rate now. Rate comes up, finishing the race course. It's going to be China unofficially, followed by New Zealand in lane number 4. And in third, give it up for the United States of America. And finally, in fourth position unofficially, it will be Thailand with only 8 paddlers. Somehow they're missing 2 in the middle. This is the Senior B Women Small Boat Round 3. ครับผมก็อีกลำหนึ่งครับที่กำลังจะพายเข้าสู่เส้นชัยครับนั่นคือเรือหมายเลข 4 ครับจากด้านของทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับก็ครบแล้วครับ4 ลำ 4 ลู่ในรายการนี้ครับและเป็นการพายรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ Senior B Women ครับเป็นฝีพายหญิงล้วนครับอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับในประเภทของ Small Boat 10 ฝีพายท่านผู้ชมและแน่นอนครับในรายการนี้ที่ผ่านพ้นไปครับทางด้านของเจ้าของเหรียญทองครับเพราะว่าพายเข้ามาเป็นที่1ทั้ง3รอบครับคือด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับและทางด้านของเจ้าของเหรียญเงินครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับและจะได้ดูการเต้นอาก้าของเขาด้วยครับก็คือทางด้านของนิวซีแลนด์ครับนั่นคือเจ้าของเหรียญเงินเพราะพายเป็นที่2ทั้ง3รอบครับและปิดท้ายรายการนี้ครับเจ้าของเหรียญทองแดงครับคือทางด้านของ USA ครับ United States ครับพายเป็นที่3ทั้ง3รอบเช่นเดียวกันครับนี่คือเจ้าของเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับอันดับ1ไชน่าครับอันดับ2นิวซีแลนด์และอันดับ3 United States USA ครับ Coming to you next is the race 339 Senior B Women's Standard Boat. In lane number 1 we've got Thailand. In lane number 2 Germany. Lane number 3 United States. In lane number 4 from down under Australia. And from the north in North America we've got lane number 5 Canada. ครับผมแล้วก็ในสายตาท่านผู้ชมครับที่กำลังจะปล่อยตัวขณะนี้ครับเป็นประเภทของเรือ Standard Boat ครับ20 ฝีพาย Senior B Women ครับมาดูกันครับว่าฝีพายหญิงล้วนครับอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีในแบบ20 ฝีพายจะเป็นใครครับที่จะคว้าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับท่านผู้ชม So what you're looking at is a coverage of the drone from the races here in Pattaya. As you can see, the start gates are the cup system, and there they go. และตอนนี้ครับออกมาแล้วท่านผู้ชมครับมาดูครับรายการนี้ครับทีมชาติไทยอยู่ในลู่ที่1ครับก็เอาใจชมเอาใจเชียร์ครับแต่ต้องบอกว่าทีมที่พายมาแล้วแรงกิ้งครับหรือเวลาดีสุดคือด้านของในลู่หมายเลข 3ครับทางด้านของ USA ครับพายเป็นที่1ทั้ง2รอบแล้วครับแต่คราวนี้ครับในที่2ที่3ครับเป็นการขับเคี่ยวกันครับระหว่างออสเตรเลียในเรือหมายเลข 4และก็แคนาดาในเรือหมายเลข 5ครับต้องดูครับว่าจะเป็นทางด้านของออสเตรเลียหรือแคนาดาครับที่จะพายแรงแซง USA ได้หรือเปล่าครับ And there they go. We've got by the 300 meter mark. We still have United States in the lead in lane number 3 in your screen. And just to the right on lane number 4, we've got Australia in the yellow. And on the left side from lane number 3,
it's Germany. This is going to be a fight between 3, 2, and 4. U.S., Australia, and Germany. ต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะขึ้นมาแรงแซง3ลำนี้ได้เปล่าครับเพราะว่าทีมชาติไทยหมายเลข 1ครับก็พายแรงครับทางด้านเยอรมนีครับก็พายแรงไม่แพ้กันครับแต่3ลำผู้นำยังคงเป็นของหมายเลข 3ครับ USA หมายเลข 4 ออสเตรเลียและหมายเลข 5 แคนาดา As you can see, the USA has a slower rate, really catching water up front on every single stroke. The drummer is giving a nice controlled rate, and there they go with a commanding lead. But there's Canada. Canada coming over the outside. Canada's going to make their move. Canada catching Australia. It's the United States. เรียกว่าไม่ยอมนะครับแคนาดาครับเปิดใบพายสู้นะครับแคนาดาเรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดแคนาดาไม่เท่าไหร่ใส่หมดครับจะเปิดใบพายสู้ดูซิว่า USA ว่าไง USA ว่าไงหมายเลข 3 USA ยังนำอยู่แคนาดาเปิดใบพายสู้ USA ได้หรือเปล่า Oh, they've got to make their move now. 50 meters to go. United States got to make their move, but Canada's catching them. Canada catches Australia and passes them. It's going to be USA. Canada. USA Canada. USA Okay, let's see what happens. It's going to be USA. Followed by Canada and ออสเตรเลียครับแล้วก็เยอรมนี You think Australia or Germany? I don't know. We'll see the video on that last play because third place was very, very close. แล้วก็ตามปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยทีมชาติไทยครับแต่แน่นอนนะครับที่เข้าไปอันดับ 1ครับคือด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ชมครับและเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ด้วยครับ And it is Australia. So first place, we've got the United States, second Canada, and Australia in third. Just a reminder, we always say unofficial because teams have the right to protest. So after 15 minutes, teams can go up to our official tower, file a protest if they feel they are not given a fair race, at which time the results are held until that point. ใช่ครับขณะนี้ครับผมก็อยู่กับทางด้านของคุณเคอรี่ชาวครับจากทางด้านของแคนาดาครับเป็นออฟฟิเชียลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับและยังบอกอีกว่าที่2ที่3เขาก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ครับว่าที่2ที่3เป็นใครแต่ที่1ที่แน่คือ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับคือที่1แน่นอนครับ Next race will be race 340, 340, U16 small boat. Again, our announcers have given me an indication this might be a closer race than we think. In lane number 2, we've got the Australians. In lane number 3, United States. And lane number 4, Canada. อีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ทางด้านคุณเคอรี่เฉาครับก็พูดถึงครับในการแข่งขันรอบต่อไปครับสำหรับ small boat ครับ10 ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีโอเพ่นครับผมเป็นการพายครั้งสุดท้ายครับในระยะ500 เมตรนี่ครับคุณเคอรี่เฉาก็แนะนำไปแล้วนะครับในเรือลำหมายเลข 2ครับจากออสเตรเลียครับเรือลำหมายเลข 3จากอเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทครับและเรือหมายเลข 4ครับคือจากแคนาดาครับท่านผู้ชมครับก็ด้านของแคนาดาครับเรือหมายเลข 3ครับนั่นคือเรือที่พายเข้าเป็นอันดับ1ทั้ง2รอบแล้วครับ 16th IDBF World Dragon Boat Racing Champions 2023. We've got Australia, United States and Canada lining up. This is an under 16 category. It's the youngest category we have here at the IDBF World Dragon Boat Championships. And our youngest paddler is 12 years old, paddling in the United States crew. It's a 500-meter race. It's an open race, and they are off on the start line. And you could see immediately Canada and the USA off the line and very, very close as they've been paddling close throughout the competition. ปล่อยออกมาแล้วครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับในประเภทเรียกว่าสุดท้ายนะครับของอายุไม่เกิน16 ปีโอเพ่นสมอลโบ๊ท10 ฝีพายครับมาดูครับว่าใครจะเป็นคนคว้าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองในรายการนี้ครับต้องบอกว่าให้ภาษีกับในรุ่นที่3ครับเรือหมายเลข 3จาก USA ครับสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าพายเข้าที่1มาแล้ว2รอบครับท่านผู้ชมครับ In lane number 3, we've got the United States steered by Aaron from San Francisco. This team comprises of all children under the age of 16 on the year of birth of this year. As you see, Erin really good commands to her team. She's doing a great job steering her team. We have also the Australians trying to fight for their country, bearing every single stroke on every single stroke down the race course.
Lane 3 and 4 very, very close between Canada and the USA as they've been racing head to head throughout this competition. This is round 3 of 3. This is the last round and the winner will be declared the world champions at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2002. Everything is on the line. As you look, lane number 4 with Canada. The drummer has put her legs to one side of the boat, and the reason for that, for you outside in the world, the boat is unbalanced. With these small boats are very tippy. You'll see the drummer put her both legs to the right of the drum to give it a balance, and Erin is making the call to make a move. Erin is trying to get her kids encouraged to finish hard, but look at the surge. It's lane 3 and lane 4. We've got a surge from lane 3 there. It's United States making a move at the 200-meter mark. Is Canada going to respond, or will United States take victory here? They got to make their move. Canada's got to make their move. They're losing ground to the U.S. Coming to the last 100 meters, the U16 kids from the U.S. Just look at that performance. It is impressive, unstoppable, as the USA is opening up a lead within the last 100 meters. Look at that stroke. It is unbelievable power as the Australians are coming up. It's a fight for second now. Canada, Australia. No, Canada cannot give away the silver medal. Coming to the finish line. Aussie, Aussie, Aussie. Oi, oi, oi. Go Canada. Incredible charge by the Australians there as they came up on the Canadians on the far side, and of course America with an impressive performance, dominating this under-16 field. Now, incredible stuff. We got to talk about your little chair there, my friend. You said Aussie, Aussie, Aussie. Was there a reason for that? They were coming up hard, they were charging hard, and they just showed hearts. It was unbelievable how they charged past that Canadians in that final. It was just good. I am so glad you were not in the finish tower calling that race, because I would have lost apparently. So Canadian had no chance at that gold medal. They fought. We're looking at the replay as they come through that. It was a very close race. We're going to go to a photo finish, and we'll just see the results here, and it's going to be... เรียกว่าสนุกแต่ต้นจนจบเลยครับท่านผู้ชมครับ Incredible racing for second position there. It was a great surge there from the Australian youngsters under 16, and the excitement got the better of us. Yeah, you got that right. You actually called it before we even went to air. You had said this is going to be a close race. I actually thought the close race would be for first place. In actual fact, it was for second for the silver medal. The USA crew there really dominating. That was a surprise, but they stronger than everybody else and by far. So what's happened here is a lot of the teams are fighting for what they call the Nations Cup. The Nation Cup is based on points in different division and different classes. So we, as in Canada specifically, are trying to fight for the Nations Cup right now. And we don't know what the results are right now, but this race itself has a bearing on the results. As you see in boat number 2, that's Bob McNamara, just inducted to the Hall of Fame for dragon boating. That is the United States. In lane number 1, we have Germany. Lane number 2, United States. Lane number 3, Thailand. Number 4, Canada. 5, Australia. And in 6, Hong Kong, China. We have 3 announcers here in the booth. Our friend from Thailand. แน่นอนครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับทีมชาติไทยอยู่ในเรือลำหมายเลข 3 ครับท่านผู้ชมครับส่งเสียงเชียร์กันให้กระหึ่มครับผมเพราะมีโอกาสลุ้นครับว่าจะเป็นเจ้าของเหรียญทองครับเพราะในรอบฮีทเนี่ยครับทีมชาติไทยก็พายเป็นอันดับ 1ครับเลยเข้ามารอรอบชิงชนะเลิศก่อนครับทีมชาติไทยครับ Our friend from South Africa. Good day and welcome to the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. From myself, Ivan from Kerry and Prince, this is going to be an intense Senior B Standard Boat 500-meter grand final between Germany, USA, Thailand, Canada, Australia, Hong Kong, China, as they are off the line and they are incredibly close with the middle of the field. Thailand and Canada looking very, very strong. You could see lane 3 there, Thailand off with an early lead, but it's still early days here in this 500-meter race as they come up on the 300-meter mark, then the 200-meter mark. And this is Senior B Open. These are 50-plus paddlers from around the world.
They've got the experience, they've got the power. Let's see what's going to happen as they come up head to head across the 200-meter mark. There we can see it looks like Thailand with a very slight lead over the USA and Canada is changing hard chart. เอาเลยครับท่านผู้ชมครับจับตาดูครับในเรือลำหมายเลข3ครับนั่นคือทางด้านของทีมชาติไทยครับแต่ว่าบรรจุสุดยอดฝีพายครับแห่งเรือเพนีครับรุ่นเก่าครับในอายุไม่ต่ำกว่า50ปีมาเต็มลำครับเรือหมายเลข3ทีมชาติไทยเอายังไงล่ะทีนี้ Oh, look at this. Canada's now fighting with Thailand. It's going to be 3-4. Thailand increases the rate. It's still Thailand, followed by Canada in 4. Currently very, very close there. A few seconds separating Thailand, Canada and the USA there as they take the middle of the field. Thailand currently leading, but it's still 100 meters to go. Let's see what happens in the last final dash. They have to push as hard as they can, and we see Thailand, Canada and the USA. Canada's got to make their move the last 100 meters. Thailand fighting off Canada to the finish. It is 3-4-2 at this time. It's Thailand in lane 3, it's Canada in lane 4, and coming up in lane 2 is the USA with the charge kick to the finish. และกำลังจะเข้าเส้นชัยครับมาดูว่าทางด้านประเทศไทยนั้นจะคว้าเหรียญทองได้ไหมตีคู่กับหมายเลข4ขึ้นมาตีขึ้นมานี่ก็ไหลเรือ It is Thailand Canada in first, in second Canada, and in third it will be USA. USA. Good call. Thank you very much for having me here in the booth. I will see you guys shortly. You guys are doing an amazing job. Thanks for joining us here. And the next up, we have another Senior B small boat 500 meter. โอ้โหครับ